Nelwedd I ni yma ar S4C. English language subtitles are available on the red button. Mae Sylwebaeth Saesneg ar gael ar y botwm coch. Nawr, mwynhewch. Wel wawrio ail ddiwrnod y Ffair Aeaf yn Llanelwedd. Mi roedd o'i yn ddiwrnod i'r brenin. A ia, Thomas Bwlch oedd hwnnw. Ac yn goron ar y cyfan, sioe dan gwyllt gofiadwy. Bore da, chroeso cynnes iawn I chi yn ôl ato ni faes y Ffair Aeaf yn Llanelwedd. Do, mi gawson ni ddiwrnod ardderchog ddo, ia. Siopa hwyr neithiwr hefyd a thân gwyllt. Ond mae rhywbeth yn deitha I y bydd heddiw hyd yn oed yn well, efo'r pencampwriaetha ym mhob cylch a'r arwerthiannau hefyd cyn diwedd y prynhawn. A mae'n tîm ni yn barod, felly, ar eich marcia, barod, ewch! Wel, mae dydd Mawrth yn ddiwrnod mawr ynghylch y gwartheg wrth gwrs, diwrnod y pencampwriaethau, ond yn gyntaf heddi y bydd ifanc bydd yn hawlio'r sylw. Ac yna, fel wedes I, pencampwriaeth yr heffrod y bystych cyn y brif bencampwriaeth, ac yna yr ocsiwn fawr yn hwyrach prynhawn yma. Felly digon I gadw fi'n brysur drwy'r dydd. Edrych mlaen. Mae cylch y defed yn wag ar hyn o bryd, ond mewn ychydig funudau fe fydd y lle yn orlawd ar gyfer y pencampwriaethau. Dros y 2 flynedd diwethaf, adran pwysau'r cigydd sydd wedi ennill a syrenu fan hyn yn y pencampwriaethau. Ond sgwn ni os byddwn ni'n torri tir newydd eleni. Nesa y prynhawn yma fe fydd yna gyfle I weld pa mor ddwfn yw pocedi'r prynwyr yn yr ocsiwn fawr. Felly gyfeillio, mae yna ddigon o ddrama, dagre o lawenydd a dathlu mawr o'n blaenau ni heddi. Dyma ni ar ail ddiwrnod y Ffair ac I gychwyn heddiw y cyffyle chwaraeon, y Merol Cymreig teip cob a'r cobiau Cymreig, cyn symud ymlaen at y brif pencampwriaethau. A mi fydda I, David Oliver, yma I arwain chi trwy'r cwbl. A mae dda iawn gen I ddeud bod Teleri Fielding wedi dod yn ei hôl ato ni eto heddi. Mae gen I ddwrnod da iawn ddoe, do? O, do. Oedd I bach o bleu, ond na, nes I rili mwynhau. Ac o'n i'n dysgu o wylio'r uchafbwyntiau neithiwr efo Ifan a Mari. Mae'r sioe yma di'r rheswm I ti ddychwelyd adra o Ffrainc. Oedd. Do, nes I gwylio'r holl sioe jyst yn istan tu fewn ar y VPN iPlayer jyst istan at yr wsos. So, ie, o hai fi symud nôl I Gymru. Achos ffarmio, gweithio'r ffarm oedd ti'n Ffrainc? Ie, ffarm lawr yn y Rown Alps, felly. Ie, reis mynyddig, ond dim cweith fel Gymru. Felly, oes na rhywbeth sy'n bos o sioe debyg I hon rwla'n Ffrainc? Wel, dyna be nes I rili fethu yn Ffrainc, ond do gen nhw ddim fel y mart sydd gen ni o ran y mart cyffredinol, pawb yn mynd I un lle. Doedd o jyst ddim yn ei fath, yn lot o prynwyr. So ti'n colli, o'n i'm yn gweld y cymuned amaethyddol gymaint I gymaru efo Gymru, lle. Wel, mae'r gymuned amaethyddol yma heddiw yn sicr yn dydi. Felly, y be fydd I di wneud yn ystod y dydd? O, mae gen I, dwi'n gweld ocsiwn carcas Cigoen, dwi efo ffermwyr ifanc eto, pencampwriaeth y moch, felly dipyn I weld a dipyn I holi, mae'n siŵr. Ac am wario cyn mynd o yma, so ni'n gweld oedd y peirianna wedi tynnu dylygad I ddoi. Oh, I wish, yeah. So treulad efo'n lyflu cael, ond na, I'm great. Mwynhad y ddwrnod, diolch I ti Teledu. Diolch. A wedyn, wrth gwrs, mae yna Sylwebaeth Saesneg hefyd yn does, diolch I Gareth Roberts a'r criw. English language commentary is available on Sky Plus, Freeview or Virgin Media by pressing the red button. If you have a TiVo box or Sky Q box, please access settings and use the audio selection option. Bore da I chi gyd, good morning. Yes, I'll be here once again with the resident team of experts on another busy day here at the Winter Fair. And if you are experiencing
any problems whatsoever, then don't hesitate to contact S4C's Viewers Hotline. A be am y tywydd ta bobl, oedd hi'n ddelfrydol yma ddo i grwydro'r maes, ond sydd siap sy'n bethau heddiw gan i wybod rwan gyn Branwen Gwyn. Bore da iawn i chi. Wel, mae yna rybydd melyn am niwl mewn grym ar hyn o bryd yn effeithio ar rei rhanna o'r dwyrain. Y rhybydd na mewn grym tan 11 o'r gloch. Bore yma weddill y wlad, mae'r niwl a'r tartna'n ddigon arang codi bore yma, ond unwaith iddo fo glirio mi fedrwn ni ddisgwyl diwrnod sych efo ysbeidiau heulog. Ychydig yn fwy cymylog yn y dwyrain o bosib. Y tymheredd ar ucha heddiw yn rhyw 9 gradd Celsius, rhyw 6 fan hyn yn Llanelwedd. Heno wedyn cymyla, niwl a tharth yn parhau yn y dwyrain. Y tymheredd ar isa yn gostwng i ryw 2 gradd Celsius. Ychydig yn is o bosib yn y manna mewndirol. Fori wedyn, wel, mi fydd y cymylau yna'n parhau yn y dwyrain, unwaith yn rhagor gweddill Cymru yn sych ac yn glir efo ysbeidiau heulog. Y tymheredd fori chydig yn uwch na heddiw o gwmpas 10 gradd Celsius ar ei ucha. Gweddill yr wythnos wedyn yn edrych yn sych ar hyn o bryd. Dyna'r tywydd am y tro, mwy gen i nes mlaen. Mae'r Ffair Aeaf yn rhoi darlun clir i ni o'r gadwyn yna o'r anifeiliaid sy'n cael ei magu gan y ffermwr hyd at y bwyd da ni'n ei fita ar yn platia. Felly heddiw fel da ni wedi clywed, mi fydd yna ragor o gystadlu yn bydd ac yna pnawn ma da ni'n cyrraedd yr uchafbwynt efo'r arwerthiana. Ac wedyn y drafodaeth fan hyn yn Llanelwedd ydi am faint bydd y pencampwyr yn mynd. A da ni wedi cynnal Paul Piniwn, da ni'n parhau i wneud hynny heddiw ma hefyd. Felly mae yna groeso i chi gysylltu efo ni ar y llwyfannau cymdeithasol, ar Twitter ac ar Facebook hefyd. Pris gwerthu pencampwr y gwartheg? Wel, hyd yma, da chi'n chwarae'r saff, da chi'n meddwl rwla rhwng 5 a 10 mil. Fe gawn i weld. Mae wedi bod cynnychiad a 12,700 os dwi'n cofio'n iawn, yn ôl yn 2007. Wedyn y defaid, wel, rwla yn y canol yn yma hefyd, da chi'n deud rhwng 600 a 1200 y pen. A wedyn pa adran fydd yn cipio y pencampwriaeth, prif pencampwriaeth y ceffyla? Wel, y bleidlais ar hyn o bryd am i fed ar busa newid, cofiwch cyn pnawn yma, yn ffafrio'r merlod a'r copia Cymreig. Felly mi fedrwch chi hefyd roed eich barn ar y llwyfannau cymdeithasol ar Facebook a Twitter. Felly ymunwch efo ni, gewch chi fod yn rhan o'r hyn sy'n digwydd yma yn y Ffair Aeaf. Da ni yn darlledu yn fyw, cofiwch, ar S4C tan 4 o'r gloch. Mi fydd yn dda iawn cael eich cwmni chi i gyd. Wel, dwi ar fy ffordd rwan i'r neuaddwyd, wrth gwrs, wrth y modd yn crwydro'r stondina yn y fan honno. Ac wrth gwrs, mae pethau wedi dechrau'n barod yn y cylch gwartheg hefyd. Felly ewch chi draw at Ifan. Wel, dyma ni te'n barod am ddosbarth cynta dydd Mawrth y Ffair Aeaf. A'r beef ifanc neu'r baby beef sydd â ni bore yma. A pwy well i'n tywys ni drwy'r cyfan. Caryl Hywel, siwr wyt ti, bore da. Diolch yn iawn i ti, Ifan. Y ddau o'n i wedi codi gynnar. Oedden gynnar iawn bore yma i fod yma. Pen bore, ond yn barod i'r cystadlu. A mae yna gystadlu da yma, Lenny, does niferoedd da o'r beef ifanc yma. Os fi'n credu bod yn niferoedd flan eleni, a ni'n disgwyl mlaen i cael dosbarthiadau cryf iawn. A'r dosbarth cynta yma nawr te, gwed chydig bach am y dosbarth ar math o bwysau sydd gyda ni fan hyn nawr o'n blaenau ni. Wel, mae gyda ni dosbarth da o dosbarth native yma bore yma. Pwysau o 300 i 386, a mae'r safon yn uchel iawn. A mae'r rhain yn wartheg, fel wedys di, native yn ffridiau cynhenid yn dyn nhw? Allan o darw cynhenid? Ydyn, mae nhw. A mae'r safon yn uchel. Chi'n gweld rhai o gwahanol bryd, a maen nhw'n safon uchel. A'r beirniad sydd â ni bore yma nawr ar gyfer y beef ifanc yw Jonathan Lyons o Swydd Lincoln. Yn wyneb cyfarwydd i chi sydd yn y cylchoedd yma, yn dyfa Caryl? Odi, mae'n arddangos lloi ifanc a gwartheg mawr hefyd, so mae'n feiriad sy'n gwybod beth mae'n chwilio amdano. A mae rhaid i ni sôn hefyd ar y pwynt yma, Caryl, am y llwyddiant mae dy fam a di a gwytithau hefyd wedi cael gyda'r beef ifanc yma dros y blynyddoedd. Mae'n deg i weid fel teulu chi'n giamsters am gynhyrchu y lloi ifanc yma a lloi o safon a'i gwerthu nhw am arian da ar gyfer y job yma. Wel, ni'n trial yn gorau. Ydyn ni wedi cael tipyn o look yma yn y Ffair Aeaf. Ni'n mwynhau wneud trial yn gorau i magu am felly llo da. Felly, efe wrth dy fam wyt ti wedi cael y diddordeb? Ydw, fi wedi cael yn lusgo rown i shows os yn groten fach. I fynd i show, bob show, oedd mam ar fydang sta môr, a ni'n mynd bob di sadwn gyda hi. A wedyn ni symud o ddim symud neu magu lloi, a fi'n mwynhau, fi'n rili yn mwynhau. Felly, i chi'n gwerthu'r lloi wedyn yn oedran bach ifanc, i chi bobl cael mynd â nhw mlaen i'r cam nesaf fel petai? Ydyn, ni'n tueddol yn licio gwerthu nhw either yma yn Ffair Aeaf neu yn mis Chwefror ar gyfer pawb i arddangos nhw trwy'r haf a nôl fan hyn
yn y gea. Sio deimlad yw hwnna? Twa, pan wyt ti'n gweld rhywbeth wyt ti wedi fagu a'i werthu nôl falle yn y sioe fawr yn y haf neu nôl fan hyn yn y Ffair Aeaf ac yn neud yn dda. Sio deimlad yw hwnna? O, mae'n deimlad arbennig i'w gweld yn fel i chi di magu, i fy mlaen wedi wneud yn dda, a falle i gael y gwobr cynta yn deimlad anhygoel, a rhywbeth dyn ni fel brydwyr yn edrych mlaen amdano. A dangos bod chi'n neud rhywbeth yn iawn wedyn. Wel, ydy mae yn. A mae rhaid fi weid, mae yna ddosbarth gret fan hyn bore yma, dosbarth cryf dros ben wrth i ni weld esyllt a'i gŵr Geraint o fferm, wel, Llwyn Howell, mae esyllt yn dod yn y fe, ond mae partneriaeth Mabws Hen sydd da ni fan hyn te, ffarm newydd i'r teulu a Geraint ac esyllt nhw sydd yn arwen y blaen ar hyn o bryd gyda'i gwartheg nhw a dwy hyffer neis iawn gyda nhw'n does? O, dos. Dwy hyffer a top star lled yn nhw. 198 gan esyllt yna, Ebony yw enw hon. A wedi throi allan yn neis iawn fod y teg. Pwy fath o bwysau yw hwnna, Caryl? Mae hi yn 300... Ebony yn 316 kilo i fi. Pwyso'n dda, yndyn nhw? Mae nhw yn pwyso'n dda i feddwl yn ffoi bach. Mae llall wedi gyda Geraint y 300 kilo fydd yn nhw. Pwysau bach neis iawn. So'r ddoi yn debyg iawn o ran pwysau, yndyn nhw? Ydyn, ma' nhw, ti'n iawn. Wedyn mae dyn ni y rhif 190 wel sy'n cael ei thynnu fewn i'r safle cynta, Starlight Hanna. O swydd Darby mae hon yn dod. Mae'n drisiad lws iawn, mae lled yn ei, mae'n cadw'r lled trwyddo. Yn arwen i fyna mae Sally Lloyd. Beth yw gofynion y dosbarth yma te i'r beiriad, a be fydd e'n chwilio fan hyn nawr efo'r gwartheg ifanc mae'n wahanol i'r bywelon i ddoi falle? Bydd e dal yn chwilio am y nifel sydd yn gywir a chi moyn y nifel sydd â top da a lled trwyddo. Snag os lled yn ddyn nhw'n llo bach, bydd awe byth yn creadur mawr, so mae'n gofyn bod y lled yn ddyn nhw'n lloi bach. Wel, dosbarth arbennig i ddechrau'r cystadlu heddi yn y ffair. A tipyn o ffordd i fynd o hyd, felly dowch nôl ata i a Caryl yn y man.
Diolch gyfeillion, gobeithio bod chi'n eistedd yn ôl yn gyffyrddus a phaned o den eich llaw, oherwydd mae'n bore o gyffro mowr fan hyn yn Cylch y Defed, bore y Pencampwr Eithaf. A dwi'n ffodus i gael cwmni dwy ferch angerddol iawn ar gyfer y cystadlu y bore yma. Dyma chi Sarah Brown o Llampumsent a Carol Hughes o fferm Tu Hwnt i'r Afon, Llanarmon. Wel, croeso ato ni chi'ch dwy. Sa'n gwybod amdano chi, ond dwi eitha cyffroes fan hyn pan mae'r Pencampwr Eithaf ymlaen, achos nawr mae'r gorau ymlith y goreon yn brwydro'n erbyn ei gilydd. Odi, mae'n lyflu gweld nhw gyd mas, maen nhw gyd yn cael eu paratoi mor neis, a mae safon da iawn ma. Ie, mae'n gret, mae'r colanau ma'n llawn i bod ddoe a heddiw, a mae'n eitha fforddus o cyffroes i gweld pwy sy'n mynd i cipio'r wobr a mynd ymlaen. Bydden ni'n gweud bod nhw eitha nerfus bore yma. Dwi eitha nerfus, yn ei gwylio nhw. Ni yn adran nawr, y Pencampwriaeth, adran y Brydau Mynydd ac ucheldir pur. Nawr te, mae yna arddangosfa gref o'n blaenau ni. Os glei, maen nhw gyd wedi cael eu troi mas yn ardderchog, a mae pawb i weld ar blaenau trad yn wyndran pwy sy'n mynd i gael ei heddi. A dwi'n teimlo, yn y ffair, yn cyffredinol, mae yna gaffra mowr wedi bod yma, yn does e, ryw naws hudolus eleni. Oes, definitely. O llynedd oedd hi'n bach yn dawel achorach achos ar ôl Covid o peth, ond Lenny, mae'r bwrlwm yma yn ôl fel mae fod yn y Ffair Aeaf. Ac o'n i yma ddoe yn edrych ar y cystadlaethau, ac oedd y gorlau ma'n llawn de, oedd yn lyflu i gweld gymaint o defyd o gwmpas eto. A nifer uchaf erioed wedi ymgeisio yn y adran y defed, mae hwnna'n galonogol i glywed. Odi, mae'n lyflu i weld, a oedd e'n neis i weld bod gymaint o torddis achos ymfryd i'r torddis a'r torwens, oedd e'n rili neis gweld llawn ring ma ddo o'r torddis, so gewn ni weld fel newn nhw eddi fyd. O'n i'n gweld nawr y beiriad yn mynd trwyddyn nhw, Mr Glyn Owens, cyn arwerthwr yn Rhuthun, oedd yn adnabyddus iawn fel arwerthwr yn fanna, wedi gwneud gwaith neilltuol dros y diwydiant, dros y blynyddoedd, a dylen ni fod yn falch iawn o'r gwaith mae fe wedi gwneud, Carol. Yndi, siŵr, mae o'n, reid nerfus yn un deud o'r heddiw, mae o'n gyda dipyn o gamp i fynd trwy pob peth, ond na, dyn profiadol iawn, neu gwir, a rhaid mae'n gwell i wneud y job. A fyne wedi ennill prif Pencampwriaeth y Gwartheg nôl yn 2008 gyda'r bwstach Tommy, a pawb yn cofio am Tommy, yn dod pryd hynny. Wedi gwneud gwaith neilltuol chwarae teg, ond Defed yw i faes e heddiw. Mae'n deall Defed, Gwartheg, smart space sydd o'i flanau. Mae'n gallu beirniadu unrhyw un i fel yn dweud. Yndi, ac yn canol o fri hefyd, yn gallu beirniadu am felly gysylltiaeth yn rifin, ffol dwi'n dall hefyd, so yndi. Nawr te, oes na oen yn benodol, neu par, dylwn i ddweud, yn benodol yn dalach llygad chi'ch dau? Mae sawl i'n neis i gael yma. Fi eitha lico'r Hill Radners ar hyn o bryd. Maen nhw wel yn matcho'n weddol, ond maen nhw gyd, chymod, y greion sy'n ma, maen nhw gyd yn heiddi cael e heddi, fi'n credu. A Carol, beth amdano ti? Mae'n job deud. Mae pob un y gorau o'i grŵp, ond fi'n cytuno, mae'r Hill Radner wastad wedi bod rhywbeth dwi ddim wedi cymryd llawer sylw o, ond yn wy'n cry, llydan, Ond mae fe'n anodd hefyd, oherwydd mond Mr Glyn Owens y beiriad sy'n medru i'w trin a'i trafod nhw, ac felly yn amlwg bod e'n fantes, achos mae'n tipyn o wlan i weld ar rhai ohonyn nhw, mae'n galed i ni wedyn i ddychmygu sut maen nhw'n cyffwrdd o dan y glan. Odi, yn gwmws, fi'n credu mae'n job sai erioed wedi cystadlu yn y gystadleuaeth hyn, ond mae'n job i wybod faint i drym off a faint i ddangos fi'n credu. Ond na, maen nhw gyd wedi gwneud yn dda a wedi gallu dangos y Defed off yr wyn. Felly, mae gyd yn dibynnu ar siwt maen nhw'n swmpo'r diwedd y dydd. Ni'n gweld nawr bod y beirniad wrthi gyda y sifiot tiroedd y gogledd o iddo Thomas and Bevan o fferm Noel Powys. Nawr, y bryd yma, nillodd yr adran yma llynedd, felly ydyn nhw'n bwerus eleni falle? Wel, o'n i weld yn na fyna pan oedden ni trafod nhw, felly falle bod chans gwylew i gael na. Gawn ni weld. Ond yn gyffredinol, Carol, y diwydiant Defed, mae'n gyfnod eitha ansicr ar hyn o bryd, yn dywe? Yndi, sgwyd neb llawer o atebion y beth yn ymlaen, i'r dyfodol, ond dwi'n meddwl bod ni pobl ifanc y diwydiant yn reit o derys, dyn ni'n bwrw ymlaen, ond so gael chydig bach mwy o atebion at beth sy'n mynd i ddod, so hynny'n helpu lot i ni gael symud busnesau ni ymlaen a falle, ond mae'n gret heddiw, mae'n gymaint o bobl ifanc yn y ring yma bore yma, a gymaint yn y rings ddoe, so mae'n hyder y diwydiant, felly, ond ansicrwydd hefyd. Tithau wedi cymryd ffarm Tynant ymlaen, dy hunan. Ydy mae'n anodd i ddechrau o'r dechrau, heb unrhyw gefnogaeth, really?
ges i cyfle tenantiaeth, ond i dweud y gwir, swn i'n wedi gallu gwneud hynny heblaw bod ni'n yn partner ar y busnes adre. So, ni gael gymaint o bres, i gael ffarm digon mawr i wneud bywoliaeth. Ond angen lot mwy o bres i ddechrau. So, heblaw bod fi'n join hanner partneriaeth, swn i'n gallu gwneud hynny rili i gael y pres i ddechrau. So. Mae angen cefnogaeth ar ein ieuenctid ni yn dweud, achos mae fe'n anodd. Odi, mae'n neis gweld gymaint mae heddi a ddoe pan ma'n ni'n gwylio, gymaint o bobl ifanc yn y cylch, oedd e'n lyflu i weld. Wel, dyna ni. Braf iawn i'w gweld yr ieuenctid yn sicr yn syrenu. Ond nhw'n ni adael i am ychydig o gylchadefau ac fyddwn ni nôl i weld pwy fydd yn ennill pencampwriaeth adran y Brydiau Mynydd ac ucheldir pyr yn hwyrach mlaen. Cofiwch am yn cystadleuaeth ni cyfle i chi ennill taleb gwerth campynt o gig yn eich siop cigydd lleol. Gwyliwch y fideo ac yna atebwch y cwestiwn yma gan adael eich manylion cyswllt. Am faint gwerthwyd Read All About It! Prif bencampwr gwartheg Ffair Aeaf llynedd. 5,200, 6,400 ta 8,000 o bunna. Mae'r rheola ar y wefan ac fe ddewisir un enillydd ar hap wedi'r dyddiad cau am 4 o'r gloch nos Mawrth yma. Habell y cyffyle, mae'r cyffyle chwaraeon dan sylw'r beiriad Cathy Arcyn Bowdler ac mae Larry Jones o Brydfa Cylan, Ger Rhythyn, yn cadw cwmni fi fan hyn yn y blws o webi, a mae'r beiriad wedi gofyn iddyn nhw mynd allan am y tro ola, sy'n ni'n meddwl, Larry. 14 yn cystadlu, a dipyn o safon, ydych chi'n meddwl yn dosbarth yma? Yndi, mae'r safon ar draws y bord yn reit uchel, sy'n ni'n dweud. A mae weld ydi mynd am deip efo tu blaen neis a efo confirmation da. Ti'n gweld y rei sydd yn is lawr y lein, ella ddim efo gwddw cweit mor hir, ddim yn cweit y teip ceffil chwaraeon fysa hi ella yn chwilio amdan. Ond mae weld ydi mwynhau hyn a mae weld ydi pigo be mae hi isio. Ond ti'n gallu dilyn be mae'n neud yn dweud? Wrth gwrs, yn y safle gyntaf ar hyn y bryd mae Rosita Heimer gyda What a Yarn. A Swcled efo cerddediad dda iawn. Yndi, mae o, ac o'n i'n dweud gyna, mae hynny yn wbeth swn i'n chwilio am o blaen un byd arall mewn ceffil chwaraeon. Eto, sa ti'n gweld nhw'n cerdded adra, mi fysa nhw yn ymlacio mwy, sa ti'n gallu gweld nhw'n mynd ar loose rain ac yn agor allan mwy. Wel, gen i just weld fan hyn bod yna newid wedi bod i drefn, Nes i ddyn nhw'n o'n i licio'n dod, David. Do, wir. Wel, mae'r un oedd yn ail erbyn hyn yn y safle gyntaf, ac Rosita Heimer gyda What a Yarn wedi symud lawr i'r ail safle. Ie. Gwrs, Cathy Arcyn Bowdler yw'r beirniad ni'n gweld yn yr het, ac wedi bod ynglwm a cyffyle ers y blynyddau. Erbyn hyn mae Zara Owen yn marchogaeth ar ei cyfer nhw, yn torri cyffyle fewn, a wedi bod yn cystadlu ers dipyn. Mae wedi bod yn anghlwm ac yn marchogaeth ers 9 mlwydd oed ac wedi bod yn rhan o'r Pony Club. Dim wedi dangos ers cyn iddi cwrdd ei gŵr hi, Peter. Ac ers hyn am wedi ennill pencampwriaethau yn y sioe frenhinol gyda'r cyffyle hela. A wedi cymhwyso cyffyle nhw i hunain i sioe ceffyl y flwyddyn. Ac hefyd gyda cynhyrchwyr. Gwrs yn erbyn hyn ar y bwrdd yma yn rhan o'r pwyllgor y sioe frenhinol, ac yn ystod y dydd mae'n gweithio fel financial advisor. Larry, wyt ti'n cytuno gyda'r gosodiadau? Dwi'n falch bod i wedi symud yr cyntaf ail drosodd. Dwi jyst yn gweld yr un cyntaf yma, mae o wedi rhoi at ei gilydd mor dda. Mae jyst yn...
hwn di'r un teip chwaraeon allan o dosbarth i gyd, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl swn i wedi pigo'r un yma. Wel, dyma'r enillydd yn y dosbarth i'r ceffylau chwaraeon. Wrth gwrs, mi oedd o yn yr ail safle am hyd y dosbarth ac erbyn hyn wedi cael y riban goch ac gewn ni gyfle i siarad gyda'r enillydd. Congratulations, you were in second place for the entirety of that class and then moved over at the last minute. Yes, yeah. Very pleased with him. Very pleased with him. So, have you been out much this season? He went to Hoys with his mum. She was second in the Cuddy this year. And this is his first show on his own. Right, well, what a great start. Absolutely brilliant, yeah. Absolutely Congratulations. That you get on, he's eager to go. I think he will be, yeah. Well Thank you. Thank you very much. Llongyfarchiadau mawr i James Knight a Honourable Bachelor yn ennill y dosbarth cyntaf i'r ceffylau chwaraeon yma yn y Ffair Aeaf. Croeso nôl i ddosbarth cyntaf dydd Mawrth y Ffair Aeaf yma ynghylch y gwartheg. Caryl Hywels sy'n gyda fi'n gwmni ar gyfer y dosbarth cyntaf bydd ifanc o wartheg allan o darw cynhenid, dylen ni weid, a'r beirniad Jonathan Lyons wedi dod i benderfyniad, Caryl? Ydy, mae o wedi. Hyffordd neis iawn fan hyn oedd o Mark Callum yn gynta a'r ail o Mary Cormac yn ail. Dwi drisiad dda iawn. A dechrau dair cystadlu y safon fel fyddech chi'n disgwyl cystal ag erioed yma yn y Ffair Aeaf. A mae rhaid gweud Jonathan Lyons y beirniad fydd e ddim yn hir wrth ei waith, ond wedi gwneud job dda. Do, job yn da iawn. Felly, lot fwy o'r byth ifanc i ddod a cynyddu fydd y pwysau wrth i ni fynd drwy'r dosbarthiadau bore yma cyn i ni droi'n golygon at y pencampwriaethau sydd i ddod nes ymlaen ac wrth gwrs ar ddiwedd y dydd yr ocsiwn fawr. Felly mae yna digon o gyffro a digon o ddramau ddod dwi'n siŵr heddi to ynghylch y gwartheg. Felly, Caryl, am y tro, aros da fi os neud i. Fy na fi. Gawn ni rwbaned fach nawr i ni gael mwynhau gweddill y dosbarthiadau a dowch na ato ni i gylch y gwartheg nes ymlaen.
Mae'r Nea Fwyd yn denu pobl unwaith eto heddiw yma. Dwi yng nghwmni Mia, chi sydd yn cydlynydd sgilia bwyd Cymru. Felly, be mae'r teitl yna ni olygu Mia i ddechrau? Wel, o ddydd i ddydd, fi'n cefnogi busnesau gweithgynhyrchu a phrosesu bwyd y diod fan hyn yng Nghymru i sicrhau bod gyda'i gweithwyr nhw sgiliau priodol i wneud i swyddi. Ni hefyd yn codi ymwybyddiaeth o'r cyfleoedd a'r swyddi sydd ar gael yn y sector. Sector sydd wedi cael ei bwrw'n galed gyda Brexit a Covid yn amlwg. Lot o swyddi gwag yn y diwydiant ar hyn o bryd, felly ni'n trio codi ymwybyddiaeth a wneud i bobl feddwl bod e'n gyrfa dda i bobl fe mewn ni. Ti'n nabod lot fawr o bobl mas i'w ystodina felly? Ydw, nabod lot fawr nhw, fi'n gweithio gyda lot o rein, felly mae'n neis gweld nhw wyneb y wyneb. Fi wedi gweld lot o nhw trwy sgrin dros y 2 blynedd diwetha. A mae mor bwysig yn dydi i'r diwydiant yma. Da ni'n gweld Nerys Hywel, bore da! Nerys yn paratoi ar gyfer yma arddangosfeydd yn y gornel yma sy'n mor bwysig ac yn coginio helgig. Helgig, ydy. Mae hwnna'n dod yn ni i un o'r cwmnioedd cynta te, sef cwmni Carw Llun. Cig Carw Llun. Maen nhw wedi bod yn brysur ofnadw. Maen nhw wedi gwerthu allan. Maen nhw wedi gwerthu allan. Mae cynnyrch nhw wedi bod yn cael ei ddefnyddio yn yr arddangosfeydd a chi'n gweld faint o gynnyrch sy'n ar ôl gyda nhw. Wel, Tim Tain! Helo. Bore da! Bore da. Dim lot o gig ar ôl. Na, popeth wedi mynd o'i. Mae'n bendigedig, unbelievable there. Yeah, unbelievable. And why do you think? Pam ydych chi'n credu bod y beth bod wedi bod mor llwyddiannus? Lot o bobl yma, lot o enthusiasm. Pawb yn licio siarad am y stwff. Achos mae'r stori yma yn un bwysig, a mae'n stori ryfeddol, yn dydi? Mae'r ceirw'n cael bywyd da. Mae pobl licio clywed y stori am y venison, ie. Mae gan nhw glywed mwy, achos y modian, y modian ydych chi'n de? Ie, o modian. O'r eich gweld chi'n Eisteddfod Genedlaethol felly? O, sure, ie. Wel, rhyfeddol ynde. Ond mae'r cig, mae'n iachus yn dydi o? Iachus, ond yn gweithio fi bod e'n isel iawn mewn calorïau, ond bod e'n uchel mewn lefelau heiarn a vitamin B. So fi'n cael bod chi'n i gyd trial peth o cig Carw Llun. A maen nhw'n cwmni cynaliadol iawn. Maen nhw'n reoli'r holl broses o'r gat i'r plat. Mae pobl, cwsmeriad nhw gyd yn lleol, a maen nhw'n prosesu'r cig i gyd ar y ffarm ei hunain. Mae'r lladi yn y ffarm. Odi, so mae popeth yn cael ei reoli gyda nhw. A pa mor bwysig ydy ystyriaethau fel yna i gwmnïau? Mor bwysig. Os chi'n edrych arno fel unrhyw cefnogaeth o'r Llywodraeth neu unrhyw beth ar hyn o bryd, mae rhaid i chi profi bod chi'n cwmni cynaliadwy, bod chi'n edrych ar ôl eich ôl trod carbon, mor hynod o bwysig. A hefyd, i'r cwsmeriad, ni gyd moyn gwybod bod cwmni'n creu cynnyrch yn gynaliadwy, bod nhw'n meddwl am ei ôl trod carbon, felly hynod o bwysig. Wel, dyma ni. Lovely to see you again. Cwm Farm Charcuterie. How are you? Sut ydych chi? Oh, very good, thank you. Nice to be back? Oh, lovely to be back. Lovely to feel the buzz. Lovely. I love the winter fair. And a good day yesterday? Oh, very good. Yeah? Yeah. Not sold out yet, though? No. We're not sold out. We brought more. Mae'n digon i ni drial. Mae digon o ddewis yma'n does? Digon o ddewis yma. Mae'r cwmni wedi bod yn llwyddiannus iawn yn ddiweddar. Mae nhw wedi ennill prif wobr allan yn Athens, a hefyd chi wedi bod yn cyflenwi 10 Street Downing gyda'i salami bara lawr. A byddwn ni wrth y modd yn trial hwnna. Fi'n dwlu ar salami a fi'n dwlu ar bara lawr. And the sheriff, Ken Owen. Sheriff. I love the sheriff. What about the football team? Yes, and we get some of the football teams. Yeah, we get some of them as well. So we've just developed our dragon one ready for Paris next year. So, right. Well, yes, we need tan y ddraig heddiw. Da ni gyd yn coch heddiw yma. Mae heddiw yn ddod mawr iawn yn dydi o. Ac wrth gwrs, beth sy'n braf, mae'n weddol dawel yma rwan, dydi o. Yr amrywiaeth sydd yma, ac oedd y stondina yma ddoe a neithiwr, oedd hi'n berwi yma. Mae fe'n ffantastig. Fi'n cael bod cymaint o bobl o'n i'n siarad gyda sawl un o'r stondwynwyr, mor hapus i fod nôl yma, i gallu arddangos i cynnyrch. Yn amlwg, dros y 2 mlynedd diwetha, maen nhw dim ond i gallu neud na arlein, sydd wedi bod yn ffantastig, maen nhw wedi cyrraedd cynulleidfaoedd newydd, ond mae fe sim byd fel bod yn siarad yn wyneb yn wyneb a gwerthu i'r person fan hyn yn iawn. A medru blasu ynde? Medru blasu. Caws teifi rwan te, dyma gwmni sydd wedi bod yn dod yma ers y cychwyn fi'n credu. Maen nhw wedi bod yn dod cefnogi'r sioe ers y cychwyn, wedi ennill sawl gwobr gyda'i cynnyrch, maen nhw nawr gyda dystyllfa a gyda'r hifenfa. So mae 8 yn gweithio gyda nhw yn yr hifenfa, yr fferm
glyn hynod. Popeth yn cael ei gynhyrchu fyna, yr gins, yr whiskies a'r caws i hunain. So, 8 yn gweithio yn y hyfenfa a 6 gyda nhw'n gweithio yn y distyllfa. Felly, fi'n meddwl, os chi'n stuck am anreg nadolig, felly bod hwn yn stondin dda i ddod i. Na bod ni gyd yn licio caws a rhywbeth bach i yfed. A dyma whisky newydd fan hyn, ie? Whisky newydd, mae wedi bod yn eiddfedu mewn casgen dderwen ers rhyw 6 mlynedd. Felly, digon o bethau fan hyn. A Dafydd fan hyn. Which one's the winter warmer, Dafydd? The slow gin. Oh. Trying the slow gin. Are you tasting it? Very good. Ydy o? Beth am mae'n seaweed yma hefyd? Fe hwnna ni moyn. Yeah. Lassi. Sorry, excuse me. Inspired by what's growing on the farm. Gefo hwn yn diffinio Cymru, neu gwe, really. Gin, seaweed, mae hwn yn boblogaidd tu hwn. Fi wedi gweld hwn ar menus llefydd ar draws Cymru gyd a tu hwn. Y gwymon, mae hwnna'n... Falle roed o'n ôl. Sa'n ni'n dweud hwn. Diolch, Dafydd. Diolch, Dafydd. Diolch. A dyna sy'n braf, mae'r cynhyrchwyr yn siarad yn uniongyrchol efo'u cwsmeriad. A fi'n credu na beth fel o'n i'n gweud gynnau, na beth maen nhw wedi gweld eisiau dros y 2 mlynedd diwethaf. Ni'n gwybod oedd y Ffair Aeaf nôl llynedd, wrth gwrs, ond oedd e ddim o dal cyfniadau, nag oedd e. Oedd e ddim cweit mor agored a ma fe gyda ni heddi. So, mae'n braf bod nôl. Mae'r arog leon, Fi'n gael sa'i cael bracwast to. Fi'n gobeithio falle. Fi'n wedi cael rhywbeth nes mlaen. Felly, lle wyt ti am mynd rwan ta? Lle pa stondins fynd dyfennu di? Fi'n bracwast fi'n credu, a fi eisiau cwpaned o de fi'n credu. Ni lan yn gynnar bore yma, teithio lan yr A470. So fi'n disgo mlaen cael rhywbeth bach i yfed ac i fwyta a mwynhau jyst edrych rownd. A gweld y busnesau, wrth gwrs, fi'n gweithio gyda, neu siarad gyda nhw a gweld sio mae popeth yn mynd mlaen gyda nhw. Mae'n cyfnod anodd iawn i busnesau. Ni'n gwybod na gyda prisio egni, wel popeth, costa byw a popeth. Felly fi'n rili disgo mlaen gweld pawb a fi'n gobeithio bod pawb yn cael sioe llwyddiannus a bod nhw'n gwerthu allan o'i cynnyrch nhw. Hwna bydde'n dda. Yn sicr. Wel, mwynhau'r diwrnod ni a diolch o galon sydd dy gwmni. Mae'n diddorol dros ben gwrando na ti ac esbonio beth wyt ti'n neud. Na, fi'n mwynhau. Mae fe'n diwydiant braf i fod mewn. Ti mewn byd braf iawn, sy'n ni'n dweud. Fi'n licio bwyd a diod. Ceri gael dy baned fan. Diolch. Ymunwch yn hwyl y Ffair Aeaf ar ein cyfryngau cymdeithasol ni, ond os nad ydych chi'n hapus i ni ddarlledu'ch sylwadau, plis nodwch hynny yn eich neges. Yma ym Mhencampwriaeth adran y Brydiau Mynydd ac Ucheldir Pur, Caryl, Hughes a Sarah Brown. Dwi'n meddwl bod Glyn Owens yn rhithro trwyddo nhw'n go-gloi, yn dwi? Fi'n credu bod e'n gwybod beth mae'n edrych am heddi. Mae'n jobyn anodd iawn, dwi'n byddwn ni'n meddwl. Maen nhw'n gyd i weld o safon uchel iawn. Dwi'n meddwl bod Glyn Owens wedi nghofio mwy am ddefed ag i ni wedi gwybod eriod. Fi'n credu. Wedi trin a thrafod... Ydy, ni mewn dwylo saff iawn heddi. Miloedd ar filoedd o ddefed yn ei oes. Chwarae teg iddo fe. Nawr te, mae wedi wneud rhestr fer. Fi'n credu mai dyma ei rhestr fer. Fi'n credu bod e'n mynd i dynnu rhagor mlaen nawr. Mae dyn ni maes yfed o eiddo Martha Duggan, Acon Court Farms Powys. A wedyn mae dyn ni Geraint o ffarm Garth Brengi. Dan yr eglwys, Garth Brengi, Aberhonddu. Mae dyma 17 par yma i gyd. Waw, lot fawr o waith. A lot o arian wedi mewn i fwyd o'n ei gyd fel fi'n credu. Edrych eleni, dwi'n Caryl? Oes, definitely. A wedyn, wrth gwrs, mae da ni shifios tiroedd y gogledd o eiddo Bevan and Thomas fferm Noel ym Mhywys. Y shifios tiroedd y gogledd yn illodd y llynedd. Mae'n cymryd dipyn o sylw at hynna, fyd ydi. Mae'n mynd nôl at nhw, at y shifios na. Mae nhw yn par, maen nhw'n par cry, heb cwrffwf nhw, mae'n job, ond, ie. Pwy'n i chi'n ffafrio? O'r Hill Runners fi mynd i stico gyda. Dal o'n lygad i'r ffordd mewn a fi'n credu, ie. Maen nhw ar y rhestr fer. Wel, mae good chance felly. A bydde fe'n braf i weld 2 ferch ifanc fel yn ennill. Bydded, ie, odi. Mae'n neis i weld merched ifanc yn cael gŵr ni, odi. Sa'n credu bydd e'n hir nawr. Ond chwarae teg, mae fe'n trin a thrafod nhw'n fanwl iawn. Mae'n bwysig yn dweud, Caryl? Yndi. Na, mae hwnna'n amser mwy o pwysig gwan. Mae'n gwneud siŵr bod wedi cyffwrdd bob darn a bod y ddau neu'r ddwy yn matcho. Dyna sy'n bwysig efo hyn. Diolch yn cystadleuaeth unigol a diolch yn cystadleuaeth llawer ar y teip o bryd chwaith. Mae o'n mwy o par a faint o cig a faint o tew o ballus o gwmpas. So dyna di'r job mwy o pwysig efo'r cyffwrdd yna. Wel, mae'r par yn y canol, yr bryniau Brycheiniog o eiddo Geraint Davies
Dan yr eglwys, mae yn grefftwr o frif bod wedi gallu dod â 17 par i'r ffair yma. Mae'n neud y flynyddol a hefyd y sioe frenhinol. Mae fe'n gefnogol iawn i'r sioe. Mae'n braf i weld cystadleuwyr tebyg. Odi, mae'n neis gweld pobl yn cefnogi gyda gymyn o beiri yma. Mae sawl un ma lenni gyda sawl par, felly mae'n neis gweld y siedefed yn llawn dop. Achos heb y stoc, dwi'n ddim yn meddwl bydd y sioe yn bydde, achos dyna beth yw yma, yw'r ffair yma, yw i ddathlu cynnyrch Cymreig ar ei orau. A dyna ni! Chwarae teg. Geraint Davies. Dan yr eglwys Aberhonddu yn cipio'r wobr gyntaf fan hyn. Diolch yn fawr iawn i chi'ch dwy. Nai fynd draw yn gogyflym nawr i gael sgwrs gyda Geraint. Well. Now then, what have you got to say? Yeah, speechless. No, you're never speechless. No, I am. It's it's a big honour, big class, a lot of good sheep. Glad I had an early night last night. Did you really? I did, yes. But after trimming 17 pairs... Yeah, and a few for other people as well, so, yeah. No, it's nice, it makes it worthwhile then, and, just back to it now tomorrow and build for next year again. But why did you put yourself through it? It must be quite stressful. It is a little bit, but I suppose some people thrive on pressure, and, it's nice to be, how do you put it, busy. I like to be busy, but when you have an accolade like this, winning a championship, it makes it all worthwhile. I'm sure your father Brian is quite proud now. Where is he? I don't know. He's getting the next one ready. I hope. It's team effort, isn't it? Yes, it is a team effort. Definitely. You don't do it on your own. I got a good team of helpers, and it's So. And well done. You're always supportive of the show and the Winter Fair and everything. Well done you. Thank you. Oedden ni yma yn neuadd y carcas, yn barod, mae'r pencampwriaeth y carcas cigoen wedi digwydd. Ac yma efo fi ydy'r beirniad Rob Letri. A ti wedi cael, diwrnod brysur arni ddoe, ond hefyd, jyst i ychwanegu, iawn, gaf i cael hwn yn gywir. Da chi wedi beirniadu y moch o'r blaen, y beef o'r blaen, y defed, a rwan, da chi wedi gwneud y carcas yn y tro gyntaf. Carcas y tro gyntaf, rhaid i fi fynadu carcases. Mae wedi gwneud y moch tergwaith, a wedi gwneud y beef salgwaith, ond tro gyntaf fi fod mewn yn beirniadu, ond ges i lot o hwyl arni. Briliant. A iawn, beirniadu y sengla oeddech chi'n gwneud. Ia. A dyma ni, sengla ar yr ochr yma, a'r parau sydd gennym ni ar y dde yma, ie? Ochr na, ie. Iawn, na ni. A wedyn, hwn oedd y pencampwr. Ia. Andrew Morgan oedd yn beirniadu'r... Andrew Morgan o Ger Aberhonddu yn beirniadu, yn gwneud job neis iawn, fe'n i'n meddwl. Beth yw'n bwysig iawn efo parau, mae rai bod yn bar ac yn berffaith, ac wario tegwe, mae wedi cael y par perffaith fyna. A wedyn, so i gliro, o ran i gymharu efo beirniadu'r cypla, i gymharu efo'r sengla, felly jyst cysondeb, da chi'n edrych am? Cysondeb, twel fan hyn nawr, oen da fyna, reit, ond i hwnna ddim yn... Bydd o'n beth yn bar i hwnna. Wel, bysa fi, mae'r ddau na yn bar da. A wedyn mae hynny o ran chi fel cigyddion, da chi isio bath cyson, da chi isio'r un peth yn y tŵr. Ond y peth yw, mae'r ddau oen o ddoen da, ond beth yw efo'n par, yn fe? Ie, wrth gwrs. Ti'n diad ar un peth, amser maen nhw'n beirniadu nhw'n fyw mewn chodraw yn co, mae rai bod y ddau na'n berffaith yr un peth, ti'n diad? A mae'r un peth yn un. Wahanol yn y sengle, yna un oen wyt ti'n beirniadu. Ie, wrth gwrs. A wedyn o ran y sengla, felly, o'n i yn sylwi Beltex di rhan fwyaf o hein, ie? Ie, Beltex yn grif yn dod nhw gyd yn y fe, mae fe'n rhoi'r siap yna yn dod nhw. Iawn. A dyna fe, oherwydd da chi'n ffarmio a cigydd da chi hefyd, felly... Ie, o cigydd fwy na hwn fe, ond... fi wedi bod yn cadw David Beltex pyr, a fi wedi bod yn croesi nhw efo David Llun, mae fe'n rhoi carcas da wnadwy ddod ti. Iawn. A wedyn, siarad i mi fel ffarmwr, be fedra i wneud i wneud, dwi'n gwybod, mae gennau wyn Cymraeg, dwi ddim am cael carcas fel hwn, ond be fedra i wneud fel ffarmwr i trio cael y braster sy'n yna, y cysondeb fel chi ddeud? Ie, wel, o'n dangos yn gynharach, ti'n pwysig iawn, unrhyw hwrd ti'n prynu, reit? Neu siw bod i ysgwydden sgwar fyna. Sgwar, iawn. A un os yw'n sgwar fyna, mae fe'n mewn sgwar olwe trwyddo. Os yw'n ysgwydden gil fydd i garcas e. Ti'n diall? Neu blante, a bod ti'n cadw wy'n mynwyd mas o fe, cil fydden nhw. So, mae'n bwysig iawn bod yr hwrdd a sgwar e. Ti'n gweld yr wy'n? Mae nhw fel plate yn groes fyna, ni nhw. A wrth bod nhw'n sgwar fyna, mae'n rhaid i lygad mawr i'r loen, ti'n diall? So,
wyt ti ser ysgwydd sgwar na. Iawn. Felly dyna beth dwi angen edrych am yn y Yeah, hydref. oh yeah, definitely. A iawn Yeah. ta, mae gennym ni'r Ceel Whopper yn fama, Yeah. a mae hein o Gymru, lle. Mae o'r rhain o lan y wybrefi. Iawn. Wrth y Gwyn a Linda Davies. Yeah. A be liciwch chi ato? Wel, beth o'n i lyco am beth i fe, edrych ar ci gwyn neis ma sy arno, mae lliw neis a mae blwm arno fe. Blwm, beth ydych chi'n meddwl fel Blwm, wel, fi'n bod gair yn iwso yn y tred. Mae finish neis arno fe. Iawn. Wel, hwn, mae oen neis iawn fyna, reit, ond ddim cweit ar cyfer na ar hwn falle, ond chai siapau mae fe'n lyflu, ond o'n i sef bod y ffat gwyn neis ma arno nhw. Ffat gwyn, iawn. Ac o ran eich cwsmeriad chi, sut sy'n nhw'n gwybod mai pencampwr ydi be maen nhw'n bita? Wel, be sy'n neis fan hyn, amser wyt ti'n prynu anifeiliaid fan hyn, a bod ti'n cael rhywbeth efo carden, mae'r auctioneers yn rhoi carden i ddod i awt i'r rhoi lan yn y ffenest yn y fe. Iawn, Mae'n advertisement da iddo ni. Ie, so chi'n dangos mae'r pencampwr sydd gennych chi. Ie. A dyma ni, y prif pencampwr, a hwn nath chi ddewis, da chi'n hapus efo'r penderfyniad dal bore yma? Ydw, dal i fod, na fe'n neis. Dim rhy fawr, achos, mae rai, mae yna garcasys lot mwy o seis draw yna, a mor neis bob siam. Ond fel butcher, i nisau nhw y seis na i chi'n mysau cytri fawr yn y fe, ti'n bod? Small is beautiful, a na i cymryd hwnna fi. Da iawn. O, diolch o gael am Rob, a llongyfrwchiadau eto. Lyflu, diolch yn fawr i chi bach. Diolch.
Wel, croeso mawr iawn i chi ato ni yma i gylch y gwartheg ar gyfer y bencampwriaeth gyntaf heddi, cynta'r Ffair Aeaf yn adran y bif ifanc, pencampwriaeth yr heffrod cyfandirol yn dyfe, Caryl? Ie, dyna ni. Mae rhaid ni weid, mae'r 4 heffer sydd wedi dod i'r safon yn safon uchel ofnadw. Maen nhw'n 4 heffer dda iawn. Ac ni'n gweld y beirniad Jonathan Lyons yn mynd drwy waith ac yn mynd at i waith yn hyn nawr gyda'r heffer leol. Yn dyfe hon ddim wedi ffoteithio'n bell i fod yma? Na, dim o gwbl yn teulu'r Jones Tisha, teulu cyfarwydd iawn yn y dosbarthiadau yma dan. Ac enillodd hon dosbarth cryf dros ben. Do. Yn dod gynharach. Oedd yna heffer Bedigri las yn ei erbyn ac yn y blaen. Oedd e dosbarth cryf iawn yn dosbarth hwnnw. A wedyn, yr heffer, mae e gyda nawr, yr heffer ddi Phoenix wedi teithio lawr o'r Alban. Ac atgoffa ni, Caryl, rhag o'n bod pobl newi ymuno'r llwyddiant mae hon wedi cael eleni cyn dod yma i'r ffair. Mae hon wedi cael tipyn o lwyddiant. Oedd hi'n is bencampwriaeth yn y Agri Expo tua mis yn ôl, ond oedd hi'n bencampwr yn y Scottish Disadwn sy'n newydd bod, so mae'r heffer yma wedi cael lwyddiant i hwnt. Mae hon yn un i wylio'n sicr yn hyn nawr. Yndi, mae yn. A wedyn heffer James May. Ni'n gweld y tu ôl i hon, heffer ddi arall. James wedi cael ffair lwyddiannus ddoi a'r llwyddiant wedi parhau heddi ac mi fydd hon yn agos iawn at y brig mae rhywun yn meddwl byd. Bydde hi wedi dod allan o'r dosbarth trwmiau o'r heffroden, so ydy, mae Jonathan wedi gwneud jobyn da a mae wedi dod â 4 heffer dda. Ond pwy sy'n mynd i fynd â hi? Dyna'r cwestiwn. Sydd ar y wefusau pawb yma ynghylch y gwartheg bore yma. 4 heffer o'r safon uchaf posib, ond blaenau ni? 2 heffer goch a 2 heffer di. Mae'na. Ac oedd yna lot o heffrod di yma ddoi yn y dosbarthiadau cyfandirol yma. Mae'r lliw di wedi dod yn liw poblogaidd. Ydw i'n iawn i'n ffasiynol a bosib, Caryl, yn y maes ar Odi, mae wedi. Fi'n credu bod rhywbeth neis ar ran rhywbeth di, chymod y holl goleuadau sy'n yma. Mae e'n tueddol o edrych yn neis. Pan ti'n gweld i blewn nhw a'i cot nhw'n sheino fyna, mae fe'n edrych yn trawiadol. Odi, mae'r lines o fewn y ffôr yn tueddol o edrych yn dda o heffer ddi. Mae Jonathan Lyons yn cerdded i ffwrdd wrth nhw'n dod nôl at yr heffrod coch. Heffrod sgafna yn y dosbarthiadau bif ifanc sydd o'n blaenau ni fan hyn. A bob un o'r tywyswyr yn neud i gorau glas. Yn nhw'n ysu i ddalsylw'r beirniad. Heffer James May yn anesmwytho chydig bach jyst ar yr eiliad anghywir. Mae hwnna mor rwystredig, dwi'n siŵr. Odi, mae yn. Dwi ddim yn helpu falle bod dim heffer ochr eisiau fe i gael i sefyll. Dwi'n haws pan ti mewn rhes ac yn y canol, yn nghanol y rhes. Mae ei tueddol o fod, achos mae gyda ti anifel bob ochr i ti, so maen nhw'n licio sefyll. Ie, diddorol. Le mae'r garden goch yn mynd. Mae'n neis ti gweld mae 4 ifanc iawn yn twyso fyna, 4. Oes, ti'n iawn. A mae hwnna wedi bod yn thema drwyddi draw a gweud y gwir. A James May wedi mynd â hi. Llongyfarchiadau i fe. Wel, am stori, am ffair iddo fe ar teulu. Do, war y teg. Pam hon? Mae'n heffer glws iawn, heffer llydan. Mae'n cario'r lled trwy top dros i plet si. Heffer ar ochr cryfa, herwydd mae wedi dod mas o'r dosbarth trwma yma heddi. Llongyfarchiadau i fe, mae'n neis gweld e. Mae werth i'w gweld, felly James May ar heffer Queen of Hearts wedi dwy'n calon y beirniad Jonathan Lyons a llongyfarchiadau mowr iawn iddo fe. Mae yna sawl ffordd y mydwch chi wylio'r ffair ar wefan S4C. Mi fydd yn rhaglenni ni ar gael ar y we a clic hefyd gydag opsiwn Sylwebaeth Saesneg. Ar y wefan hefyd mae yna glipiau o gystadlaethau unigol a'r cwbl ar gael yn fyd eang. Dosbarth i'r ebolion ebolesin ardderch blwydd sydd dan sylw ni yn adran y cyffyle chwaraeon ac yn y blws o webu gyda fi yma Eleri Jones o Brydfa Cylan. Eleri, 15 o rhai blwyddi fan hyn yn gystadlu a dipyn o safon sy'n deud o ran y niferoedd sydd yma. Chwarae teg, mae'r safon yn uchel ofnadwy, dwi'n meddwl, ond maen nhw gyd wedi wneud i gwaith cartra, mae bob dim yn bihafio'n dda ac yn twyso'n dda, sydd i'm wastad yn hawdd efo wbeth blwydd, yn enwedig greu fel hyn. A mae'r safon yn andros uchel chwarae teg.
Dyn ni'n dod i derbyn y dosbarth yma erbyn i'r Cathiad Cynbawdl o Tregwyr gyda Abertawe wedi cael cyfle i weld pob un o'n nhw'n unigol ac yn anfon nhw allan am y tro ola. Gwyd ni weld os bydd yna rhyw newid yn y drefn. Wyt ti'n tybio fydd yna newid, Leri? Wel, so ni'n synnu i fod yn onest. Dwi'n gweld yr un sydd yn ail yn cered allan yn well a bach mwy o sportor teip. Mae'r un sy'n gynta allan mwy o teip in hand dangos mewn llaw, dwi'n meddwl, o bosib. Ond mae wrth reswm, mae lawr i'r beirniad be maen nhw'n feddwl. Mae gen ti dipyn o'r ceffylau lliw yma sydd yn andros o deip ceffyl chwaraeon. Ti'n gallu gweld heini yn cael ei reidio hefyd, dwi'n meddwl. Wel, mae pob un o'r 15 yn cael ei troi allan. Mae'r safon yn andros uchel. Ond gweld lot o'r bobl sy'n arwain efo het galed ymlaen. Mae rei o'r societies ceffyla dressage ydi mynnu wan bod bobl sy'n handlo ceffyla'n gorau gwisgo het galed. O ran diogelwch mwy na'n byd, ti'n gweld rei yn nhw yn codi a'u coesau nhw'n fflio. Mae'n job reit berig yn gallu bod efo rei mains yma. Wel, o beth ni'n gweld ar y sgrin yn fan hyn, mae'r cynta'r ail wedi dod i fewn yn yr un drefn eto. Ond dim di gorffan eto, dwi wedi gweld nhw newid nhw funud ola cyn heddiw fyd, cofio. Gawn ni weld. Gawn ni weld. Y drydydd wedi dod i fyny, y pedwerydd wedi symud fyny i'r drydydd safle. Nath yr un yna wneud sioe dda yn dod, ond shotyn yn neis. Da ni'n ffansio hwnna yn gynharach. Do. Ar ôl y Moon Min yn drydydd. So ar hyn o bryd Saltre Celtic Prince yn gynta. Yn yr ail safle, Caerini All That Jazz. Ac yn drydydd ar ôl y Moon Min, ceffyl lliw. Ein lliw arall yn bedwerydd wan. 1, 2, 7, 8. Sef Willow's Way, Mr Brightside. Ac Rosita Hamer yn bumed wedyn gyda Was Jig. Wel, dal, mae Cathy Arcyn-Bawdr dal i fod yn trio roi drefn ar yr 15 geffylau sydd wedi bod yn cystadlu. Ac mae pawb i weld yn cael hwyl, dydyn ti'n gorau cofio na dyna beth yw'r pwrpas mwyaf o gadw ceffylau. Wel, mae yna dipyn o awyrgylch yma chwarae teg yn yr habell y geffylau a dipyn o gynulleidfa wedi ymgymull yma erbyn hyn. Wrth gwrs, y cyfle chwaraeon yn hyn y boblogaidd ar adranegu ddilyn hefyd. Felly mae'r lle yn dechrau llenwi. Ydy'n bwysig yn dydi bod y gymdeithas yn parhau i hyrwyddo y cyffyle chwaraeon. Ond dwi'n meddwl bod yn andros o beth pwysig i gadw diddordeb gymaint o bobl o fedru di a dwi'n meddwl am ddod ar ei mae gystadlu flwyddyn nesaf ar ôl mwynhau gwylio'r dosbarthiadau sy'n mae'n awyrgylch bendigedig yma'n does. Wel, yr enillydd yn y dosbarth yma yn mynd i Adrian Chapman gyda Saltre Celtic Prince wrth y march Brocael Celtic Isle y gallen o'r galleg Perl Dior. Llongyfecheriad mawr i Adrian Chapman ac wrth gwrs yn ail Hugh Griffith. Caerini All That Jazz ac yn drydydd ar ôl y Mwmin, y bechnogaeth Anne Bassett. Well done, a great class, 15 in the sports horse class, and a lovely win. It is for him, bless him, because obviously we've campaigned him this year, not overly, but to do this is his first sport horse class, so 2 wins, all the more special. So obviously, hopefully, we'll carry on doing sport horse with him now. Stamping boy. Good, well, congratulations, you've got the championship to think about now, and a lap of honour, so we'll let you get round. We'll catch up with you later. All right, cheers. Adrian Chapman yn ennill y dosbarth i ebolion ebolesin arferch blwydd yn adran y cyffyle chwaraeon gyda Saltre Celtic Prince.
pencampwriaeth adran Brydau Pur yr Iseldir sy'n mynd i'n sylw ni nawr. Carel a Sara, fel arfer rhain yw'r brydau ni'n gweld ar llawr gwlad? Ie, dyna ni, rhain sy'n, wel, dwi'n deud croesi ar y ddafad Gymreig a teip mynydd o ddafad. I gael carcws mwy sgwar ar yr ucheldir yna. Ond mae'r llun wedi dod ymlaen heddiw a'r doset, sori. Felly, A nawr fi'n credu bod yr island yn dod ymlaen, ynddo fe? Yndi. O, a'r enni yddr. O iddo Wickham and Dawson yn Hammer. Nawr tema wedi rhoi 4 o'r rhestr fer. Ydyn am symud rhagor ymlaen? O'n i'n gweld y llun, y rai cyntaf fan hyn ar flaen yr rhestr. A mae'r ddafod llun, mae'n fryd sy'n reiddiol o ardal hyfryd sydd da ni yn y gogledd fyna yn Pen Llyn. A oedd hi'n reiddiol yn cael ei gweld oedd hi'n boblogaidd iawn, achos ansawdd i llath hi. A nhw'n gwneud caws allan o'i llath hi. Ydy, fi'n credu bod hi'n ddafod, fel ni'n gallu gweld heddi, maen nhw'n gallu rhoi pwysau arno hefyd, felly mae'n ddafod handi iawn i gael gytre ar y ffarm byddwn ni'n meddwl. Mae'n adnabyddus am bod yn ddafod lleithog, yn dwi, a mae'n ei senfwr yn pam nhw arfer gwneud caws a menyn allan o'i llath hi. Yndi, mae'n ddafod llun y mam da, dwi'n siŵr, ac yn gallu byw a lle reit caled fe digwyd, ac os dyna oedd bwriad y llun yn ddechrau hefyd, oedd i bod yn ddafod mwy i gallu pori a lle mwy caled. A wedyn, mae wedi tyfu mewn maint ers hynny, ond mae'r fflociau sydd yn rhai cyntaf yn rhai bach ac yn rhai caled. A wedyn, mae da ni'r doset o iddo Matt Gray yn Louise Crowther o'r Henffordd. A wedyn, yr island o iddo Geraint Davies dan yr eglwys Aberhonddu fe enillodd yr adran ddiwetha. Ie, mae sawl part y gêm a heddi, a mae'n neis gweld mewn, 2 pencampwriaeth hyd yn hyn. Felly, ansawdd da iawn ar ei ddefod byddwn ni'n meddwl. Mae'n dipyn o beth i gael gymaint â ni o beiri i unrhyw ffair byddwn ni'n gweud. Mae bob un sydd wedi dod yma wedi gorfod gweithio'n galed iawn, achos mae yna dipyn o waith paratoi. Lot o waith paratoi, lot o waith trin a trafod does cyn fynd. Pigo'r par gorau i ddechrau, neu siw bod rwan matcho, neu siw bod y cig yn gwastad dros y cefn i gyd bob man. Iffrod o gwaith, iffrod o amser yn crafu pens yn ei meddwl hefyd, yn trio gael y ddwy na neu'r ddau i fatio. Mae wedi gwneud i benderfyniad, dwi'n meddwl. Wickham, Dawson a'n Hammer yn ennill y par bachti. Par bachti, oedd llygad fi ar y par bachti na ers y dechrau. Maen nhw'n bar bach lyflu, a maen nhw'n ei weld yn pwyso'r un peth a yn matcho yn dda iawn, felly da iawn nhw. A dwi'n siŵr fydd aml i blentyn yn dymuno cael rein yn ei hosan Nadolig. O, bydde, fi'n credu bydde sawl riant yn goffod mynd am rein lenni, fi'n credu. Wel, diolch o galon i chi'ch dwy am ein tawys ni drwy'r bencampwriaeth yma. A dwi'n siŵr fe fydd yna ddathlu mawr gyda Wickham, Dawson's and Hammer wedi ennill dosbarth môr gref, llongyfarchiadau mowr iawn iddyn nhw. Well, congratulations! Thank you very much. How was that? Okay, I'm still shaking. Yeah, proud moment? Yes, thank you so much. And what's the history behind these? These are coloured South Downs. Because you're known for your South Downs, but these are quite rare, the coloured South Downs. They're getting more popular. Yeah. As you can see, they're very good, so hopefully we'll get more and more. And I'm sure a lot of kids will want these for Christmas. I hope so. Congratulations. Thank you. Well done you. Llongyfarchiadau. And then, Geraint, very close again. Very close, yeah. Yes. Bridesmaid this time. So you're having a good show. Yeah, tremendous. Can't fault it. And Dad did a good job of preparing these for you. Dad worked very hard. Llongyfarchiadau mowr iawn. Diolch. Da iawn.
Wel, dwi wedi cyrraedd stondin Bragdimona erbyn hyn, Rhys. A Catrin Angharad, mae rŵg ar dant o fan i ddisa. Wel, dwi wedi cael double dose yn chdi ni. Mae yna gwrw fe heddiw mynd, mae'n well heddiw. Gawn ni dorri sychad. A di'n gwrw David ni? Yndi. O, gorau, ti di. Sut ffaith ydych chi wedi gael ta? Da iawn yn y tŵan, oedd hi brysur iawn yma ddoedd. Oes? A lot o brynu, Rhys? Oedd. A sgoffa ni wan ta, dwi'n gallu deud bod blas i'r fôn ar yr enwa ac ar y cynnyrch hefyd, ond be sy'n gynnwch chi gyd ar y stondin? Mae gennym ni dau, beth da ni'n alw'n fatha core range, mae gennym ni'r lager a'r IPA. Mae hynny gennym ni rhwng blwyddyn, felly. Wedyn mae gennym ni bethau mwy tymhorol, eich fatha'r Medi. Hwn dyn ni'n diweddar, sgynnym ni. Fis Medi Hydref, oeddwn ni ddod â hwnna allan, lle dyna sy'n gafon ni'r enw. Adag y cynniad. Sut flas sydd ar hwnna? Cwrw gwenith Americanaidd, steil Americanaidd. Cwrw gwenith ond yn cael ei wneud efo byrym lager. Mae chydig bach o wahanol i'r cwrw gwenith arall, sgynnym ni sef Cereal Wyn. Cereal Wyn? Dwi yn licio'r bocsiad yma'r seintia. Ydy, a mae Sir Fôn mor, da ni'n cysylltu'r seintiau efo Sir Fôn, reit amlwg, a wedyn yn naturiol, mythyn ni am Cereal Wyn a chybi felyn yn dod, a ni'n trio cyfleu'r stori yn y cania. Da ni'n lwcus iawn, mae gennym ni felynydd cania bendigedig, Sian Angharad, hogan ifanc o Fôn, mae mor gefnogol a mae gan ddiweledigaeth chwarae teg. Maen nhw'n drawiadol, a maen nhw'n edrych yn ffres ac yn ifanc, ti'n bod? Ie, gweledigaeth hyw oedd hynny. Ie, byddai'n dati fo syniad am ei dod i fyny fo pethau'n syth bin, mae ar yr un weflaeth. Wel ie, fedra i'n dod atoch chi, mae'n braf gweld bod gen Bragdimona i stondin i hun, ond y tro dwytha ni'n trafod oedd draw yn Cywain yma ag efo dy frawd, efo Hugh Geth, ynde. Da ni wedi golli o do, mae'n stod i fodd. O, so ti fodd, bysa, da ni benderfynol o gario'r peth ymlaen a... Ie, mae chwerfelus mewn ffordd, fel ti dweud, yn Cywain oddan ni, cyflag wych nôl yn 2019. Yna ni gofio beth hyw i siarad, a ti'n bod ar y stondin cyfleud y gynnyrch y fanna, a mor agniol, mor angerddol dros fo. A mi oedd o weledigaeth gyda fo bod gyda ni stondin annibynnol mewn ffordd, yn y Ffair Aeaf, eich taro'n golygan hefyd at y ffair yn yr ha hefyd, wedyn mae braf bod yma, cael arddangos y cynnyrch, chos da ni yn ymfalchu yn y cynnyrch, ond be mae o wedi gychwyn, ti'n bod, i weledigaeth o fo, a mae braf bod yn cael bod yma, Be di dy ffefryn di, Catrin? Be ti'n licio? O, ti'n gwybod, un ia, hawdd iawn o blesio. Os o'n i'n dweud... Mae newid, os o'n i'n dweud, ynddi? Ydy, mae newid, dibynnu sy'n haf, dibynnu sy'n gaea, ond mae'r IPA, mae'r Heles yn bethau sy'n mynd, sy'n hedfan yn yr sy'n hedfan yn silff fwyaf, swn i'n dweud. Ie, hwnna sy'n fwyaf. Hwna di'r crowd pleaser, lle. Mae o'n deip o beth rhaid chi gadw'n ffres. So mae'n eich syniad newydd allan reit aml, pethau tymhorol. Dyna beth da ni'n drio wneud, ydy gwir. Achos mae'r unos, swn i'n beth yw hwnna, unos o loleuad neu na? Unos, gath ei fragu mewn unoson. O, na ti, a ti unos. Mae yna ddau gwahanol na. Mae nhw'r un arddull. Mae nhw'r un arddull, ond bod yr hopus yn nhw chydig bach o wahanol. Gwyliwch bach. Ydy hwn rwan yn swydd llawn amser, ydy hwn dechrau cymryd drosod y fywyd? Ydy mae o'n ia. Ydy o. Dwi'n reit falch weithiau pan mae'n bwrw tu allan, sbario mynd allan i ffensio. Neu fi'n brafech bod yn y Bragdyn yn sych. Ach, mae'n ei gymaint o elfennau does i redag busnes fel hyn, chi? Oes, dim just y Bragdyn, mae'n marchnata, y gwerthu, mae'n ddiddiwad y gwir. Mae'n eich fyd ar ei ôl o'r rwng drin. A dwi'n licio hein. Ia, mae'n eich bod dipyn o fwr hynna. Ia, ond iawn ar gyfer parti neu barbecue neu rhywbeth? Gret, ar gyfer tymor o dolyg wan. Tymor o dolyg wan, ynddi. Dwi'n o dolyg os gennych chi gang acw. Ia. Yn just i 9 peint yn un o hynna. Da ni'n awgrymu bod chi'n rhannu. Mae'n ambell un yn cymryd nhw hynna yn y fyd. Wel, maen nhw'n dechrau'r 20 pint, a wedyn maen nhw'n cynyddu wedyn i ddibynnu ar pa gwrw ydi. A di hein di bod yn llio allan hefyd? Y pecynna 4 sydd wedi bod yn mynd. Dwi'n meddwl pobl eisiau'n rhegion mwy na dim. Ynddi, mae'n ambell un. Hawdd i lapio di hein, dwi'n meddwl dyna sy'n denu bobl am bod o siap sgwar. Hawdd i lapio. Ac yn ddech da, yn naturiol. Arferchog. Mae hon yn un dda, dydi, achos wrth mae di magu yn y pethau yma, dydi? Dwi'n gallu istan cefn yma. Achos dim Catrin Toffo, cwt ti ddim yn yma. Siwr be di fan hyn.
Catrin Heles, Catrin Aeaf ydy hwnna. Dwi'n meddwl bod yn un, ie. Wel, iechyd da i chi hogia. Diolch yn fawr. A gobeithio gwch chi ddwrnod prysur arall. Diolch yn fawr chi. A mi fydd pobl yn dŵad, dwi'n meddwl, ddiwedd y dydd i gario pethau. Ia, mae gen i le cadw'n o, ia, dwch diwedd dydd ar bob cyfri. Wych, pob lwc i chi. Diolch yn fawr, diolch yn sioe. Diolch ni. Wel, parhau mae'r pencampwriaethau bore yma fan hyn yn adran y gwartheg Caryl Hywels. I ni di gweld pwy yw pencampraig yr heffrod y byth ifanc cyfandirol. A nawr, i esbonio i bobl adre, mae yna dair heffer. Yr heffer enillodd y pencampwriaeth yna. Yeah. Yr heffer enillodd y Brydiau Cynhenid, y natives, a hefyd yr heffer ffermwyr ifanc. Mae'r tair yma wedi dod y benni gilydd nawr i weld pwy a fydd yn ennill. A tair heffer werth i'w gweld. Ddechreuwn ni Darin Goch a Gosat. O'n i hon yn illodd y dosbarth cyntaf bore yma i'r Brydiau Cynhenid. Heffer o darw Cynhenid yn dyfed natif. Ie, dyna ni. Heffer dda iawn i fod yn natif heffer. Mae'n llydan, top da ni. Mae'n heffer neis iawn. James May wedyn yn y canol. Fe sydd wedi ennill pencampwriaeth yr heffrod cyfandirol. A mae hon yn heffer sydd wedi cael llwyddiant mawr heddiw, wedi ennill dosbarthiadau cryf dros ben, felly mae hon yn mynd i fod yn berig yn gysylltu. Mae hon yn mynd i fod yn berig, fan hyn byddwn ni'n dweud. A wedyn pen pellau, ni'n gweld Angharad Davies. A dwi'n falch iawn dros Angharad, achos dwi'n gwybod hi a'r teulu, maen nhw'n yn gefnogol iawn i'r ffair ers blynyddoedd. Will i thad. A hi enillodd y ffermwyr ifanc. O, James May! Sydd wedi mynd â hi. Ie, dyna ni. Llongarchiadau mawr iddo fe yn ennill pencampwriaeth heffrod y byth ifanc yma yn Ffair Aeaf 2022. A mi fydd hon yn mynd ymlaen nawr. Yn erbyn yr eidonau nes ymlaen. Ie, achos mae'n gallu bod yn gymleth o weithiau, dwi? Yn sicr. A bod yn deg i bobl adre. Odi, mae yn. Pencampwriaethau yma. Ond eith hon ymlaen nawr i herio pencampwraig yr heffrod a pencampwraig y bystych. Nes ymlaen heddiw. Ac i ni'n edrych ymlaen at hynny yn fawr iawn. Cyn yr ocsiwn wrth gwrs. Ie, cyn yr ocsiwn i ddod. A gyda llaw bobl, mae yna bôl piniwn gyda ni ar ein cyfryngau cymdeithasol ni ar Twitter a Facebook ac ati ac ar y wefan. Cyn yr ocsiwn, faint i chi'n credu werthydd y bystych neu'r heffer fuddigol am heddi yn yr ocsiwn? Beth i chi'n meddwl fydd y pris? Dyna'r cwestiwn, felly ewch ati fwrwch pleidlais. Caryl, beth wyt ti'n meddwl fydd y pris? Byddwn ni'n tybio falle fydd pris da yma heddi. Mae'r pris da tew yn dda ar y foment, so gan gobaith fydd pris da yma eleni eto. Dwi'n meddwl ar hyn o bryd, mae'r rhan fwyaf o bobl yn pleidleisio am rhwng 5 a 10 mil. Byddwn ni'n syni dim fydde'r pencampwr rown y pris yna heddi. Gewn ni weld siwt fydd i nes ymlaen. Ond dyna ni, pencampraig, yr heffrod y byth ifanc, James May, a'r Gwyliwch wedi mynd i'r Alban. Rhif 2-8 i'r heffer o'r enw Phoenix. Dyna ni. Wedi cael tymor llwyddiannus o Siowan. Odi, mae wedi. Gwych. Diolch yn fawr iawn ti, Caryl. Diolch. Wel, dyn ni yma ynghylch y moch a mae'r pencampwriaeth y para newydd ddechrau a mae'r beirniad yn symud yn gyflym. Yma efo fi heddiw, di Myrddin James o Llangeitho sydd o gobaith mynd i helpu fi gweithio allan beth sy'n mynd ymlaen. Ie, gobeithio gyda. Mae'n symud yn gyflym, dydy. Oeddi, mae 9 par da chi yma. Ni'n dechrau, mae 4 par da Brynli. So mae'n dipyn o Brynli efo chydig o para. 4 par da fe yma o Pelant a Sarn. Mae Robertsis o Pwllheli a 1 par. Mae Corina Taylor fan co 2 bar wein. A mae Line Davies o Gosgoch a par. A mae Cara Taylor wein a par yna. A mae par yr hybu Menter Moch. Iawn. Felly o ran, os y moch Cymreig am fwyaf? Fwyaf Cymraeg. Mae'r beirniad wedi tynnu, wel, mae y traditional a'r modern a'r crossbreds a pethau fan hyn i gyd â gilydd nawr. Ond mae pari o moch Cymraeg da yn troi mas yma. So dyna lle fydd y cystadleuaeth, ddech chi'n meddwl? Wy'n credu y mochyn Cymraeg fydd ennill y pari yma, rhyw ffordd. Mae'n sbio rwan, neith o teimlo, neith o sbio, beth yw'n edrych am? Teimlad a'r part ôl, trwy ddim. Mae fe siwr wedi dewis beth mae fe eisiau go agos ddo siwr. A fe ni feddwl, dim ond
mater o mynd trwyddi nawr i fi. Ie, na ni. Bydd o'n symud mor gyflym ddoe, oedd ni. Oedd yn gyflym o'n adw. Oedd. Lle mae'n mynd rwan? Siw bod hynny'n teimlad mor nerfus i chi fel cystadleuwyr. Pan ydych chi'n gweld yr... Chi yn dod yn iwst iddo fe rhyw ffordd. Mae'n bart o... Mi'n ceir sio cyntaf chi'n neud eriod yw'r un o beth. Ie, mae'n siŵr. A ydych chi'n gweld y beirniad yn agos? A peth fwyaf yw, dysgwch chi golli. Honno yw'r ffordd o de. Dysgwch chi golli fe. Mae ennill yn beth hefyd. Mae rai chi golli. Wel, wy'n gwybod lenni. Mae hwnna'n neud yr ennill yn gymaint. Gymaint wel. A da chi di, mae bwyd ar y funud mor costus yn dydi. Mae'n dipyn di fynd i metro. Mae hyn di gwario er cyrraedd heddiw. Mae cwdyn o bwyd nawr, 20 kilo yn 11 pint. Llynedd o le, bod ti 7 pint 80 llynedd. A chwbod, i'r ein... Dipyn o wahaniaeth. Chwbod, oedd 6 o'r ein da fi'n pen adre, o'n nhw bita cwdyn y dydd. O, reit, mae'r... Mae wedi dod. Mae o'n... Diolch agos da. So be, mae'r tensiwn ma'n uffernol. O, cael lun wedi tynnu nawr. Drian o'r cystadleuwyr yn aros am y llun. Reit, felly mae'r hengcampwriaeth allan. Be chi feddwl? Chi feddwl Robert? Robert, ie. Da ni o da iawn i Ela Cew. Gwych iawn. Gwych. Teulu Ffridd, Ela, Hugh Roberts ac Anest yn Cymyllyn. A Moch Cymraeg sydd wedi ennill y hengcampwriaeth y para. Briliant. A na ni cwpan o bob dim. Cwpa, sawl cwpa i ddod. Ia. Sawl cwpa. O, maen nhw'n cael ambell i bresant, lle. Ari. A ffixtrwr ffram. Da iawn. A fi oedd Anas yn y Young Handlers, just yn gynharach hefyd yn doedd. Do. Oedd hwnna'n edrych yn agos yn doedd. Fochyn bach ifanc, chwle. Ie, so Maen nhw'n lot ifancach, chwed. Yndyn, ond mae aml di gweld y potential yn Wel, chi'n meddwl am fochyn wedi cael yn July ffrachol, dy fe? Iawn. Brynli fydd yn ail siwrt. A na ni, Brynli yn cael y cyw offer. Croeso i'r wlad. So Brynli Davies, fferm Canlan, cael sarn fi. Cael diwrnod dda ni. Gweithio'n gael ei ar y moch. Gret. A wedi bod ysbryd yma Brynli, wedi byrniadu yma. Roedd e gweginedd, wedi byrniadu yma. Maen nhw wedi cael... Y wyl y cardis blynedd yn ôl. Maen nhw wedi cael briliant. Blwyddyn briliant. Diolch o gael am byddyn. Gwych iawn.
yn adran y cyffyle chwaraeon y pencampwriaeth sydd dan sylw ni ac yn cadw cwmni y leri. Dyn ni wedi bod yn gwylio'r cyfan yn do. 4 sydd i fewn y cylch wedi cymhwyso erbyn hyn. Y 4 yn plesio? Ie, wel, dyn ni wedi cael gwledd o gystadlu bore yma'n dweud gwir yn do ar y safon wedi bod yn andros eichel a dwi'n meddwl bod wedi cael y teip mae hi'n licio i mewn i'r bencampwriaeth efo'i gilydd. Wrth gwrs y cyntaf a'r ail o'r ddwy ddosbarth sydd yn cael cystadlu a y beirniad jyst i atgoffa chi yw Cathy Adkin Bawdler o Tregoir lawr ger Abertawe. Wrth gwrs wedi bod yn llwyddiannus iawn gyda'r cyffyle hela dros y blynydde hi a'i gŵr Peter. Ac dyma ni te y cyntaf i drotian allan. Adrian Chapman, Soltre Celtic Prince, enillydd y dosbarth i'r rhai blwyddi. Hugh Griffith. Gwrs y cymydog i ti, Leri. Ie, mae Hugh yn dod i helpu fi blethu'n nghyffyla falle pam dwi'n cael yn archwilio gan yr Hanoverian yr Oldenburg. Mae'n wych ar blethu. Dyma ni Caereini, All That Jazz. Yn symud yn fendigedig yn ydy. Symud yn well wan ac oedd yn y dosbarth. Ydy ymlacio chdi bach dim ôl dydy. Ond mae yna breeding dressage yn y ceffil yma so ti'n gallu gweld o yn y symudiad yn sicr. So mae jyst yn rhoi bach mwy o knee action a falle dyn nhw'n cyfro'r ddear mwy. Elliot Clifton, y milfeddig, yn dangos ar ran Rosita Hamer. What a yarn. Bihafio'n andros o ddach ar y teg. Gath ei dynnu fewn yn gyntaf yn y dosbarth i ddechrau, ond gafodd y drefn ei newid munud ola, a dyma'r un ddoth i'r brig. Dyma ni Honourable Bachelor, dan berchnogaeth James Knight. Enw da. Mae gen nhw gyd enwa Saesneg yr ceffyl chwaraeon ma'n does yn hytrach na enwa Cymraeg, achos maen nhw debygol bod nhw'n mynd i'r byd yna bach mwy. Yr y 4 wedi cael cyfle i atgoffa'r beirniad Cathy Adkin Bawdler o'r ffordd maen nhw'n symud. Ac siŵr geith hi cypolwg sydyn dros nhw cyn wneud penderfyniad. Be wyt ti'n meddwl, David? I fi, falle'r swclim Honourable Bachelor yn ffefru ni, a falle'r swclim oedd yn ail yn efo'r Gil Wobr, dwi'n siŵr beth amdano ti, Leri. Dwi'n meddwl bod hi'n mynd i fynd am yr ei blwydd. Dwi'n meddwl. Gwn i weld. Dyn ni'n wahanol. Ie, gwn i weld. Achos dwi'n meddwl pwy sy'n gwybod mwy wedyn. Wel, ie. Wel. Watch dy hun, David. Barn, di ond e. Barn. Da ni'n gwybod fi faint. A ni'n o reit. O, ti sy'n iawn. O na. O na. Hwn i'n meddwl bod hi'n sbiad am yr ifanc. O, un o bob un, mae'n oce. Ni'n o reit. Dyn ni'n gyfartal. Felly, pencampwriaeth yn mynd i Adrian Chapman gyda Soltre Celtic Prince, ac yr Gil Wobr yn mynd i James Knight gyda Honourable Bachelor. Maen nhw'n neud par yn dydyn, mae'n dipyn o par. I fod yn deg, maen nhw'n siwr sy'n gilydd i'r dim. Mae llongyfarchiadau i Adrian Chapman ac wrth gwrs James Knight. Ac y bencampwriaeth yma yn adran y cyffyle chwaraeon. Adrian, not a bad start to a sports horse career, is it? No, a very good start, bless him. Oh, excellent. So, I'm just happy. What's the future hold for that? Hopefully I'm going to cut him end of next year. Hopefully then recommend his 3-year-old year, and then we'll send him away and see what he's going to do, whether he's going to be a show jumper, eventer,
see what future holds for him. Well, the possibilities are endless. Congratulations. Thank you very much, David. No worries. And we'll see you at the Supreme Championship later on, and wish you all the best of luck for that. Thank you very much. Diolch yn fawr. Llongyfarchiadau. Thank you. Adrian Chapman yn ennill y bencampwriaeth yn adran y cyffyle chwaraeon yma yn y Ffair Aeaf. Soltre Celtic Prince ar ei ymgais gyntaf yn cystadlu yn y dosbarthiadau chwaraeon. Glyn Owens y beirniad yn gwneud i'r rhestr fer nawr am hencampwriaeth adran Brydiau Mynydd Cymreig. A'r tro yma, dwi'n credu bod e'n cael gwres i drad, achos mae'r i tynnu rhestr fer o 4 y par yn barod. Odi, mae fe'n cadw mynd ôl at y rest. Fi'n credu bod e wedi cael job gwahaniaethu rhwng ddon i gyd, ond na, mae'n dosbarth grif iawn ma eddi. Ond mae safon eithriadol yn dweud, ti'n bod, gymaint o beiri a mae bleser gweld nhw, yn dweud e? O, serious yn dweud, mae'n bleser i fod yn Gymru, a hwn di'r bryd, hwn di'r bryd ni'n syrenu arno, y bryd yma i gyd, mae o'n nithmor o glas, cael ei difriniadu, swn i'n dweud, swn i'n licio bod yn ei safle fod. O na, dim o gwbl, na. Felly, mae da fe Talabont wedi cael ei dynnu mlaen, a wedyn yr Wyn Dion Cymreig, y ddafad Penfrith Bryniau Cymru, a wedyn y ddafad Bedigri, siwr, yn dyfa? Ie, dwi'n meddwl, ie. Ie. Oedd o Russell Davies, Rhyd Ymerydd, Sir Gar. Nawr tre, ferched, mae'n amser i chi roi pen ar y bloc, dwi'n meddwl. Os fi wedi bod yn deg iawn hyd yma, fi fynd i holi chi nawr. Pwy chi'n meddwl? Mae'r llygedi ar y ddafad Bedigri a y David Dion ar hyn o bryd. Maen nhw dalo nhw'n llygad i pam deithon nhw mewn i'r cylch. Maen nhw jyst i weld yn bar sy'n matcho. A fi'n credu bod ti'n iawn, wel, ar y nodyn yna, Sara. Arbennig o ddea, chwarae teg i ti. A ni gweld Gwawr Williams, bod Gaeaf i Chaf Gwynedd yn ennill fyna, Caryl. Yndi, mae Gwawr i bod efo'r bryd di ystalwm, dwi'n meddwl, a di gael ambell i gamp y blaen efo'r Wyn a wedyn, Wyn par gwych sy'n ni'n dweud, sy'n ni'n licio gweld llawer mwy o heini o gwmpas. Mae nhw yn sgleinio fyd fan hyn yn y cylch, yn dyn nhw. A mae'r David Dion wedi gwneud yn dda iawn yn y gorffennol fan hyn yn yr adran hefyd. Mae nhw wastad yn agos iawn i'r brig, yn dyn nhw. Yn den o hyd, mae'r bryd sy'n dechrau dod yn mwy amlwg o gwmpas y lle hefyd, rwan. Yn boblogaidd iawn, byddynwyr a phlant. Odi, mae lot o blant ifanc a pobl ifanc yn dangos y defed. Maen nhw'n defed rhwydd i ddysgu. Rhywun peth ar Torwens a'r Torddys, ond ydy mae'r David Dion, maen nhw wastad yn dala llygad. Fi'n credu sy'n dad yn gadael fi cael un bryd bach arall. Fi'n credu'r David Dion fydd yn dod gytre gyda fi hefyd. Ar y rhestr Nadolig y flwyddyn yma, Sara! A'r David Dion yn neud yn dda iawn. Wedi ennill bencampwriaeth y Ffair yn un ôl yn 2017. Felly, pwy a wyr a fydd hanes yn ailadrodd ei hunan o'n Gwawr? Llongyfarchiadau. Diolch fawr iawn, diolch. Ers faint ti wedi bod cadw'r bryd hyn? Ers oedden ni blant bach, dy gwir, fath o teulu, dyn ni bod cadw nhw dros 30 mlynedd bellach. Ond heb arddangos yn y Ffair Aeaf dros 10 mlynedd yn hynna, so blwyddyn ddau ddod yn ôl, gobeithio. A mae wedi bod yn flwyddyn fawr i chi fel teulu? Do, rhwng bob dim yn mynd mlaen, do. Weles i ti'n yr Wyl Wanwyn, a ti'n priodi rhyw 2 ddwrnod ar ôl ni, fe? Yn chydig o ddyddiau wedyn, on. So, nath ni brodi diwedd mis Mai, lle, a wedyn, ha o'n blaen ni wedyn. Wel, llongyfarchiadau mawr iawn. Diolch yn fawr iawn i chi. Pob lwc o'n edrych i gystadlu. Diolch yn fawr. Mae stondin cywain yn neuadd fwyd yn edrych yn hollol wahanol heddiw. Stondinwyr newydd yma, mae cam, coco, siocled poeth, fanna o Lanidloes, wedyn o Sir Benfro, mae'r mel o Sir Benfro sydd yma wedyn. Mae gennych chi y pwdin stolig, Harry fan hyn, efo'r olew yma, yr olew, o'r da sydd chi, yr olew efo'r garlleg, a'r chili, a'r rosmari hefyd, a wedyn, dyma ni'n dod at Meinir Thomas o Gwman, yng nghanol y siocled, y brownies a'r cacena. Ie, i dymtio. Ie, sy'n ma pethau mynd, was e? Ydy'n iawn, diolch, ydy. Mae'n brofiad da i gael just glychu trod a dod i'r ffair fwyd, i'r Ffair Aeaf a i'r neuadd fwyd. Mae fe'n anhygol. Sut mae hyn i gyd i dechrau ta? Wel, mae fe'n eitha ironig i weid y gwir. Mae mam, wrth gwrs, oedd hi'n cadw caffi am dros 20 o flynyddoedd yn Llambed yn y pantry.
a o'n i'n anobeithiol, oedd dim siap cwca o gwbl. Mae fe'n joc fawr gyda'n ffrindiau coleg i, achos o'n i'n ofnadw. So, yn ystod y cyfnod clo, athrawes i fi, a ffili mynd i'r gwaith, achos athrawes gyflenwi. A oedd eisiau rhywbeth i fwydo'r plant, achos o'n nhw gytre bob dydd trwy dydd yn gofyn beth oedd i frecwas cino, te a swper. So, mynd o fyny wedyn, a wedi bod yn pobi brownies ers sawl blwyddyn, a pobl yn gweud dylen i wneud, a byth felly plwc i wneud. So, felly oedd e'n gic da i ddechrau. Felly y brownies a'i dyna brif gynnyrch. Ie, brif gynnyrch, ie. A mae'n dipyn o gystadleuaeth wedi mewn yn does yn y byd yma. I gael os. Felly faint o arbrofi sy'n gorfod wneud, er mwyn ffeindio... Just digwydd taro ar y site, a fi credu oedd coffi yn yr site gwreiddiol. Wel, i fi ddim yn ifed te na coffi, so pe cyntaf oedd mas oedd y coffi. A wedyn just mynd o fyny wedi gwir, potsia na a newid bach o hwn a chwanegu bach o'r llall. A wrth gwrs bach o hyd hathren yn ei ganol wedyn. Yr enw hathren? Ie. Be ydi cefndir hwnna? Nant bach yw'r hathren yn rhedeg lawr trwy gwman tu fas i Lambed. A John Hathren Jones oedd yn wncwl, yn hen wncwl, a mae Marged yn nyth, Marged Hathren yw honno fyd. So mae'n enw bach teuluol hefyd, a cysylltiad â Cwman hefyd. So mae Anne wedi symud lan i Cwman nawr i fyw, so ydy. A ti di paratoi'r stondin yn nadoligaidd? O'n i'n rhistomen gytre ddo yn y gegin wrth i flat out. A mae'n job gwybod faint o gynnyrch i ddod efo job fawr i wybod faint i ddod a, ydy. So llond car a gobeithio fyddai'n mynd ôl yn waglaw. Be sydd fan hyn i gyd? Mae cacennau bach nadolig, so hen recite mynd gi ffosfin fyna. Brownnuts yw'r hein. So mae pawb yn cael ofan o son yn hoffi donuts, ond brownies sharp donuts, gyda dairy milk ar ei pennau nhw. A rhai bach twt wedyn, a brownies gyda ni. Blondies, sef blondies chocolate gwyn yn lle'r chocolate arferol, ie. Cacen, fel o'n i'n gweud, mae'r sponge hon o Drian Amlanti. Maen nhw wedi cael ei magu ar cacennau pen-blwydd dairy milk, achos o'n i'n ffili wneud y pethau ffansi, oedd just slab dairy milk oedd yn dod mas bob tro. So honna yw i, a mae'n mynd lawr yn boblogaidd iawn. O mwy o'r hetia fanna, ie. Ie, a mwy o'r hynna, ie. Felly beth yw'r gobeithio yn tam unir? Lle mae hwn i gyd yn mynd i fynd, ti'n meddwl? Dyn awyr, na'r beth yn y fe. Ond bod e'n cadw fi yn fisi ac yn diwyd bob dydd, mae fe'n gret fel mae ar hyn o bryd. Ac yn lle wyt ti'n athrawes lanw ar hyn o bryd? I fi yn gweithio yng Ngharreg Hirfaen yng Nghwman, tu fas i Lambed, so byddai fyna pnawn fori. A fi'n neud celf fyny, so mae'n eitha rhyfedd fyny hefyd. So maen nhw'n falch cael gweld fi'n dod a'r paint yn dod mas a ni'n neud dan i bendod rhyfeddar fy'n diwedd y dydd. Sy'n dynas greadigol iawn yn amlwg ydw i. Wel, sa'n siŵr am ni, ond ie. Wel, mi awn i oma i bobl gael dod yma i flasu ac i weld y cynnyrch. Diolch yn fawr i chi. Diolch. Pob lwc. Diolch.
Wel, mae yna ddau eidon yn y cylch ar hyn o bryd, a'r bystych cyfandirol sydd gyda ni. Rhain yn illodd i dosbarthiadau yn adran y byth ifanc i'r brydiau cyfandirol, a maen nhw nawr wedi dod nôl i fynd yn erbyn i gilydd ar gyfer pencampwr y byth ifanc cyfandirol, yn dyfe Caryl? Ie, dyna ni. Yn od iawn, dau eidon o'r Alban sydd gyda ni fan hyn. Eidon coch ac eidon di, fel chi'n gallu gweld, ond dau eidon da iawn. Dau eidon smart dros ben. Ydyn, dau o'r safon di hwnt. Yr Albanwyr wedi dod i'r brig gyda'r bystych, felly hyd yn hyn yn y brydiau cyfandirol. Ydyn, maen nhw wedi. Ac i esbonio i bobl adre be fydd yn digwydd ar ôl y bencampwriaeth yma nawr, mi fydd enillydd y brydiau cynhenid, sef eidon bach di Cymraeg. Ie, dyna ni, a wedyn ni bydden nhw'n wneud y dosbarth y ffermwyr ifanc, a bydd y tri na yn mynd yn erbyn i gilydd i gael y pencampwriaeth yr eidonau. A wedyn pencampwr yr eidonau yn mynd yn erbyn y heffrod i gael y brif pencampwriaeth y gwartheg ifanc. Ie, fel na fydd hi'n gweithio. A fel na fydd hi y madrwr dydd yn fe, pencampwriaethau yn dod ar ôl i gilydd. Ie, bydd hi'n dyrnod prysur iawn heddi. Fydd wir. A pawb yn ysu i ennill. Odyn, pawb eisiau'r garden goch na Caryl, dim chwarae, achos mae ennill fan hyn yn y ffair. I ni'n gweud bob blwyddyn, ond mae'n ffaith yn dweud, dim ar chwarae bach mae rhywun yn dod o'r ffair neu'r sioe fawr efo garden goch. Na, mae'r safon mor uchel. A dyna ni wedi gwneud penderfyniad yn mynd i'r eidon coch o eiddo teulu'r Dunlops, a penny fyna yn arddangos yr eidon. Rhif 257 wedi mynd â hi yn eidon werth i weld war y teg, yn eidon smart dros ben. Llonggorchiadau mor iawn i'r teulu Dunlops sydd wedi wneud mi fydd nawr y gil wobr, yr un oedd yn ail i top boy yn dod fewn. Top boy wedi wneud 360 kilo ac yn eidon smart iawn, a dyma yr eidon oedd yn ail i top boy, sef eidon Geraint Jones o Stradmerig fyna, neu Rocky. Felly pwy sy'n mi fynd ar gil wobr, Calir? Mae'r ddau eidon yma yn edrych yn dda, yndyn nhw. Bydden ni falle'n tybio yma'r eidon o'r Alban falle eitha hi. Geraint yn neidio o'r glas i gael yr eidon i sefyll yn gywir. Ydy. Jonathan Lyons jyst yn cael un teimlad arall ohono fe. April Fool yw enw'r eidon yma. Rhoi cliw i ni pryd gath ei enni. Wel, falle bod e, dyw e. Mynd nôl nawr i weld yr eidon di arall. Mae'n dipyn o gamp se Geraint yn gallu cipio'r gil wobr. Fydde fe wrth i fod, ond na'r Alban atho hi. 2-4-5 yn mynd ar gil wobr. War y teg nhw, o eiddo Alexander a ble, fi'n credu. Ti'n iawn, ie. Ti'n hollol gywir. A llongyfarchiadau mowr iawn ni. Bam bam gan Anderson a Blair. Wedi mynd ar gil wobr. War y teg. Caryl am tro, diolch i ti. Dim problem, diolch. O'n i yma yn pencampwriaeth y Sengla yn Cylch y Moch, a mae'r beirniad, mae'n agosau wan, so da ni, mae'r aros bron drosodd. Myrddin sydd yma efo fi, Myrddin James o Llangeitho, o ti'n neud hyderus eitho draw nôl tuag at Hiw a Gelab? Ie, wy'n gwybod, mae mochyn wedi dod mewn o'r menter Moch Cymru. Mae mochyn da cyffil. Ond gath o ddim yn y pare, ond mae hwn yn troi lan, ar ben unan, mae mochyn da cyffil. A be di, mochyn Cymraeg? Mochyn Cymraeg yw e. Iawn. A pa dosbarth sa hwn o'r enni seils? Wel, un pwysau sydd yn menter Moch. Iawn. Ond mae hwn yn y porcyn yw e, dy fe? Porcyn, iawn, di'r dosbarth yma. A mae menter Moch, felly rhyw ifanc di hein, rhyw newydd sydd yn cystadlu? Wel, hwn yw'r flwyddyn wethaf fi'n ceid, maen nhw'n neud e. Iawn, iawn. O, mae'n... Fe se, os digwydd mochyn i'n ennill, fi'n ceid dile menter Moch a hybyg i gadw fynd ar y cystadleuaeth yma. Mae'n tynnu'r bobl ifanc allan i gystadlu, chwyd. A chwyd, bydd hwn yn hwp fawr a hon yn ennill. A mae o, beth yw'n neud rwan? Mae'n gweld sut mae hi'n handlo ta just... Mae'n handlo hered o gwmpas. Chwyd, whare teg i mwyaf thebyg cystadleuwr am y tro gyntaf i wy, chwyd. Ie. Chwarae teg, so wrach bach o nerves yma. Mae bach, a eisiau y buned drain nawr, chwyd.
Sut ydych chi'n delio efo'r nerves yn eich ydych chi'n mewn Dod yn iwst iddo fe. Ie. Dod yn iwst iddo fe. Ond mae o'n... Gwyd. Mae'n dal i penderfynu, yn dydy? Diolch cweit gwneud y penderfyniad eto. Ond mae doi borci yn erbyn I gilydd fan hyn nawr. So dyna lle mae'n trio gymharu'r ddau. A mae'n siŵr o hyd fyd. Chwarae teg, mae'n sbio yn Mae'n goglos, mae'n goglos. So di o eisiau gweld y ddau at ei gilydd? Ie. So mae gennym ni Hyw ag Ela yna o ffridd. O, mae wedi gadael I fi. Wel, geith o weld y ddau efo gilydd Gweld I ti well ti fas. A wedyn, dwi'n yn siŵr un o'i Alice na Lea na o... Fi'n credu bod e'n ei wneud I ddewis nawr. Iawn, oce. Di hwnna'n arwydd, ynddi? Arwydd, a wedi gerdded... Sbiwch pawb yn sythi ar y beirniad. Ydi o di penderfynu. O, mae'r posyn allan, felly swn i'n feddwl bod i'n eitha agos. Dim ond eich beth, mae Menter Cymru y moch, Mae'r mochyn yn mynd I cael y rosetti hyn yma. So dwi'n meddwl bod ni'n gwybod pwy di'r pencampwr ar is pencampwr. Chwarae teg. Wi yn meddwl y Robert Sisbydd ei siwr. Na ni. Wi'n meddwl ni. Ond o ddim trwch blewyn o ddi. Mae yna criw go lew, mewn mynd tuag at Hyw ag Ela, maen nhw wedi cael ei eto! Da iawn! Dwbl, Lenny, do. Dwbl! Na ni, felly, Hyw ag Ela Roberts o ffridd Llithfaen Gwynedd. O, chwarae teg. Doi bocyn bach. Oeddech chi wedi sychu ar un yna o'r dechrau do? Wel, oedd y Bickness, oedd hi ddim lawr y porcers yn y pared, oedd hi'n mynd I at y porcer, felly porcers, mae'n brynu y beirniad, chwilde fi. Ie. So, wrach wneud o prynu hwn ar y diwedd? Sorry? Wrach wneud o prynu y pencampwr yn... Wel, mwy o thebyg. Na beth mae beirniad sy'n wso prynu'r mochyn gorau, dyna tip ma'n licio felly. A na ni, Hyw, Ela ag Anas yna ar mochyn yn un swnllid braidd. A di colli batni ar ydy. Wrth gwrs. Mae'n canu efo hapusrwydd, gan I ddweud. O, gwych. O, llongyfarchiadau. Ie, llongyfarchiadau, da iawn. Da iawn. Cofiwch am yn cystadleuaeth neu cyfle I chi ennill taleb gwerth campynt o gig yn eich siop cigydd lleol. Gwyliwch y fideo ac yna atebwch y cwestiwn yma gan adael eich manylion cyswllt. Am faint gwerthwyd Read All About It! Prif bencampwr gwartheg Ffair Aeaf llynedd. 5,200, 6,400 ta 8,000 o bunna. Mae'r rheola ar y wefan ac fe ddewisir un enillydd ar hap wedi'r dyddiad cau am 4 o'r gloch nos Mawrth yma. Rheinald Williams a finne wrth ddim bod yn sedd ore'r ffair yn cael gwylio'r cystadlu fan hyn yn adran bridiau cyfandirol pur. Nawr te, dwi'n meddwl bod ni ar fi'n clywed pwy yw'r enillwyr. 3 ffair yn yr rhestr fer ar hyn o bryd. Geraint Davies, Garth Brengi, Chris Davies, Cybetran y Byrhonfi a Teulu'r Hall o Gerlywelydd. Ac un par bach arall yn dod ymlaen nawr, sydd yn bar hyfryd iawn o eiddo Enfys Williams. Llanwr da. Nawr, te Reinald. Mae y par ola dwi'n meddwl, os dwi'n iawn, y Badger Face Texel, yn un o'r diweddarau ddod ar i'r blaen yn y bridiau yma. A maen nhw'n rhan edrych yn draddodiadol. Y Badger Face yn un o'r bridiau hynna yn y Brydain, sadyn nhw yn y byd, yn mynd yn ôl i'r ganrif gyntaf. Rhaid, fe wedi gwylio beth fel e, maen nhw'n dilyn nhw'n ôl i'r ganrif gyntaf yn hanes. A be wedodd un boi wrth ei ddo, beth yw rhain? Dozen cop maen nhw'n galw nhw'n yr iseldiroedd, yw textile glas wedi mynd yn anghywir. Oce. Wel, digon posib, ie. Nawr te, mae Glen Owens, y beirniad, yn pwyso am mesur nawr, yn trin a thrafod y textile glas oedd o Chris Davies, Cybetran. Mae rein
Oedd y beirniad ddoi wedi dwlu ar rhain. Ie. O, ma' nhw'n bar, ie. Ma' nhw 4 par da, ma' nhw mae'n job. A nabod Glyn Owen ers pan oedd ni'n blant. Mae o'n mynd i wneud y job yn iawn. Mae'n job deud o fan hyn, mae'r 4 sy'n ni'n feddwl yn eiddo ennill, wedi ennill i classes eu hunain. Oedd Chris Davies Caibetran gyda'r Texel Glas yn ail y llynedd. Fe enillodd y gilwobr ym Mhencampwriaeth Adran brydau cyfandirol. A dwi'n mynd i fynd i wneud i Lenny? Wel, fydd o'n yn bell i ffwrdd, dwi'n meddwl. Ma' nhw'n sefyll yn dda. Yr adran yma pawb am ennill yn dyfa? Ie, ma' hon ydy'r crem, dyla crem fel maen nhw'n dweud. A fi'n credu bod Glyn Owens yn crafu ben dipyn nawr fan hyn yn dywe. Mae'n gwybod pa mor allweddol bwysig yw y cystadleuaeth yma. Mae'n symud rhai nawr. Par teulu'r hol o Garlywelydd. A mae'n cymharu nhw mae'n siŵr. Wel, mae'n cadw ni ar flaenau'n rhag nawr. Neb yn siŵr beth sy'n digwydd yma. Ond mae fe'n gwybod. Mae hwn yn bar andros o dda hefyd yma'n y Beltex yma. Mae'r Beltex yn ennill bron bob tro yn ein ffeir i ni rhywle yn dyn nhw. Mae rhyw fath o Beltex croes neu Beltex yn ennill. Y carcas a'r byw. Mae'n edrych i fi fe petai ar rhwng teulu yr hol o Garlywelydd, yr Beltex a'r Texel o eiddo Anthony Turner, Allt Ffynnon Powys. Pwy un nawr, Reinald? Ysyn ni'n licio dweud y Texel, achos Texel o'i ni yn wreiddiol, blaw... Ysyn ni'n edrych arnyn nhw, heb i handlo nhw'n am byd o fan hyn, y Beltex yn mynd ei fi. Reit yn, gen i weld. Mae'n cyffroi yma nawr. Mae molau'n corddi. Ie, dwi'n teimlo'n bach felly. Mae fel peir ar golchi. Drian ar arddangoswyr. Beth mae'n trwy meddyliau nhw nawr? Ie, a dim yn job hawdd i'r beirniad chwaith, achos mae'n gannoedd o feirniadau eraill rownd y cylch yma yn gwylio. Ond dim ond un dyn sy'n cael trin o thrafod nhw? Ie, yn union. A dwi'n gwybod un peth, fe fydd Glyn yn neud y penderfyniad iawn. Beirniad o fri. Ydy. Chi wedi beirniadu tipyn? Do, dipyn o sioe siro. A dyna ni! Y Beltex yn mynd â hi! Chi yn beirniad, o'ch chi'n iawn? Fe fydd nifer yn galw chi nawr i beirniadu to ar ôl hynny. Y dewis yw teulu'r hol o Gaerlywelydd. Wow! Congratulations! How are you feeling today? Oh, wonderful, thank you. Yes? Yeah. How was last night? Did you have quite a few or did you go to bed early? No, quiet night, you know us. Have you been trimming these today again? Done them this morning again, yeah. Keep them fresh? Yep. No wonder that you're doing so well. Congratulations to you. Well done you. Thank you. 5 munud i hanner dydd, da ni'n darlledu'n fyw yma, cofiwch tan 4 o'r gloch y prynhawn ma. Dim rhy hwyr i chi alw draw os da chi ffansi dŵad yma, gan i weld rwan. Sut fydd y tywydd yn byhafio gyn Branwen? Helo na, wel, da ni wedi bod yn ffodus iawn efo'r tywydd yn y Ffair Aeaf eleni, mae'r rhai fi ddeud. Ambell gawod ysgafn yma ddoe, ond heddiw mae wedi bod yn sych hyd yma. Pnawn ma, mi fydd y tywydd sych na yn parhau yma'n Llanelwedd ac yn wir ledled Cymru. Ambell ysbaid heilog yn bosib mewn manna yn fwy cymylog yn y dwyrain a'r tymheredd heddiw ar ei ucha yn rhyw 9 gradd Celsius. Rhyw 6 fan hyn yn Llanelwedd a'r gwyntoedd na yn chwythu yn ddigon ysgafn yn ystod y dydd. Heno wedyn yn gymylog, niwl a tharth ddisgwyl yn y dwyrain gweddill Cymru yn sych ac yn glir, ond y tymheredd na yn debygol o ddisgwyl i'r rhewbwynt dros nos, felly da chi swatiwch yn gynnes heno. Fori wedyn, mi fydd y cymylau na'n parhau yn y dwyrain, ond gweddill Cymru yn sych ac yn glir, yn debyg iawn i heddiw ysbeidio heilog mewn manna, ond fori mi fydd y tymheredd na ychydig yn uwch na heddiw yn 11 gradd Celsius ar ei ucha, ac ar hyn o bryd mae gweddill yr wythnos yn edrych yn sych, a dyna'r tywydd am y tro yng Nghymru. Ie, yng Nghymru, Branwen.
Mae'n dipyn cnesach mewn man arall yn y byd, dwi'n siŵr. Wel, yndi, dwi wedi bod yn cadw llygad ar y tywydd yn Qatar am resym amlwg dros yr wythnosau dwytha. Y tymheredd uchan a heddiw, 29 gradd Celsius, cofia. Ond, erbyn y gig gyntaf gêm Cymru-Lloegr heno, lawr i 28. Ti'n meddwl fydden nhw'n oce? Dwi'n yn gwybod fydden nhw'n oce, dwi'n trio ngora. I dal i gredu, ynde? Mae gobaith gyfeillion, oes, ie. A pawb wedi coti cochion heddiw yma. Mae'r cardiau cochion dal yn bwysig yma ar faes y Ffair Aeaf hefyd. Dwi'n meddwl ni'n parhau i ddilyn i cystadlu. Fysa gael rhyw ginio bach? Ie, dwi'n meddwl ai am y cigeidion heddiw. Mae'n dda bod chdi'n mynd am y cig carw. Mae'n di gwerthu allan. Ydyn nhw? Do ar ôl ddoen. Yn rhif boblogaidd? Oedd, yn eithriadol o boblogaidd oedd. Ie, dan ni'n parhau i grwydro y cylchod cystadlu a'r holl stondina a'r atyniadau sydd yma yn y Ffair Aeaf. Felly dewch yn ôl ato ni, hynny ar ôl y newyddion ddaw nesa ar S4C. Pnawn da, cynyddu mae'r cyffron Qatar wrth i Gymru baratoi herio Lloegr yng ngêm ola grŵp B yng nghwpan y byd. Ar ôl mond sicrhau 1 pwynt o'i 2 gêm gyntaf, mae buddugoliaeth i Gymru'n hanfodol i gael unrhyw o beth o barhau yn y gystadleuaeth. Mi fydd hefyd rhaid i garfan Robert Page obeithio y bydd y gêm rhwng y 2 dîm arall yn ei grŵp, Iran a'r Unol Daleithiau, yn gorffen yn gyfartal. Ond mae'r cefnogwyr a pob ffydd. Wel, mae fe un o'r games na nawr, mae rhaid ni'n mynd am popeth, achos os ni'n colli eno, ni mas, os ni'n ennill, mae'r results mewn ffordd ni'n mynd trwyddo a wedyn ni mae'r parti yn cario mlaen. Oedd Rob Page wedi gweud bod ni ddim wedi cael y perfformiad eto. Di hwnna'n debygol o ddod heno, ti'n meddwl? Wel, fi'n credu y Cymru Lloegr, mae fe wastod yn big occasion, a wedyn ni, mae'r boys, maen nhw'n gwybod beth mae eisiau nhw'n wneud, mae rhaid nhw cael y 2 pwynt na heno, a wedyn ni gobeithio Iran a USA yn cydro, ond os ond maen nhw'n mynd mas yn gwneud perfformiad, bydd ni cyfnogwyr yn hapus. Pa mor hyderus i ti y bydd Cymru'n cyrraedd yr 16 ola? Y bêl-drod, ti wedi gweld y result sydd wedi mynd mlaen yn y tournament so far. So ti'n gwybod, ond os maen nhw'n mynd mas yn rhoi perfformiad mewn, fi'n credu bydd pawb yn hapus a gobeithio gewn ni 1-0 win fach. Wel, yn y cyfamser, mae Gweinidog Economi Cymru wedi dweud bod yna gyfleon pwysig wedi bod i gryfhau cysylltiadau economaidd Cymru gyda Qatar. Mae Fon Gething yn Doha ac yn dweud iddo gael trafodaethau am hawliau dynol gydag uwch swyddogion y wlad. Mae Llywodraeth Cymru wedi cael ei beirniadu bod swyddogion wedi ymweld â'r wlad ac mae'r arweinydd llafur yn y Deyrnas Unedig, Sir Keir Starmer, wedi gwrthod mynd yn gyfan gwbl.
Gallai safle newydd sy'n darparu offer ar gyfer y diwydiant niwclear greu hyd at 200 o swyddi yn Sir y Fflint. Mae ffatri Bocard UK ym Mrychdyn yn cael ei agor yn swyddogol heddi. Dyma fydd y safle cynhyrchu niwclear mawr cyntaf yn y Deyrnas Unedig. Ac yn ôl y cwmni, creu swyddi i bobl leol yw'r flaenoriaeth. Ac am y tro cyntaf, mae llai na hanner poblogaeth Cymru a Lloegr wedi disgrifio hunain fel Cristnogion, fe nath canlyniad cyfrifiad 2021. Nodi hefyd bod yna gynnydd o 12% yn nifer y rhai sy'n dweud bod dim crefydd ganddyn nhw. Fe nath nifer y Moslemiad gynyddu 1.2 miliwn. Wel, dyna'r cyfan wrthai am y tro, ond mi fyddai'n ôl fan hyn gyda'r bwletin nesaf am 2 o'r gloch. Tan hynny felly, diolch am eich cwmni a pnawn da. Pnawn da. Croeso cynnes iawn i chi yn ôl yma ato ni i Lanelwedd ac i faes y Ffair Aeaf. Ffair Aeaf 2022. Ffair Aeaf sydd wedi bod yn mynd ers 1990 a ma' hon yn ffenast siop ardderchog i ddangos i'r byd y gora o'r cynnyrch sydd yma yng Nghymru. Mae'n barod am bnawn prysur iawn heddiw, ond dyma fydd yn digwydd yn ystod y 2 awr nesaf. Pencampwriaethau'r heffrod a'r bystych ynghylch y gwartheg. Prif bencampwriaeth y defaid, pwy fydd y par gora? A chobiau Cymreig fydd yn serenu ynghylch y ceffylau. Cofiwch hefyd am yn pôl piniwn i dipyn o hwyl ydi o, dim gobra dim byd felly am ddyfalu yn gywir, ond mae'n rhoi syniad i ni beth ydych chi'n meddwl o bris y farchnad. Am faint ydych chi'n meddwl y bydd prif bencampwr y gwartheg yn mynd? Wel, ar hyn o bryd, ydych chi rwla rhwng 7 a 10 mil. Dyna lle mae mwyafrif ar hyn o bryd. Y defaid wedyn,
rhwng 900 a 1200 y pen yn fanno, ac o ran y ceffyla pa adran fydd yn cipio prif bencampwriaeth y ceffyla prynhawn ma bleidlais, rwan yn ffafrio y merlod Cymreig adran ec. Dyna lle mae dim rhy hwyr, cofiwch mi allwch chi gysylltu efo ni ar y llwyfanna cymdeithasol ar Facebook a Twitter. Dwi'n mynd i barhau i gwrydro. Carwch chi ymlaen i roed eich barn ar y gwefanna yma a mi wnawn ni ddychwelyd at Ifan sydd efo'r gwartheg ac yng nghanol y byth ifanc. Wel, dyma ni felly, pencampwriaeth y bystych, y byth ifanc sydd gyda ni fan hyn nawr, a mae yna 3 eidon o erchweil yma. Yr eidon di, enillodd y dosbarth i'r brydiau cynhenid. Wedyn yn y canol, yr eidon coch enillodd y brydiau cyfandirol, yr adrannau hynny, a wedyn Jordan Chapman ar y pen a bystych enillodd dosbarth y ffermwr ifanc, a Caryl Howell sydd gyda fi o hyd ar gyfer y bencampwriaeth yma. A Caryl, mae wedi bod yn wledd, mae rhai gweud, cystadlu ardderchog yma. Oes, cystadlu brwd iawn wedi bod yma, a ni wedi dod i'r brig nawr yn cystadleuaeth i'r eidonau, a mae'n tybio pwy geithi. Jonathan Lyons sy'n beirniadu, mae'n dod o swydd Lincoln ac wedi gwneud gwaith gwych heddi, ond mae e a'i dad gyda llaw yn cadw yn credeg busnes 3 gerddi fel landscape gardener. A mae e wedi mynd ati i wneud i waith yn slick ofnadw a wedi mynd am top boy. Yr eidon o'r Alban nath hi. O'n i'n meddwl mai hwnna falle hi fan hyn. Mae'n eidon pert ofnadw, eidon cywir. Dim chwarae. Weles i fan hyn, oedd yn cael ei lunia wedi dynnu fan hyn tu ôl i ni yn y pwynt sylwebu a cael chans i weld e'n agos. Wyt ti wir yn gallu gwerthfawrogi cystal eidon i'w. Mae'n eidon siow. Mae fe yn ac yn edrych yn ardderchog a wedi wneud i am mi fydd nawr yr eidon oedd yn gil-wobr. Bydd yn dod mewn nesaf nawr. I top boy yn dod mewn? Eidon o'r Alban fydd hwn fydd Caryl? Ie, eidon o'r Alban fydd hwn hefyd. Ond i'r beirniad fod y teg wedi wneud gwaith da. Fe a'i dad fel o'n i'n gweud yn dylunio gerddi yma fe'n landscape gardener a maen nhw'n cadw rhyw 20 o wartheg signo lim a glas Prydeinig. Rhywbeth bach yn wahanol i fe wneud dydd i dydd i anes dyn nhw'n i'r gwartheg? Yn union. Maen nhw'n cadw defed hefyd, 400 o ddefed yn cadw bryd sy'n agos at y galon di hefyd, y defed texel glas, y blue texel. Ydyn, mae'r un i'n agos yn galon ni. Ond na, maen nhw wedi cael lot o lwyddiant dros y blynyddoedd yn dod e, a mae wedi gwneud gwaith da heddi. Dwi'n wedi gwisroffi amser. Na, dim yn gwbl. Mae wedi penderfynu beth mae e moyn a gwneud y job. Dyma ni reidon 2, 4, 5 bam yn dod nôl fewn nawr. Pwy sy'n mynd i fynd ar gil-wobr? Hwn dwi'n meddwl falle to. Bydden ni'n cydfynd ati ar eidon yma, bydd yn dilyn yr eidon arall. Mae jyst yn mynd i roi lawr dros y feto i weld. Dyma ni y beirniad yn cael ei law arno fe unwaith eto. Yn ôl at yr eidon enillodd dosbarth y ffermwr ifanc, Jordan Chapman yn arwen ac yn dangos yn fyna. Mae'n neis gweld cystadleuaeth y ffermwr ifanc yn rhoi cyfle i ffermwr ifanc cael cystadlu. Bwysig iawn yn dweud. Ydy, mae'n bwysig iawn. Wyt ti dal yn aelod o'r ffermwr ifanc? Fi'n dal i fod yn gallu fod yn aelod, fi digon ifanc i fod yn aelod. A dyna ni. Bam yn mynd â hi, yn mynd ar gil-wobr. Ffangor gan efo hwn. Da eidon da iawn fan hyn. Dim chwarae. A mi fydd nawr, Caryl, yr eidon yma coch, yr 1-2-5-7, top boy, yn mynd yn erbyn yr heffer enillodd y byth unigol. Y byth ifanc. I gael y brif pencampwriaeth. Yn union. Felly edrychwn ni mlaen i weld pwy fydd prif bencampwr y byth unigol yn y man. Dowch nôl ato ni. Mae yna sylwebaeth Saesneg. English commentaries available on this programme depending on your device. Either press the red button or use the audio selection option. Any problems, contact the S4C viewers hotline and the details are on the screen. Ffair Aeaf yn dod ar Ffair Aeaf i bawb. Adran y croes frydiau sy'n mynd i'n sylw ni nawr a Rheinald Williams o Langereg. Nawr, rhain, dyn ni'n gweud yw'r brydau, ni'n gweld mwy o cyffredin yn ein diadylloedd ni. Ie, siwr croesi ydy'r ffordd yma yn cael y... Hybrid figr. Yr hybrid figr neu fewn i gael fwy o dyfiant fwy sydyn a pethau felly. A edrych ar rei o'r brydau yma, y miwl a pethau felly.
a nabod rei o'r gwynebau ifanc me fewn ma hefyd. Mae'n gyfle hefyd i falle ddefnyddio cryfderau y bridiau gwahanol yma a cyfuno nhw wedyn, ynddo fe? O ie. Mae'r criw ifanc ma sy'n fewn efo rhan fwy o'r defed ma ydy dysgu gen i tadau a'i teidiau yn gwaith mewn ymwneud. Dwi'n meddwl bod e wedi gwneud i benderfyniad. Daniel German, rhyw bron gellu yn ennill fyna gyda'r mules. Wel, mae hwn yn wrth sydd wedi gwneud yn dda iawn dros y blynyddoedd wedi ennill cwbl o adrannau gwahanol dros y blynyddoedd a mond dechrau mai chwarae teg iddo fe. Daniel, dwi'n nabod Daniel les y diwrnod gath ei enni. Mae Daniel yn nai i mi. O, mae'n bach o gymeriad yn Mae o gymeriad go iawn, Daniel, ydy. A mae rhaid i amser i gyd fewn i hyn i'r defed yma. Dwi'n gwybod faint o bare oedd gyda fo yma wythnos hyn. Siwr 19 o bare gwahanol wrach. A braf gweld, yr ieuenctid fan hyn nawr i Estyn Dillon gyda'r defedion fyna. Mae mor bwysig yn dweud bod ni'n rhoi llwyfan i'r rhain. A dyna ni. Anthony Turner yn ennill y gil wobr. Wel, diolch yn fawr iawn i chi, Reinallt. A nawr ai draw i weld Reinallt, sef Daniel German. Mae e wedi cael ffair lwyddiannus iawn. Credu bod sawl par dyma yma i gyd. Wel, Daniel. Amazing. Yeah, very good. You've done it again, this year again. Yeah. Took a bit more work, tried a few more pairs and back in the same class again, really. You are a lot of pairs here in total. How many? Yeah, 15. Yeah. 15 pairs. Very close to Geraint Dan yr Eglwys. Yeah. 17 pairs. Yeah, very close, yeah. And what's so special about these? I don't know, they've just been a nice pair of lambs all the time. But, I don't know, they've come tidy. Yeah. What time did you finish trimming last night? Oh, we didn't do any trimming last night, we partied. Hit the bar, yeah, I'm sure we won't talk too much about that now, but congratulations to you. Well done, thank you very much. Cheers. Y Merol Cymreig teip cob sydd ym mhabell y cyffel ar un o bryd. A fel ydych chi'n gweld, mae yna dipyn o gynulleidfa wedi ymgymull yn fan hyn. Ac yn gwylio'r cwbl gyda fi, mae Lowry Reid o Bryd Batyn Gwndwn. Dafydd Morris, beirniad yr adran ec, y Merol Cymreig teip cob, sydd ar ei ddosbarth cyntaf fan hyn i'r ebolion gwryw. Ac jyst yn cael cipolwg dros y cynta'r ail. Yn y berchen i brodyr, Edward a Julian Williams. Mae o'n newid y ail a'r trydydd. Neu'r trydydd a'r pedwerydd, mae'n fi gen i. Ie, dwi'n meddwl. Yndi, mae'r pedwerydd yn mynd fyny trydydd fyna. Falle'r tri yna'n siwtio fel teip well fel patrwm. Ac dyma ni y beirniad Dafydd Morris. Mae o'n creu benbleth iddo fo, dwi'n meddwl, Lowry. Ydy, fel ych chi, dwi'n meddwl mae'r teip o tri yna falle yn agosach mae'r un sydd wedi mynd i bedwerydd nawr, falle bydd e mwy o ceffil reid o'n y dyfodol yn hytrach na march, falle bod Dafydd yn gweld y potensial yna. Mae'n anodd am bellwaith, nes bych chi'n troi nhw rownd, falle bod Dafydd yn gweld rhywbeth mwy na byd yn ni fan hyn, ond mae fe'n neud yn siŵr bod yn hapus efo'i benderfyniad. Dwi'n gweld yr ebol, dwi'n gweld y Carlos Hydrinks yn fan ni. Ti'n gweld bod o'n tyfu chydig bach hefyd, mae o bach yn uwch ar ei ben ola. Ydy, mae'n amser anodd o'r flwyddyn efo'r cywion, rili, achos maen nhw'n falle bod yna gwahaniaeth o ran pryd maen nhw wedi cael ei geni, gwahanol misoedd, felly maen nhw ar stages gwahanol o'r tyfiant hefyd, fel ydych chi'n sôn. Wel, a Dafydd Drian yn cael amser caled arni. Mae o'n cymryd amser chwarae teg ac Felly bod y trydydd yn mynd fyny. Wel, mae'r het wedi diosg ar penderfyniad wedi ei wneud. Llongyfarchiadau mawr i Julian Williams gyda Glynwyn Gucci yn ail. Mae
Islyn, Lord Bridgerton, o'r eiddo Martin Cwle o'r Iseldiroedd. Ac yn drydydd, Carles High-Jinks, na bechnogaeth Edward Williams, llongyfarchiadau iddyn nhw. Ac gawn ni cyfle i drafod gyda Julian yr enillydd. Julian, how tense was that? Very tense. He made me sweat a bit. I was stood on top for a long time. Well, it was almost a battle of the brothers there for a little while with your brother in second place. Yeah, for the second time this year. Yeah. So tell us, this is a colt you've bought, Julian? This is a colt we bought in to go back across our other Glynwyn Stallions fillies. So yeah, hopefully it'll work. Oh, well, very good. Give it a whirl and it's a nice start. You bought the right type today, so well done, Julian. Lovely, thank you very much. Well done, bud. Yn agor ac ystadlu yn yr adran ec. Enillydd y dosbarth i'r cywion gwryw. Julian Williams gyda Glynwyn Gucci. Mae stondin Hybu Cei Cymru yn brysur iawn unwaith eto heddiw yma yn y Ffair Aeaf. Mae'r arogl yn ddigon i ddenu pobl draw, ac wrth gwrs mae yna gogyddion o fri yma. Mae Owain Hill yma heddiw yma mynd i fod yn coginio.
A mae gen ti dy fwyty rwan yn Aberhonddu, Hills. Ie, oes, Hills, oes. Ddim yn beth i ti deithio heddiw. Na, ddim yn beth o gwbl oedd e'n rhoid o mewn bore yma. A beth ti'n mynd i fod yn baratoi yn nes ymlaen? So bach yn wahanol i beth ni'n neud yn y bwyty yn fwyaf, burgers ni mwyaf enwog am, ond ni'n mynd i neud steak bore yma. So 2 wahanol fath o steak. Beth sy'n gen ti So mae ni ribeye, hyfryd, cig Cymru, obviously, a wedyn feather blades wedyn ni. So 2 wahanol cut. Mae hwn bach mwy fatty, hwn bach mwy lean. Beth wyt ti'n licio am y cuts arbennig yna ta? Sut fydde ti'n ei paratoi nhw? Wel, maen nhw'n bita really dda. Mae hwnna lot o flas o'r ffat a bethau, so mae eisiau rendro'r ffat lawr. So rein ni'n mynd i coginio yn y ffwrn gynta, so reverse sear. So yn y ffwrn gynta, wedyn mewn i pan twym, a wedyn menyn, a really cael crwstyn neis yn fe. A'r llall newn ni'n neud y ffordd arall rownd, jyst i fod yn awkward. So coginio rein yn y pan gynta, a wedyn mewn i ffwrn am bach i resto, a tynnu nhw mas a gadw nhw i resto wedyn ar yr ochr. A mae hynny'n ddigon i ran fwyaf bobl, ond dwi ti'n mynd i ychwanegu rhywbeth at... Ie, jyst rhywbeth gwahanol chi gallu gwneud gatre sy'n ychwanegu blas toi'r cig. So ni'n mynd i wneud menyn, so toddi'r menyn yn y pan wrth coginio, a cymryd blas y steak mewn i'r menyn, a wedyn mae 2 wahanol menyn, un chimichurri, so blas o Argentina, so chili, a mewn fan hyn mae oregano, coriander, parsley, garlleg, chili, shallots, bach o lime, a vinegar coch, wedyn gwyn coch. A mae'r llall wedyn i blas o peppercorn sauce, o brandy, a bethau fel yna. A wedyn, unwaith mae'r cig di coginio, ni'n cymysgu'r blas yma mewn i'r menyn, a ail set o'r menyn wedyn dros ia. So byddai'r menyn yn mynd nôl i solid, allan ni'n gwneud cwynel bach wedyn ni, a rhoi ar ben y steak, a wneud y blas i gyd toddi dros y steak wedyn ni. Beth yw cwynel? Cwynel just sharp. Basically, so chi'n gwneud sharp, fancy sharp. Fancy sharp. O ti'n deud mae dyn y burgers oeddet ti, wyt ti, felly, a mae gen ti liver yn does? Oes, mae llyfr di was. Beth yw'r teitl eto? Straight out of Cymru. Straight out of Cymru, ie. Ie, so bach o spree, bach o brand yn y restaurant o bethau. So ti'n gael y burger, the best sandwich yn dweud? Greatest sandwich ever invented yw'r burger. So, fi'n dwlu ar burgers, dal yn dwlu ar burgers ar ôl coginio sy'n gymaint o nhw. Ond mae'n dechneg, wyt ti'n yn deliver yn sôn am from the traditional o'r traddodiadol i'r audacious. Dwi'n trio dychmygu beth ydy'r burger yma, the audacious burger. Ni di wneud siwr gymaint o burgers, ni di wneud rai dy lasagna yna fe, ni di wneud rai sort of cinio di seal, ble mae'r bun yn Yorkshire pudding a roast beef yn nhw. A wedyn heddi fi'n wneud un syml, the best, the bacon cheeseburger. A wedyn ni'n wneud un sort of Boxing Day leftovers, so dyn ni turkey a bread sauce a Brussels sprouts, gyd yn y burger wedyn fyd. Ond sut dyn ni ddod at y burger i hun wan, a'r cig, a'r ansawdd y cig? Ie, mae hwnna'n bwysig iawn, a ni'n defnyddio cig Gymraeg yn y restaurant popeth yn Gymraeg. Ond mae eisiau blend da o cig mewn yna, so mae 3 wahanol cut yn ni, so sirloin, short rib a chuck yn ni, a wedyn mae digon o fat mewn am blas a cadw'r burger yn juicy. A hefyd, ni'n smasho'r burgers fyd, so mae crwstyn neis yn fe fyd. So mae'r blas i gyd. So smasho yw gwasgu yn galed mewn i'r gres, a mae hwnna'n selio popeth mewn wedyn, so cadw'r juices tu fewn i'r burger a pethau. So, mae lot o tricks, ond mae'n gyd yn y llyfr. Trynwch o, am yn anrhegdolig gwych i rywun. Ydy, Arferchog, wel na i ddim wedi gadw di, mae yna gynulleidfa fan hyn, maen nhw'n gladdoerio yn edrych ymlaen at yr arddangosfod ydych chi. Felly, diolch gael yn ymwysgol. Neu siarad y ti, diolch yn fawr. Diolch. Mae pencampwriaeth adran pwyser cigeddyn i hanterth fan hyn nawr ynghylch y defed. Y beirniad wedi tynnu rhestr fer o 3. Mae da ni Robert Garth a Sarah Priestley o Swydd Efrog, teulu'r Hall o Gaerlywelydd, a wedyn y 2 Gymro o Ddimbych. Chwarae teg i Tyrion Griffiths. Enillodd pencampwriaeth Ffair Aeaf Sir Fôn yn ddiweddar, a nawr mae fan hyn to yn yr uchelfannau. Ie, weles i o'n Sir Fôn oedden ni yno efo'n gwaith. Ydy cael llwyddiant dal enni, a neis gweld yr hoci ifanc yma yn dod i'r blaen. Dyna sy'n wedi gadw'r diwydiant mae'n mynd ydy bod nhw'n neud yn dda wwan.
Mae wedi dewis pwysau a tebyg yn dweud o 80 kilo I 97 kilo, yr pwysau canolig yma. Oedd yn y canol y rhes. Pwysau nesaf at ei gilydd. So, mae'n siŵr bod y rwy'n yn handlo'n dda iawn, sy'n ni'n meddwl I Glyn fod wedi pigo nhw allan fel mae wedi gwneud. A chi gweld bod nhw, achos pan mae fe'n cyffwrdd nhw, dwi I ddwylo fe ddim yn mynd ar goll ydyn nhw. Maen nhw'n sefyll yn gadar. Llawer o bwysau I weld beth sy'n ei. Maen nhw'n galed ydyn nhw. A drychwch ar y par na. Mae'r par newan, ie. Waw, mae hwn yn glod I amaethwyr Deyrnas Unedig am gynnyrchu siwrd safon. Ni mor lwcus ydyn ni. Mae dan ni'r statws dynodiad eiryddol gwarchodedig mae ar ein cigoen ni yma yng Nghymru. A mae fe'n bwysig yn dweud, mae'n dangos bod hyder gan y cwsmer wedyn ni I brynu ein cynnyrch ni o ganlyniad I hynny. Oes. A dyn ni'n gorfod cynnyrchu hefo gymaint o rwystredigaeth weithiau I wneud bob peth yn iawn. Mae'r cigs fwy saff yn y byd, sy'n ni'n feddwl o ran hynny. Dyma, dyfodol y diwydiant ydy'r bobl ifanc mae gyd. A mae mewn dwylo diogel yn dweud. Ond mae'n ei gofio am, mae'r cig ma'n cael ei gynnyrchu mewn ffordd cynaliadwy iawn. Mae 85 o'r dŵr sy'n cael ei yfed gan ein defed ni a'n gwartheg ni'n cwmpo fel glaw. A dwi ar y glaswellt, a mae'r glaswellt hwnnw wedyn, tua 90% o'r bwyd mae'r anifeiliaid mae'n ei fwyta. Mae'n hollol naturiol. Hollol naturiol, a dwi'n meddwl na y tiroedd mynyddig dyn ni'n byw yn y rhan fwyaf o Gymru yn cael fwy o lawn a llun byd arall. So fwy o dyfiant fyddwn ni'n gael. Ond sa'n meddwl bod rhain wedi gweld lot o fynyddoedd ydyn nhw ar brydiau yma. Lawr glad bod rhain wedi bod. Ac yn y shed dros yr wythnos diwetha. Y mis diwetha o'r. Glei. Chwarae teg i'r 3 arddangoswr nawr. Wel, y 6 ohonyn nhw, ynddo fe? Lle mae am fynd? Fi'n credu bod e'n mynd I wneud I benderfyniad. Rheinald? Dwi'n gweld I lygyd o'n mynd i'r par sy'n y canol. Teulu'r hol? O gair Lywelydd. Oeddech chi'n iawn. Fi'n credu bod e'n mynd I wneud I benderfyniad. O, dyr yr arglyn. Newid I feddwl o'n dwi'n meddwl. O, mae'n cael gwaith caled nawr yn dweud. Gwneud yn siŵr, mae'n drylwr tu hwnt yn dweud. Mae'n trwydden nhw a chrib man. O'r ni, ta trwch blewen sy'n rhangdyn nhw. Mae un o'r 2 bar cyntaf ma wan, sy'n ni'n meddwl, ffordd mae'n mynd yn olwg ymlaen. I gair Lywelydd neu Swydd Efrog, chi'n meddwl? Ie. Mae wedi tynnu ceiniog o'i boced wan, mae'n mynd I sychu'r awyr. Ond o'n mynd amdani, teulu'r hol o gair Lywelydd. Mae lwc ar yn ochr I heddiw. Diolch Rheinald, y teulu yma wedi bod wrthi ers 5 mlynedd ar hugen. John Hall yn cychwyn y cyfan oll nawr a'r plant yn parhau. Well, Joanna, absolutely amazing. But they look like you've painted them. That's down to Johnny, but I must say the rest of the team at home we've got to thank because they're at home and we're here. And we couldn't do it if they weren't there holding the fort. So it's not all about who's holding them today. It's joint effort through the whole year. I have to have a word with you. Bit emotional? Yep, wee bit. Why are you emotional? It's just hard work to get here. And it's to win here and beat all these great competitors. It's good. Real good. And the Welsh is quite special? It is, yep. Why is it so special? Yeah. It's such a good show and the best of the sheep are here. Like, you know, you want to win here, you have to beat them all. So that's it. Well, they're a credit to you. Thank you. Congratulations and good luck later on. Thank you. Reit a pencampwriaeth gynta'r cylch gwartheg. Ia, ei da. Y garden goch yn mynd i'r heffer o Lanfair y Miallt. Yr effer o Gymru sydd wedi cael ei. Sir Fôn, very good. Yes, Jack Jones. Cymru, os nad hwn i'n neud ar y cair rygbi, boys. Ywch chi troi lan elwedd. Ers 2015, yr heffrod sydd wedi perchnogi pencampwriaeth y byth ifanc
a phob un wedi magu adre yng Nghymru. 2014 oedd y tro dwytha i'r bystych sereni. Dyma fo, Bowen a Bowen. Yr ail flwyddyn yn olynol. A dyma ni felly wedi cyrraedd eich hafbwynt cystadlu'r byth ifanc yma yn y Ffair Aeaf, y brif bencampwriaeth, yr heffer ifanc yn erbyn yr eidon ifanc. A drychwch pwy sydd gyda fi'n gwmni, Caryl Hywels a'i dyweddi, dy partner Dafydd Lewis Pentwyn. Croeso ato ni, Dafydd. Diolch ti, Iwan. Braf iawn cael ti yma gyda ni i wylio'r bencampwriaeth. Ti'n edrych blaen at hon, wedi bod yn gwylio'r ochrau fan hyn? Odi, mae'n sio fag, wedi wir bore yma fe, dosbarthu da iawn, wedi wir sawl i daw, wedi mynd mlaen fe, wedi lawr i 2 nawr o fe, so gwyn i weld pwy ffordd eithi. Mae'r beirniad wedi gwneud gwaith da hefyd yn dy fe, Caryl. Jonathan Lyons. Do, mae wedi gwneud jobyn arbennig o dda, a wedi mynd trwyddyn nhw'n gloi iawn fyd. Mae wedi bod yn slic eithriadol war y teg, a i weld fel se wedi mwynhau'r gwaith Dafydd yn dwi? O, di, dwi'n bod fe Johnny'n gwybod beth yn neud fe, dwi'n ein law, dwi'n gwybod beth yw dangos y dam a fe, ac mae'n prynu lloi fe, da mag i lloi hunan, so mae'n gwybod beth yn neud. Mae fe'n ŵr profiadol iawn. Dwi'n bod 20 o wartheg, o'n i'n gweud wrth Caryl yn gynharach, dwi'n bod 20 o wartheg signo sy'n dage, ond fel ysdi, mae'n prynu lloi ag ati hefyd, mae fe'n deall y gwaith, mae fe'n gwybod sio ti droi stoc allan. Byddai'r 20 na'n sawn uchel iawn fy'n i'n meddwl, chod dyma beth a fe'n codi'r fore, chod dyma lloi mae eisiau magu fe, lloi mae eisiau brynu a dangos o fe, so mae'n gwybod iawn beth mae eisiau. A mae'n frwydr fan hyn nawr rhwng yr Alban a Lloegr. Lloegr yn erbyn Cymru fydd hi hyn o boes yn y pêl drod, bydd honna'n frwydr a hanner. Ond fan hyn nawr, James May o Lloegr yn erbyn y teulu Dunlop o'r Alban, dy fe, Caryl? Ie, dyna ni, yr ddau mynd yn ben i'n gilydd nawr. Dau yn i fel da iawn, heffer da iawn, a eidon da iawn o'r teulu Dunlops. Ie, James May sydd wrth ben yr eidon yr heffer ddi mae'n ddrwg gen i, ac wedyn wrth ben yr eidon coch. Mae Penny, o ti'n gweud, wrthai Dafydd yn gynharach yn dy fe? Ie. Foi creadur, debyg iawn o fe, foi'n smart iawn, foi'n llydan i gweud y gwir, ond mae'n doi baby eitha fforward, chod fe, ma'n mawr doi, chod fe, cryf llydan, chod fe, chi'n gallu gael nhw bach o ifanc y llais eis, ond mae'n mynd am doi fi gen i sy'n handlon go fa fe, mae'n topio dan nhw, a maen nhw'n llydan trwyfo, a mae'r foi'n debyg iawn i gweud i gwir. Maen nhw'n debyg eithriadol, ydyn nhw, maen nhw'n gyson iawn. O bydde heffer James May wedi dod allan o'r dosbarth trwmia y heffrod heddi. Yn draddodiadol, mae'r heffrod wedi bod yn dod i'r brig yn y pencampwriaethau yma dros y blynyddoedd. Ydy, maen nhw wedi. A'r heffer sy'n mynd i wneud i fan hyn, heffer James May, pwy o wyr, beth i chi'n meddwl, Dafydd? Wel, ie, i gweud i gwir, mae'r safon o'r heffrod diefol o fod mwy cryf trwyfo fe, ond hefyd dwi'n credu bod y bystach yn cryf iawn o adran y bystach. Dim bwy mae bod yn ennill, ond mae'n agosach nag arfer wedi mewn rhwng y bystach a'r heffrod, so pwy o wyr, pwy ffordd mae'n mynd i fynd. Ac newn ni dyweddi i glywed sylwade'r beirniad Johnny Lyons. An extremely high standard. There's calves which have stood 4th and 5th, which are exceptional. But to have this sort of quality put in front of me is an absolute pleasure to judge. Some of the cattle here have been turned out to absolute perfection. The two that we've got here now, a heifer and a steer, are absolutely top of the tree. You wouldn't find a better heifer or a steer in a lot of calf shows across the country. So without further ado, I'll give my heifer the champion a tap forward and see how we go. Thank you. A dyna ni, Johnny Lyons wedi gweud yn ei feirniadau fel petai mae heffer oedd yn mynd i fynd â ni. Ie, dyna hi, fe wedi do fe. Oedd ei gadael y gaff mas o'r gwdyn. Do, fi'n credu do. Ie, na'n amal iawn fel ni'n gweld yr heffrod sy'n ennill, na da iawn. O, war y teg, mae'n heffer eithriadol o dda. Yr heffer oedd yn ail nawr i hon, fydd yn dod mewn i weld pwy eithar gyr wobr, ond yr eidon falle fe. Yw, falle tawa. Ond mae hon, wrth gwrs, Phoenix. Wedi ennill tipyn. Wedi ennill tipyn i gweud y gwir fe, wedi prynu fi'n ôl yn y hydre. Mae'r teulu Bets wedi wneud o'r Alban, a maen nhw'n gallu troi da allan fe, a mae hon wedi cael tipyn o llwyddiant i gweud y gwir. A o fi'n Is-Bengampwr, tua mis yn ôl, yn Agri Expo yn cael ail, a ie, wel, gallu'n dewr yn Is-Bangor hefyd eto.
A'r Alban yn erbyn yr Alban yn Caryl ar gyfer y gilwobr. Ar ddwy yn nhw'n erbyn i gled. Ddwy ar ddangoswr den. Felly pwy sy'n mynd â hi nawr? Yr heffer o'r Alban yn erbyn yr Eidon o'r Alban. Top boy neu Phoenix eith ar gilwobr. A mae'n bwysig nodi bod mynd ar gilwobr yn hynod o bwysig fan hyn hefyd. Ydy mae yn. Mae hynny llawn mor bwysig. Mae e jyst eisiau atgoffa ei hunan o ble mae'r cig a nôl mae fe'n mynd. Un edrychiad arall. Lawr at top boy at yr Eidon coch. Le mae'n mynd, Dafydd? Dwi'n gwybod, lle bod y bystach bach yn lletach, ond mynd i'n bod bach yn siow yn yr heffer fy ni'n meddwl, fe. Mae'n llawn o'ch trwyfo, fe. Yr heffer fy ni'n dybio i weid, fe, ond dwi'n yr un sydd ar llawr nhw. Ti'n iawn. Phoenix a da hi. A fe diall i stwffyd, Caryl. Ydy mae yn. A Dafydd, dwi'n tithe wedi cael gymaint o lwyddiant yma yn y Ffair dros y blynyddoedd, yn enwedig yng nghylchoedd y defed, y cargas oedd gen ti ma Lenny. Mae rhywbeth go arbennig gan ddod i'r Ffair i chi fel teulu yn does? Oes, mae rhyw deimlad o fe bych chi'n dod i gystadlu yma, a gallwch chi cael un man arall o fe, mae rhywbeth eisiau gwneud bob blwyddyn fel o fe, dod ar rhywbeth yn teimlo special iawn o fe. Ac amaethyddiaeth, Siowan ar ddangos, mae hwnna'n gariad mae'r ddau o'n chi'n rannu. O den i ddau yn dwlu arno fe. A fel na gwrddoch chi, mae siŵr yn y cylchoedd ar ddangos yma? Falle, fel i'n fwy. Na, arbennig iawn. Diolch i chi'ch dau am eich cwmni. A Dafydd, dwi'n gobeithio gael y gwmni ni nes ymlaen ar gyfer yr arwerthiant yr ocsiwn os wyt ti fodlon yn ôl. Weled ysmlaen i fan. Cadwad y law yn y boced. Am y tro, diolch. Diolch.
Yn y cylch ar hyn o bryd, mae'r brydiau mynydd ac ucheldir pur yn mynd ben ar brydiau mynydd Cymreig. Rheinald, dwi'n meddwl bydd Glyn yn hir iawn yn gwneud I benderfyniad fan hyn. Na, efo pedwar yn y dosbarth, fydd o ddim yn hir yn gorffen hwn wan. A wneith o'r job yn iawn eto, ga I weld. Wel, mae fe wedi gwneud I benderfyniad, dwi'n meddwl, y difedion o iddo Williams, gwawr Williams, bod gaeaf I chaf Gwynedd. Dwi'n meddwl bod Glyn yn dechrau meddwl am ei ginio, mae o'n brysio fan. Mae'n mynd fel cath I gythrel nawr. Chwarae teg, ond mae'n gwybod beth mae'n neud yn dweud. Mae'n handlo'r defed, mae gyd yn y classes gynt. A nawr mae fe'n chwilio am y gil wobr. Mae da ni 2 yn y ras, 2 bar, o iddo 1 par o iddo Geraint dan yr eglwys. A wedyn wrth gwrs mae da ni Rysel o Sir Gar, wedyn gyda'r adran Bedigri. Unrhyw syniad lle fe'r gil wobr yn mynd? Dan yr eglwys ys ni fel fi. A Geraint dan yr eglwys i fi fynd. Rheinald, chi'n beiriad o fri. Byddwch chi'n beiriadu mewn flwyddyn nesaf. A nawr draw I weld gwawr. Wel, gwawr! Llog fyrchiadau. Diolch yn fawr iawn I chi. Diolch. A nid dyma'r tro cyntaf i'r dion I wneud hyn. Na, chi'n hollol. Na. Dywed ar y wyna di cael hwyl go dda ni ac Brian ar ferch hefyd blynyddoedd yn ôl. Ond nhw'n gil wobr y sioe. Oeddan. Felly, pob lwc I ti. Pob hwyl. Mae'r sawl ffordd y mydwch chi wylio'r ffair ar wefan S4C. Mi fydd yn rhaglenni ni ar gael ar y we a clic hefyd, gydag opsiwn Sylwebaeth Saesneg. Ar y wefan hefyd, mae yna glipiau o gystadlaethau unigol a'r cwbl ar gael yn fyd eang. Bod ni yma yn neuadd y carcws a mae'r bideo yn reit ffyrnig ac yn swnllyd ar y funud, felly awn ni trio deall beth sy'n mynd ymlaen. Yma efo fi heddiw ydy Mark Watkins, cigydd o Bala, ie. A dwi wedi bod yn clywed mae'r prisiau yn, wel, fel ffarmwr, mae'n swnio'n anhygol I cigydd, mae'n siŵr mae'n poeni. Mae'r prisiau reit da fa, ar y teg, ar y cyfan. Yr pared neu prisiau reit da. Oedd y parar i'w, be o'n nhw, faint yr un athyn nhw amdan? 400 yr un dwi'n meddwl arno ni. Do. A da ni mlaen rwan I y bidio ar pencampwr y sengla wan. Felly ti di swy hwn mynd am dipyn o bris. Bydd hwn 2,000 wrach, swn I feddwl wrach. Wrach. Mae'n anhygol o bris. A felly pwy sgennyn ni to? Cigyddion sydd yn bidio? Cigyddion fydd y beirni ar siw braidd idd o'n yn... Iawn. Cos mae wedi bidio allan beth mae'n licio. Yndi. Da chi'n mynd bidio heddiw lle, da chi'n aros allan o'r prisiau gwirion yma. A mae hwn to, yn amlwg, mae'n teimlad falch yn dydi, reit ar diwedd y ffair, mae pawb yn dod at ei gilydd a dyma ni'r pinnacle mewn ffordd yn dydi. Yndi. Ti'n gwrando i'r prisiau lle gweld. Mae gen ti clus well na fi, dwi'n stryglau I clywed beth sy'n mynd ymlaen weithiau. Be dyn ni fyny at ŵan? 400. Waw, mae hwnna'n anhygol. Wyt ti'n gallu gweld pwy sy'n bidio? Cos dwi'n stryglo weithiau I weld. Dwi'n methu gweld neb. Mae'n chwilio gwmpas. So hwnna, ath y paran 400 hefyd yn do? Do, diolch yn neud andos y bres mawr I feddwl. Mae'n plisio yn dweitha. So mae hwnna lawr o dipyn lawr o blynedd dweitha. Iawn. Ond mae dal yn swnio fel lot I fi, ond piti os yn llai. Chwarae teg, mae'n job reit flinedig ar ymwneud yr auction rate, beth ni, 400. 4. Sbio pawb yn edrych. Pawb yn edrych. Pwy sydd wedi prynu lle. Mae'n syr fwan. So, reserve di honna. Ac o ti, pan ti'n chwilio am bethau, cos yn amlwg, fel cigydd o Bala, na gen ti'n neud lwcus, ti'n cael bath o go lleol lle, rili. Da ni'n prynu'r ŵyn I gyd o'r mart yn y Bala. So lawr y ffordd yn ddennol. Lawr y ffordd, pob beth yn lleol. Mae'n y siapau dar am beth I ŵyn yn Bala, Texel sy'n am fwyaf. Ydy croesi efo rhywbeth yn Bala, dim sy'n byd yn lladd fel mae hein yn lladd allan. Na, wel, o'n i'n gymharu be mae hein yn edrych fel I ŵyn bach Gymraeg fi, a mae bach o wahanol, mae dipyn o wahanol.
So reit, be dyn ni fyny at efo'r is pencampwr rwan? Dyn ni o 300. 300. So so mae'r pencampwr oedd y gorau lle. A wedyn so, os di'r... 600. O, sut nes di clywed hwnna? Wel, diddorol. A hwnna di'r is pencampwr yn mynd am... Mae o'n pwyso chydig bach mwy, ond dim power mwy. Iawn. Mae'n fwy o hirder yn y carpus hefyd. Diddorol. Felly... A dwi'n meddwl oedd ti'n cofio lle oedd yr is pencampwr o? O'n i'n meddwl, mae Cymru oedd yr is pencampwr. Newn ni sbio wan. Na ni. O, briliant. O, na ni. O, bach o clap. O, wel, diolch o galon i chdi, Mark, am y help. Yn trio dath beth sy'n mynd ymlaen. A Nelly am y plisio na to nesaf. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Am habell y cyffyle, dyn ni'n dod i ben o un o dosbarthiadau fwyaf diwrnod, merlod, swclod yr adran ec. Ac Dafydd Morris y beirniad sydd wedi cael dipyn o dasg i roi drefn ar 20 o ebolesu. Ac yn cadw cwmni i fi yn y blwch sylwebu, mae Lowri Reid o Brydfating Gwndwn. Lowri, dyn ni wedi mwynhau'r dosbarth yma hyd yn hyn? Ydy, mae wedi bod yn dosbarth cryf arall i Dafydd. Mae jyst yn cael golwg ola nawr lawr y llinell ar y bolesu. Mae wir i ddeud hyd yn hyn, mae Dafydd wedi cael dipyn o ansawdd yn yr anifeiliaid sydd wedi dod yn ei flaen. Ffarmwr ydi o, yn godro, yn ystod y dydd, ond mae fo a'i wraig Sian, wrth gwrs Sian Brydfa Ffraiers yn ymddiddori yn y cyffyle ac yn magu cyffyle. Wedi bod yn llwyddiannus iawn fan hyn yn y sioe frenhinol. Mi oedd Neuadd Parc Rowena yn bencampwr yn fan hyn nôl 1994. Wrth gwrs wedi ennill 3 gwaith gyda Neuadd Parc Welsh Maid, 4 gwaith gyda Neuadd Parc Black Lace. Ac wedi beirniadu dros y wlad i gyd. Wel, yn troi yr ebolesu mari ochr Lowri iddyn nhw cael gweld nhw'n well. Yndi. Ond mae hynny yn dod i'n ffordd haws o just cymharu a... Ydy, mae'r lle'n eitha cyfyn yma ar y dig, felly mae'n neis bod nhw'n cael y cyfle i troi nhw a gyda fel ni'n gweud mae'r tair cynt yma yn dangos hunan yn dda. A dyna ni, mae wedi gorffen. Wel, Richard Morgan sydd yn mynd â hi. Ormond Ruby's Pride. Dyma'r berchnogaeth Richard Joan ac wrth gwrs Gethin Morgan o Lambed. Yn cael ei arddangos, wedi cael ei gynhyrchu gen Dorian a Michelle Lloyd. Yn yr ail safle mae Gemma Morris gyda Border Valley Queen of Dreams ac yn drydydd mae Cameron Sage a Bryn Carnau Maggie May. Mae llogyfychiadau i Dorian Lloyd yn derbyn yr hoslwm ar rhan y berchenog Richard Morgan o Lambed. Wel, llogyfychiadau Dorian, dyma'r ail flwyddyn i ti ennill yma efo un o'r ymdeiliad Richard Morgan. Ie, wel, dyn ni on y rôl fydd ydyn nhw. Dyn ni lwcus iawn yn dod oedd Richard a'r ffili yma fyny ato ni a gofyn os o'n ni cyn neud rhywbeth â hi. A fi o'n berffaith onest pan welwn ni am y tro cyntaf. Ni'n meddwl, mae'n dyfodol mawr o disgleir o'i flaen ni. So, dyn ni'n lwcus iawn bod ni wedi cael cychwyn ei dyfodol. Wel, mae'n edrych yn anhygoel. Mae'r bencampwriaeth i ddod sy'n pobloc. Diolch yn fawr. Da iawn. Yn yr enillydd, Ormond Ruby's Pride yn derbyn y rhiban goch yn y dosbarth i'r swclod i'r ebolesu yn yr adran ec yn Merlod Cymreig Teip Cob. Dorian Lloyd yn dangos ar ran Richard a Joan Morgan o Lambed.
Yn neuadd Clwyd Morgannwg, mae'r adran cynnyrch y gwaith llaw ac fel yr arfer pobl wedi bod yn brysur yn ddiwyd iawn yn eu plith nhw. Y Bonheddwr Williams, Will Williams o'r Felin Heli, sy'n mae'r hwyl Will. Bore da. A chi'n iawn? Dwi'n champion, diolch yn fawr. Ia, di cystadlu ar y clocia unrhyw gyfrwng. Ia, dim dosbarth gwaith coed yn y Ffair Aeaf leni. Wedyn, y dosbarth i fi drio na fo oedd yr un clocia unrhyw gyfrwng. Cloc dwi wedi gwneud chydig o flynyddoedd yn ôl o Bren Sebrano. Waw. A dwi'n cael cyffwrdd yn nag, dwi'n siŵr, so well mi beidio. Ydych chi siŵr? Ydw tad. Dyma'r cloc, felly be di hanes y pren yma, Sebrano, ydych chi'n dweud? Ia. Rhywbeth dwi wedi brynu ydi o. Dydy o'm yn... Please, byddwch yn gofyn i mi o bla blad, mae'n dod, dwi'n cofio. Ydy rhywbeth yn efo zebra? Oherwydd y patrwm. Ie. Ia. Dyn dwi'n tyrnu yr pren a'r ledd goed. Ydych chi? Faint o waith ydy hwnna, Will? Mae hwnna yn tua 3-4 awr o waith. Ydy o? Ac chi, a mae gael o yn grwn, yn hollol grwn, yn dipyn o her, sy'n ni'n meddwl, di? Ar y beads arno fo hefyd. Ie. A'r gorffan o yn hollol llyfn wedyn hefyd. A sut ydych chi'n dysgu crefft fel hon? Dysgu yn coleg yn Bangor nes i, yn coleg Menai. Dwi'n wedi deimlo'n hen iawn o'n dros 4 canrif yn ôl. A dwi wedi bod yn cystadlu yn y Ffair ers hynny. Do? Amser yn ffrio, Will? Beth am yna i sydd wedi dŵad i'r brig, ta? Efo adran fel hyn, maen nhw gyd mor wahanol, dydyn nhw? Yndi, mae yna lot o waith dwi'n mynd i mewn i'r cyntail trydydd, does? A maen nhw wahanol iawn i gilydd, mae'r croesbwyth na fan yn y canol sy'n ail, a peintio. Ie, mae yna lot o waith yn y croesbwyth na, does? Oes. A'r peintiadau'n yn neis iawn. Y trydydd, cyn o'i hynna'n ella iawn. Ie, Catherine Lowry Hughes. Sentimental iawn. Ie. Ond mae rhywun yn cael syniadau, so di lefel hyn hefyd ydi... Yndi, hollol. A dych chi'n yr unig un sydd wedi gwneud gwaith pren, mae yna gloc bach yma, efo pen dafad yna fo. Oes. Oes. Wel, bloc ydi hwnna'n edrych o dim. Mae hwnna'n grefftwaith go iawn, dydi? Mae'n rhywbeth dwi wedi ddysgu dros amser hir. Mae'n rhywbeth fedrwch chi ddysgu dros nos, felly. So ni'n dod i'ch tu chi yn y Felin Heli? O, ie. Oes a lot o'ch gwaith llaw chi o gwmpas y lle? Mae gen i weithdy allan y cefn a fyddai'n dod i mewn o gweithdy efo rhywbeth di wneud. A fydd wraig fel arfer yn dweud, neis iawn Will, ond lle dwi'n di reid o? Bob beth crwn fedrwch chi feddwl am ac o glociau, poleni, tumblers, byrddau bach, stôl, odro bach. O, lyflu. Lot o bethau dwi wedi trio fo nhw yn yr ha, yn yr Ffair hefyd. Ac ydy creffta fel yna rwan yn diflannu o'r tir? Chymod, ydy pobl ifanc yn gafel yn i'r fath ag oeddech chi? Diolch am gofyn ifanc. Mae yna dudalen Facebook reit da. A na, mae'n rhywbeth sydd yn dal i fynd reit gry. Mae yna lot o bobl yn mynd i ffeiria i werthu stwff. Mae yna ffeiria dolyg dod i fyny wan yn pobl wneud beth o'r dda. Dynion eira bach crwn o bren a bob math o stwff yn cael ei werthu. Ond mae'n anodd cael pris am bethau ydych chi'n cystadlu yn erbyn y siopa mawr yma sy'n medru troi stwff allan mewn bulk, felly. Dwi'n teddu beidio gwerthu, dwi'n gwneud bethau yma ffrindiau'n cael bethau dolyg. Mi gael nhw bethau eto dolyg yma, dwi'n mynd dweud ber hyn o bryd. Ond fedrwch chi'n curo chi rhywbeth y gwaith llaw fel a dyd y gwir na'r drwch? Dwi'n meddwl, dwi'n cael lot o blesar ohono fo. Oedd handi ofnadwy fi amser Covid. Siwr. Just mynd i'r gweithdy a cael symud y meddwl a oedd bod yn gaeth yn y gweithdy ddim yn broblem o gwbl. Arferchog. Wel, da chi ddim yn mynd i fod yn gaeth yn Llanelwedd yma tan heno, gobeithio nag dach, mae eisiau cyrraedd adra, neu da chi eisiau cyrraedd sgrin deledyn rwla oes cyn 7 o gloch? Sa'n neis, fysa ond, dwi'n i'm os nai. Dwi'n mynd math o gwestiwn, dylwn ni ofyn ydy dy gwir, ond oes gennych chi dan yr jumper las na?
Da'r hogyn. Sut bydd hi heno, Wil? Dwi'n meddwl na ni giro, ond cyn bod ni wedi bynnu gymaint ar gemau eraill. Ia. Mae'n anodd gwybod ydi. Sa'n goblin o beth sa'n ni'n curo Lloegar 3 dim ac i fod i gyrra nhw 4 dim bysa. Ia. Sa'n ffordd grilon iawn o fydd allan bysa. Di bod reit grilon yn barod o. Yndi, gobeithio'r gorau. Da ni angen unol daliaethau gael drod ydan. Ac os wneith hynny ddigwydd, mae 1 dim ddigon da i Gymru, dydi. Ydi. Dyna hen ddathlu wedyn yn neuad y Felinheli. Gobeithio ddim i extra time, de? O, Sorry. Ei, mwynhewch y gêm, a da ni gyd yn anon yn coch heddiw ma'n gobeithio'r gorau. Diolch am y sgwrs. Diolch ni. Neis o'ch cyfarfod chi. Diolch yn fawr. Pwy fydd brenhines yr heffrod sgwni? A dyna ni! Gwahidau wedi neud i. Ardderchol! Bendigedig! Rhaid i'r heffar goch. Ie. Cymro yma, yn ennill. Wel. O ddechrau, well done. Da iawn. Pencampwriaeth yn aros yng Nghymru, Gareth. Teuluoedd o Gymru sydd wedi bod yn amlwg fan hyn 5 gwobr gyntaf mewn 10 mlynedd ym Mhencampwriaeth yr Heffrod. Ond am y 2 flynedd dwytha, mae'r wobr wedi mynd dros y ffin. Mae wedi mynd! I Loegr! A dyna ni! Read all about it. Yr hyfferddi wedi mynd â hi. Wel, dyma ni, mae pethau'n poethi fan hyn yn adran y gwartheg wrth i'r heffrod lenwi'r cylch. Dyma brif bencampwriaeth yr heffrod yn y Ffair Aeaf eleni. A Dion Hughes, ti Cerrig Corwen sy'n gyda fi'n gwmni. Siwr wyt ti? Mae'n iawn, diolch. Edrych mlaen at hon, Dion. Wel, mae'n safon da, mae'n dod. Bore teg. Ges i gyfle i gerdded o gwmpas nhw pan o'n nhw jyst yn ymgasglu ti cefn fan hyn. Bachan, na ti wledd a olygfa hanner. Ynddi, mae o, bore teg. Os ti'n pigo un allan o unrhyw un, fysa? Mae'n glod i'r holl arddangoswyr. Siwt mae pethau gyda ti yn Tŷ Cerrig ar hyn o bryd ar y ffarm, achos i chithau wrth gwrs wedi hen arfer ac arddangos a dangos a paratoi stoc. Siwt mae pethau gyda chi ar hyn o bryd? Ynddi, iawn, diolch. Da ni'n dangos wyn lenni. Beth bach wahanol. Siwt ath i? Do, da iawn. Gathon ni gyntaf o un par, a gathon ni gardio fan beth un arall. Llongyfarchiadau mawr i ti. Felly'r gwartheg yn cael bod eleni. Dyn. A dyma i chi olygfa ac safon arbennig o uchel yma yn y Ffair Aeaf eleni eto. Yr heffrod sydd gyda ni fan hyn nawr, heffrod cyfandirol a'r heffrod o'r dosbarthiadau cynhenid yn difedion. Ie. A maen nhw werth i'w weld. A dyna ni, y 2 feirniad, Stuart Clatworthy fan hyn nawr yn y tei biws o Wlad yr Haf. Fe oedd yn beirniadu'r Eidonau'r bystych ddoe yn difedion. Ie, nath o job dda ni chwarae teg. Ond gynnu am tasg hawdd iawn o gwbl. Na, ddim o gwbl. Dyna ni'r beirniad yr heffrod gath res i drad bore ddoe. Greg Willis o Sir Fynwy. Mae'n gwerthu peiriannau, ond wrth gwrs adeg wybodaeth heleth pan mae'n dod i stoc. Mae gan i frawd 2 siop gigydd, ond yn wyneb prosesu. Maen nhw hefyd yn prynu lot o wartheg i'w pesgu ac i'w tewhau adre. Felly mae Greg yn gwybod yn iawn beth sydd angen ar gyfer y farchnad bresennol. Ynddi. Yn draddodiadol, Dion, mae'r heffrod wedi gwneud yn dda fan hyn yn y ffair dros y blynyddoedd bethau. Maen nhw wastad yno ar y brig yn dyn nhw. Pam bod hynny? Wel, mae'n job curo heffer dda. Os gyd i heffer dda, a ti a bystach eitha special i gyro heffer, dwi'n meddwl. Mae yna sawl i'n dda fan hyn. Oe. 4 ar 10 ohonyn nhw am blaenau ni. Swn i'n licio dasg o feirniadu nhw. Maen nhw mor gytbwys. Mae'r safon jyst yn anhygoel. Mae'r heffer ddi fan hyn i ni'n gweld o'n blaenau ni. Rwy 20 mis o dyw hon. A dyw hon yn heffer neis. Ynddi, mae'n gig rowndi yn bob man.
bob man lle mae'r cig fod, mae o'n a mae wedi throi allan yn wych ar y teg. Stuart Clatworth ni'n gweld fyna'n cael ei ddwylo ar yr heffrod, ond mae rhaid ni gofio, mae Stuart yn gweld rhain nawr am y tro cynta. Mae Greg Willis wedi gweld rhain i gyd ddoe, a heddi mae Stuart yn gweld yn dy fe. Digon o waith mynd drwyddyn nhw i gael ffeindio yr un. A mae e hefyd y berchen ar siop gigydd. Gyda nhw ddiadell o ddefed a gwartheg signo. Felly nhw'r profiadol iawn. A fydd e'n chwilio am rhywbeth fydd e'n gallu rhoi yn y siop ffenest na'n byd. Bydd. Mae hon yn hyffer neis ofnadw. A braf gweld y brydiau cynhenid yma mor safonol ac yn edrych cystal. Yndi, mae'n braf gweld bod bobl yn i dangos nhw'n y gym achos, mae'n sioe Gymraeg ydy, ynddi? A mae bob un o'r rhaidion sydd yma, chwarae teg, wedi troi allan hyddiannol iawn. Ydyn, maen nhw'n werth i'w gweld. Stuart Clatworth wedi symud ymlaen at yr heffer nesaf, heffer rhif 6, heffer goch gan y teulu Edwards. Ie. Un o ddwy gan yr Edwards yn yr heffrod ma wan. A mae Greg Willis lawr ran y pen pellaco. Yn y gornel bella mae yn mynd drwy waith. A fel hyn fyddan nhw nawr yn dyfe'n mynd o un i un. Ie. Greg Willis yn ail atgoffa ei hunan o'r hyn welodd e ddoe. A wedyn trafodaeth cyn i nhw benderfynu a dewis pencampwr. Gobeithio na nhw benderfynu i fod beth yn olew. Ond tipyn o ffordd i fynd yn y bencampwriaeth yma, pencampwriaeth yr heffrod, a dyna i chi olygfa. Felly dowch nôl ato ni nes ymlaen i weld pwy eitha hi.
habell y cyffyle mae'r merlod Cymreig teip cob wrth i'n cael ei feirniadu ac y dosbarth i ebolion blwydd sydd yn y cilch ar hyn o bryd ar Dafydd Morris yw'r gŵr bonheddig yn yr het ar y sgrin. Ac mae Lowri Reid yn cadw cwmni i fi fan hyn. Lowri Reid wrth gwrs o Bryd Fatyn Gwndwn ac wedi hen arfer a ddangos yn y Ffair Aeaf. Lowri, mae'n awyrgylch ar unigryw fan hyn ydy? Ydy, mae'n hyfryd. Dych chi reit, i flaen y dorf y gyd, mae pawb yn gwylio chi, a mae'n agos at y Nadolig, so dych chi mewn hwyliau da, mae pawb arall mewn hwyliau da, so mae'n sioe hyfryd i'r ddangos yn. Yr ebolion blwydd, mae Dafydd Morris wedi gwneud yr un fath yn pob un o'r dosbarthiadau, wedi troi'r ebolion yma ar ei ochr iddo fo cael gweld nhw yn well, a mae'n haws wedi'n cymharu nhw fel ni. Yn gyntaf hyn o bryd Lowri, mae gen ni'r ebol ddi, sef Glebdale Deja Vu. Dwi'n meddwl ar hyn o bryd mae Dafydd jyst yn edrych ar gwylod y llinell sy'n yn siŵr bod yn hapus efo'r sifleoedd lawr fyna. A ni'n tybio bydd yn gweithio nôl fyny i roi y golwg ola dros y rhai sydd ar y brig wedyn. Wel, edrych yn smart iawn wrth y march Mawrth Darius ac allan o'r gaseg Glebdale Delightful. Bryn Jones o Lansan Ffraid yn Sir Drefaldwyn sydd wedi cael yr anrhydedd o arddangos ar ran Kitty Bodley. Mae'n sefyll yn bert iawn fyna, mae'n werth i weld. Dafydd wrth gwrs yn rhoi amser i bob un ohono. Mae wedi bod yn drylwyr iawn ac yn dod wedi cymryd i amser. Dod chi'n iawn. Ydy, mae wedi rhoi cyfle dda iawn i pawb i cael yr amser i roi y cyfle allan ar ei gorau. So sy'n ni'n meddwl bydd pawb yn mynd i ffwrdd yn hapus iawn efo sefleoedd yn gwybod hynny. Oes na cysondeb wedi bod Lowri yn yr hyn mae Dafydd yn ei ddewis? Oes, byddwn ni'n gweud. Da chi'n gallu gweld hynny wrth edrych ar y brydyn i hunan mewn ffordd, achos mae'r ebol hyn sydd ar y top i fod ni nawr. Mae fe'n hanner brawd i'r un nath ennill y dosbarth diwetha. A wedyn dwi'n meddwl bod hwn yn brawd llawn i'r tad yr ebol nath ennill y dosbarth cyntaf. Felly, da chi'n gallu gweld trwy'r brydyn, mae'r teip yn glir o ran be mae Dafydd yn chwilio heddiw. Wel, mae yna newid wedi bod, tra bod ni'n sefyll yma, mae un o'r ebolion wedi cael ei symud i fyny, sef Daberchnogaeth. Will Bassett, Winda, Definitely Maybe. Wedi cael ei symud i fyny ac wrth gwrs Trenewydd Canelo wedi symud lawr i'r bedwerydd safle. Wel, mae'n cael cibolog bach arall. Mae Dafydd yn cymryd i amser, ond wel, mae'r het wedi diosg. Ac Glebdale Deja Vu sydd yn mynd â hi. Yn ennill y dosbarth i ebolion blwydd yma yn adran ec. Well, Bryn, a bit of a tense class there. Dafydd's taking his time, just making his decisions, but I'm sure you were on pins. No, very much so. And to be fair, we're just glad to get him back in the ring. We had a tough old summer with him, and first red I've had here, so just, chuff for Kitty and Jill, and just thanks for letting me show a lovely colt. Do I almost see a tear there, Bryn? Yeah. Oh, well done. Thank you. He looks brilliant. He's a credit to you. Well done, Boyd. Bryn Jones yn dangos Glebdale Deja Vu ar ran Kitty Bodley. Yr ebol yma yn ennill y dosbarth i ebolion blwydd yn yr adran ec. Llongyfarchiadau i'r holl cysylltiadau ar ôl haf eitha hir o paratoi'r ebol yma. Mae o wedi cael yr anrhydedd. Dyma ni ta, pencampwriaeth y defaid. Y Texel oedd o Steve a Sarah Gibbons o Aberhonddu. Y Dutch Texels oedd o Steve a Sarah
pencampwyr allan o'r adran y brydau cyfandirol. A dyma ni, y foment fawr. Y Beltex, Dutch Texel neu'r Texel sydd wedi syrenu ym mhencampwriaeth y defaid. Iwan! Sir Gar! Sydd wedi cael ei! Y Cymro o Sir Gar yn ei gwneud. Good boy, Iws Meirion allan o. Ac eleni eto bryd cyfandirol fydd y ffefr yna, ond pwy fydd yn dathlu? Llongfyrchiadau fawr iawn ydyn nhw. A dyma ni nawr, y foment fawr, y prif bencampwriaeth. Fe ddechreuon ni gyda 471 o beiri wedi ymgeisio i gystadlu, a nawr i ni nôl i 4. Mae tynged yr holl gystadleuwyr nawr yn nwylo un dyn, Reinald. Y beiriad, Mr Glyn Owens. Reinald, dyle'r rhain fod yn brawd iawn o'r safon sydd ger bron y beiriad yma heddi. Bysyn ni'n... Sy'n ni'n gallu magu o beth fel hyn, sy'n ni'n brawd yn un. A fe hefyd! Blaw, gobeithio fe Glyn ddim wedi gorffen cyn i ni droi rownd tro fan. Mae fe fynd wrth trwyddyn nhw'n gyflym iawn, ond fi'n credu un dywel bach, mae'n gwybod pwy yw enillydd yn barod, mae wedi trin o thrafod nhw, mae'n gwybod yn dywel. Bydd Glyn yn fanwl iawn eto mynd drwy hein. Sy'n ni'n feddwl bod o'n gwybod yn ei ben lle mae o'n mynd o'r cychwyn wrach, blaw mae di handlo nhw gyd gynt. Ond maen nhw nawr yn gwobrwyo Daniel Jarman, rhyw bron gellu Aberhonddu, a mae nifer uchel bwyntiau yn shed y defed dros y 2 ddiwrnod diwetha. So llongyfarchiadau fe hefyd. Chwarae teg i Daniel. Dwi'n meddwl bod wedi ennill llawn o blaen, sy'n ni'n meddwl. A chwarae teg iddo fe, achos mae fe'n lot o waith i gael y peiri i gyd yma yn y sioe yn dweud. Chwarae teg i Daniel. Ond i fynd nôl i'r prif bencampwriaeth, ni'n gwybod bod da ni Wickham yn Dorset o Swydd Sussex, a wedyn mae da ni 2 bar yn y canol, un o'r brydau cyfandirol a'r llall o Pwysa'r Cigydd, a'r 2 bar o deulu'r Hall Caer Lywelydd. Sy'n ni'n neud yn hun a un o'r 2 bar yna sy'n dychymyd i. Blaw, mae Glyn yn dal i fynd i handlo y Suffolks efo Daniel yn y 5 allanau cyn neud i benderfyniad. Mae'n edrych fel un o'r 2 bar canol sy'n ni'n meddwl rei mae'n handlo ar hyn o bryd. O adran Pwysa'r Cigydd? Maen nhw'n edrych yn bar da. Wel, o bosib felly fod yn goron dryfflig i'r teulu yma, achos maen nhw wedi ennill y Ffair Aeaf, prif bencampwriaeth, y tro cyntaf iddyn nhw gystadlu nôl tua 2004, a wedyn eto 2011. Sgwn i a fydda nhw'n neud y goron dryfflig heddi. Mae'n edrych yn debygol, ond pwy a oer all unrhyw beth ddigwydd? Fedrith unrhyw beth ddigwydd. Da ni wedi gweld hyn o blaen, pawb yn meddwl bod un par yn wedi ennill a mae'r beirniad yn mynd efo beth arall. Yn rhoi sioc i bawb. As ti fi gwell weithio os cael surprise fach? Na, mae hynny wir. Ond hon yw Eisteddfod y Defed, a dwi'n siŵr bod eu calonau nhw yn eu gyddogen nhw nawr. Dyma pam maen nhw'n gweithio mor galed, yn dyfe, dros y misoedd diwetha yma, ar gyfer yr eiliad hon nawr. Maen nhw gyd wedi gweithio i fod yn y cylch yma, yn y diwedd fel maen nhw, ond lot o waith caled yn mynd i fewn i baratoi'r defed yma. A cael eu cyflwr nhw'n iawn ar y diwrnod. Unwaith maen nhw'n cyrraedd 10 o gloch, dyna maen nhw'n dweud. Glo mlaen, man sy'n rhyngddyn nhw nawr. Mae nawr yn mynd i fynd amdani, dwi'n meddwl. Pwysa'r Cigydd? Ydyn nhw'n mynd i ennill? Yr adran yma mynd i ennill unwaith yn rhagor? Nhw sydd wedi ennill dros y 2 flynedd diwetha, adran y Pwysa'r Cigydd. Mae'n mynd i roi di law arnyn nhw unwaith eto i gyd, sy'n ni'n meddwl. Dwi'n crynu fan hyn, a mae fe'n cadw ni ar flaen ein trad. Ddim yr oer ni sy'n crynu. Nage! Mae'n twmo yn y cylch yma wan. Dyma beth mae'r cystadlu mae'n neud i ni gyd, y fe. Mae'r dorf nawr yn tywelu wrth ddwylio y foment yma. Glyn Owens yn ychwanegu chydig o ddrama i'r sefyllfa nawr. Mae'n trio matcho nhw fel pare hefyd, dwi'n meddwl, gweld i gwynebau nhw'r un fath wrach. A gwneud tylyndod. Mae'n agos ys ni'n meddwl, rhwng y 2 ganol nes ni'n meddwl. Mae wedi camu nôl. A am y tro olaf. I fi fod yn anghywir tro mawr.
Edrych ar y ddau bar canol mae'n gwneud. Mae'n mynd ymlaen a mae'n... O! Cyffwrdd o fi tro olaf. Rheinald, be mae fe'n neud i ni? Gewn ni weld rwan, fydd o'n... A dyna ni! Pwysau'r cigyn yn wneud i unwaith yn ragor. A theulu'r hol o Gair Lywelydd. Ie, chwarae teg ddyn nhw, safon da iawn. Diolch o galon, Rheinald. A ni'n rhithro draw i gael gair dyn nhw. Ond nhw'n emosiynol tu hwnt yn gynharach a fe fydda nhw'n emosiynol nawr, dwi'n siŵr. Well, you two, what a fair. I'll start with you, you can have a moment. Come on, you've got to sum up how you're feeling now. Just brilliant, absolutely brilliant. Chuffed a bit. And the third time you've done it? I think so, yeah. Johnny? Yeah. It's all good fun, isn't it? I'm sure you'll have a lot of fun on the way back to Carlisle this evening. Will do, yeah. Yeah? Yeah, I definitely will do that. Yeah. What does it mean to you? It's brilliant, absolutely brilliant. So it is, it's good. And how many of these have you got? We brought 6 pair here this time, so... And 2 in the final. Yep. That's fantastic, Yep. isn't it? It's good. Yeah. Well, keep up the good work. Thank and you. a massive congratulations Cheers. to you. And safe journey home. Thanks. And behind here we have Mr. John Hall himself. Well, come here, you. Amazing. Thank you. Yeah. Yeah. You've bred these? Sorry? You've bred these? You've been competing all these years? 25 years you've been competing? Something like that, yes. Yeah. And you must be proud of them, working so hard now. Yeah. But you're still at the helm, still keeping them together. Well, I watch a lot. But you've taught them everything they know. So, well, they know anyway, don't they? People like this, it's instinct, isn't it? They know. And it's experience and practice and hard work. A lot of hard work. Joanne's got a bad back and Johnny's got a bad knee. Typical of working with sheep. But they keep going to the bitter end. Of course, yes. Yeah. Determination. Yes. What's the secret to your success? I don't know really what the secret to my success is. I suppose it's the fact that I've lasted 60 odd years. Like since I left school. Doing the bit, going. yeah. Llongyfarchiadau mawr iawn. Congratulations. Thank you. Thank you. You have to learn some Welsh. That'll be difficult. Well done you. 2 pairs in the championships Thank you very and winning much. overall. Yeah. Fantastic. Da iawn. Thank you.
Wel, mae'r foment fawr yn agosau. Dim dwywaith amdani yma ym mhencampwriaeth yr heffrod. Mae 6 heffer werth i'w gweld yma. Mae Dion Hughes yn gwmni fi o hyd. Wrth i ni agosau at ganlyniad. Cai jyst yn trial symud y coesau yna, cael y trad yn y lle cywir. Hwna'n heffer eithriadol o dda, war y teg, rhif 66. Nhw yn illodd yma 2019 efo Ai Candy. A Baby Guinness yw enw hon. A mae di magu adre, mae'n glod mawr ydyn nhw. O, dim chwarae. Dim ar chwarae bach mae rhywun yn gallu... Na. Tyfod, magu a chynhyrchu stoc fel hyn. A maen nhw'n gwneud yn rheoledd. Dyn. Mi enillwyd hon y Beef Expo yn mis Mai hefyd, fel llo. Mae wedi cael season da iawn ar ôl hynny. Trin a trafod Mar Beirniad, Greg Willis a Stuart Clatworthy. Tybed, beth ma'n wedi trafod hwnna? Ma'n rhywbeth i ymwneud â cig, Cai. A dwi'n meddwl bod nhw'n hapus a wedi gwneud i penderfyniad i nhw. A nhw'n cerdded o'i cwmpas nhw unwaith eto. Maen nhw'n edrych ar fflir o swydd Gerloiw. Rhif 51. Mae'n heffer sydd yn llawn cig. Yn fyna, mae sylw nhw ar hyn o bryd. Heffer Andrew Bishop o swydd Gerloiw. Maen nhw'n dod nôl at heffer Cai. Cai Edwards a'r teulu. Fferm Pencraig. Dwi'n meddwl bod i rhwng y ddwy yna, ti'n bod? Ynddi. Ond maen nhw'n dod nôl nawr at y top. Tuag at. Rhif 33. Black Beauty, yr heffer o Bont Seni. Yn fyna maen nhw nawr. Yw i rhwng y tair ddyn yn y canol tybed? Wel, mae'n edrych yn o debyg i bod i. Dwi'n meddwl bod nhw dim ond eisiau mynd efo cribin man i wahaniaethu. Beth sydd yn nhw? Mae pethau'n poethi yma. A dwi'n meddwl bod nhw wedi gwneud penderfyniad. Maen nhw wedi mynd at y prif steward, neu un o'r prif stewardiad yma. Moyn y garden goch fydd i nesaf, dwi'n siŵr. Un sgwrs fach arall. Ble mae Darian di mynd? Dwi'n meddwl mae Cai sy'n hyd. Wel, ie, dwi ar Cai. Dwi'n meddwl bod i'n mynd i Cai. Yn y gig yn y lle iawn. Mae'n cered yn dda, a mae'n chwarae teg. Mae'n gywir iawn. Chi heffer, rhif 66. Baby Guinness. Roedd o Cai Edwards. Mae rhwng honna a fflir, dwi'n meddwl, o'r heffer o swydd Gerloiw. Dyna'r ddwy sydd wedi hawlio sylw'r Beirniad dros y munudau diwetha yma. Eiliadau tyngedfennol, munudau tyngedfennol. Dwi'n meddwl bod nhw am aner y dorf yn gyntaf, felly newn ni dyweli am eiliad i glywed sylwadau Beirniad yn heffrod ddo ac un o'r Beirniad yn y brif bencampwriaeth yma. Dyma Greg Willis felly o Sir Fynwy. Intermediate judges today, so give a warm welcome, ladies and gentlemen, to Mr. Greg Willis. Croeso. Good afternoon, ladies and gentlemen. Firstly, I'd like to say thank you to society for inviting me here to judge. It's been a pleasure. And secondly, I'd like to say thank you to the exhibitors for all the excellent cattle as have been put forward. It's been a very strong class all the way through. Some exceptional cattle. The cattle have come in the ring now today, and it's hard pressed to find the right one. We have whittled it down, and I do believe we've chose the right animal for the day. It's just, as a butcher and a farmer, we're looking for an animal that's not hugely overweight, so he's not cutting big eyes of meat, and something that's obviously finished. So yeah. Well, thank you very much, and thank you. A dyna ni, Greg Willis,
Yn gweud bod nhw'n eisiau rhywbeth oedd rhy fawr, rhy drwm, ond rhywbeth oedd wedi cael ei orffen dion, sydd yn neud i ni feddwl mae un o'r heffrod na'n y canol, un o'r rhai di fydd hi. Mae rhwng yr heffro o swydd Gaerloyw a Cai Edwards wedi mynd â hi! Da iawn, da iawn. Baby Guinness! Ar y brig! A dim magu adre. Dwi'n gwneud gweld. Dim chwarae, wedi magu adre fel wedi astudion. Chwarae teg. Pam hon? Gwyd pam bod hon mor special? Wel, mae'n bwysau, cywir, wedi goffen, yn wych. A fel bwtsieriaid yma, dyn nhw'n isio y joints mawr yma. A, ia, chwarae teg. Eithriadol efo. Tybod, mae record nhw yma yn y Ffair Aeaf yn anhygoel. Wedi dod i'r brig yma gyda Ai Candy yn 2019. A maen nhw wastad yn agos i'r brig, ac wastad yn gystadleuol, a wedi gwneud tîm Pencampwriaeth yr heffrod. A tybod, elli di dadle gyda hi, mae'n werth i'w gweld, mae'n bictiwr. A Cai yn ei jobyn da i dangos i dion. Mae'n brofiadol iawn. Chwarae teg, mae gan yr Edwards sy'n rhywbeth am heffer ddi, maen nhw'n gallu neud i. Dim chwarae. Wel, anhygoel am stori yw hi fan hyn, yn barod eleni. A mae Pencampwriaeth yr Eidonau'r bystych i ddod wrth gwrs. A mi fydd mwy o ddrama yn fyny, ond ie, diolch o galon i ti. Pencampwraig hyddiannol iawn. Mae Cai a chanllog gwarchiadau. Arbennig. Ia. Ti'n gwybod beth i weid? Na. Mae hon yn heffer special, o pawb yn gwybod hynny, ond beth sy'n gwneud yn fwy arbennig am hwnni yw'r ffaith bod i wedi magu adre? Yndi, hwn bredi, ia. Ia. O ti'n gwybod bod gen ti'r beth special cyn do yma? Gen i 6 yma, maen nhw'n special i ddod yma. Mae bob un yn ei fel yma special. Ai Candy oedd i 2019, le mae hon yn cymaru fo Ai Candy. Elli di fynd yr holl ffordd? Dwi'n wedi meddwl am y bell yna. Ond Cai, i fi, beth sy'n fwy arbennig hefyd, a dwi'n gwybod bod e'n special i chi fel teulu, yw bod nain a taid yn fyna yn gwylio. Maen nhw'n Dyn nhw'n methu Ffair Aeaf, ynddi. Mae'n foment special a hanesyddol i chi unwaith eto fel teulu. Llongyfarchiadau a pob lwc i ti yn y brif Pencampwriaeth, Cai. Yn yr adran creffts a cartre, mae yna gacen drawiadol, dwi'n siŵr eich bod chi'n gytuno yn fan hyn, Teisan Canwyr Carola. Ond dwi'n dangos hon mwyn llongyfarch Charlotte Thomas o Forganog, congratulations Charlotte, yn cystadlu am y tro cynta. Felly, chi di byth yn rhy hwyr. Ac un arall sydd yn gwybod hynny hefyd ydy Sioned Hopkins o Llangwirfon. Mae hi fan hyn rwan disgwyl amdano ni, Sioned, ydw ti? Cystadlu am y tro cynta rwan yn y adran cynnyrch y gwaith llaw. Be nath i ti'n... Mae'n gwybod. Ond, mae yna sawl eitem o dy waith di yn fan hyn. Dechrau rwan ta efo'r croglen drws Nadolig, Christmas door hanging. Do. Mae'n just gweld y patron a mynd ati y trial i wneud i. Mae hynny'n swnio'n hawdd rwan ta crochet di hwnna, ie? Ie. A beth ydy'r broses o greu? Wel, oedd just y ring fetal a croeso rownd iddi. A wedyn just rhoi chydig o starch arno fe i gael fel bod e'n gallu mynd ar y drws. So ti'n castio dy bwytha ar y ring. Ar y ring yna? A mae'n tyfu allan o hwnna wedyn? A croesi bysedd wedyn. Ie, achos mae'n gweithio ar ffurf cilch. Achos mae'r tensiwn fatha yn di'n gallu amrywio neu ti'n gallu, ond o'n i'n mynd i drio le o blaen. A wedyn, mae'r riban bach... Rhaid y riban rownd wedyn, jyst i benni fe ffwrdd. Wel, da iawn. Pwy ddysgo ti grwsio te? Just merched yn gwaith rhyw ddwrnod a siarad a dysyn ni at yn gilydd o'r amser cinio a mae wedi dechrau o fenni. Achos mae rhywun yn edrych ar y gwaith llaw sydd yma, o'n i at darn arall o dy waith yn y munud rwan, ond hynny di, mae'n amlwg mae yna oria waith a chynllunio. Oes ddech hwnna? Dau beth. Hwn sydd i ennill i'r ysyn. Waw. Llian bwrdd. Crwsio di hwnna. Hwnna'n tro nesaf wan ta. Achos ydy'r gwaith llaw am beth newydd i ti neu ddod ti'n neud am... Na, fi wastad wedi licio neud gwaith llaw, ond nes i eriod feddwl am ddod fan hyn i gystadlu. So, Lenny oedd y tro cyntaf. Mae hynny mor braf, achos mae'n neis gweld gymaint o amrywiaeth o bethau hefyd. Ac dyma ni rwan, dy waith di yn y dosbarth eitem o glytwaith. A chdi sy'n gyfrifol am... Hwna. O, Sioned.
Faint o amser mae creu? Be dio ar wely dwbl neu sengl? Mi neith wely dwbl, neith oriau, sa'n gwybod faint. Ranta, sut wyt ti'n dechrau? Nes i just dewis gwahanol ddefnyddiau a wneud yr hexagons a just dechrau rhoi nhw at ei gilydd a adeiladu fe fyny. Ac allan o beth ti'n neud y hexagons? O'n i wedi prynu template bach? O fil. A mae yna fil ohonyn nhw yn y blanket. Wedyn ti'n gwnio'r defnydd ar yr hexagon? Ti'n mynd tynnu hwnna o hwnna wedyn? Mae hwnna'n aros yna? Aros at yno. Reit. A wedyn pwytho nhw efo'r llaw wedyn? Pob 6 ochr, pob tamed? Pob un, a wedyn rhoi nhw at ei gilydd. Felly gweithio mewn patrwm sgai bwyso neud fel blodyn, sy'n ni efo blodyn lle fel... Seren fawr fel yna. A wedyn rhoi nhw gyd at ei gilydd a... Rhoi sy'n bysedd bod yn mynd i droi allan. Mae'n edrych yn hyfryd. A sut ti'n dewis y defnyddio wedyn? Ni'n lwcus iawn yn Aberystwyth, mae yna siop ddefnyddio yna, a just mynd a dewis gwahanol batrymau a lliwiau, rhoi nhw at ei gilydd. Achos mae hwnna, mae gen ti lygad mae rhaid yn does, achos mae'r lliwiau'n gweithio'n... Mae'n edrych fel bod o'n... Bod yn plan, dwi. Mae'n edrych yn rhywbeth cartrefol, achos dyna oedd pobl yn neud yn defnyddio tameidiau yn neud yddiau. Na, mae hwnna'n artistig iawn hefyd, os ti'n dweud. Mae well mi roi sylw i Miriam Roberts fan hynny. Mae hwnna'n ber. Efo'r bag y fan hynny. A hwnna, mae hwnna'n... Ydy, Janet James. Dalar llygad, ie. A mae dy waith i hefyd wedi gwiltio, yndi? Ydy, wi ddim wedi gwiltio fe fel hwnna. Fel Janet. Ond mae yna wadding. Mae wadding yna fo, felly. Ie, mae pwysig iddo fe. Bydd rhywun yn cael cysgu dar hwnna, Sionet? Falle? Ie, fydd ar y gwely, falle. Oedd rhywun yn deithau bod chdi wedi cystadlu mewn 1, 2, 3, 4 dosbarth? 3. 3, beth y llall fe? Hat a scarf. Ie. Bydd iawn? Iawn. Be ddigwyddodd i'r pedwerydd? Nath am troi allan. O, ti wedi gorffan, be oedd o? Oedd adre. Felly ti'n mynd i cystadlu yn y sioe yn yr ha? Wel, gawn ni weld. Ie. Ie, gawn ni weld fe fawr. Achos mae rhywun yn cael ymateb adborth, dy'r gair, ynddo? Ydy, a mae fe'n neis, drwy weld cystadlaethau, mae fe'n rhoi syniadau i chi o rhywbeth bach newydd i wneud. Sicr, ydy. So, ie. Ydy. Ie, gawn ni weld. A ti wedi dysgu dy hun? Oedd mam yn licio gwaith llaw, a dwi just wedi pigo pethau bach lan, chymod, ie. Ac ar wahân i hynny, ti'n mwynhau crwydro'r ffair yma? Ydw, mae'n neis bod nôl. Mae'n neis bod nôl a gweld bobl, ie. Ydy, bendant. Llongfyrchiad ar y gwaith. Da iawn yn cystadlu, dal ati. O ie. Diolch yn fawr i chi. Diolch. Diolch.
dosbarth i'r ebolesu neu adferch blwydd yn yr adran ec yma ym Mhafell y Cyffyle. Mae'r enillydd ar hyn o bryd, yr un sydd yn sefyll ar y brig allan o flaen y beirniad, Mr David Morris o Brydfa Neuadd Parc, ger Cap y Bangor, ac y Lowri Reid o Brydfa Tyn Gwndwn, sydd yn cadw cwmni iddi fan hyn ac yn gwylio'r dosbarthiadau yn yr adran yma gyda fi. Trefel Saffair, wrth gwrs, wrth y march Caib Bryn Endefa, ac allan o'r gaseg Tywelfan Mair. A Caib Bryn Endefa wedi bod yn march llwyddiannus iawn. Ydy, mae fe wedi, dwi'n siŵr nath ei ennill nôl fan hyn yn y Ffair Aeaf ei hun rhai blynydde nôl. Dylen ni fod yn actually gwybod y blwyddyn, achos mam oedd yn bryniadu, ond mae'n ddrwg iawn rhywbeth, allai byth y gweithio chi pwy blwyddyn oedd hynny, ond mae fe wedi bod y march sydd wedi gwneud yn dda iawn yn y sioeau, ond eto mae fe'n taflu stoc da hefyd sydd yn bwysig iawn, achos mae fe wedi gallu gwneud y dau swydd bydde Michael yn holi ohono. Felly mae'n braf gweld bod nhw'n gallu gwneud yn dda yn y sioe a Maggie hefyd. Wel, mae'r het wedi dios. Mae David Morris y beirniad wedi penderfynu tai trefel Saffair sydd yn mynd ar wobr gyntaf yn y dosbarth i ebolesu neu adferch blwydd, a Lowri Reid sydd wedi bod yn gwylio'r dosbarth ar adran cyfan gyda fi fan hyn. Ac Lowri, oedden ni'n gytun ar y boles yma, doedden ni? Oedd hi'n llawn heddiannol, oedd wedi dal ar llygad, chymryd gyntaf dath i mewn i'r cylch wedi symud yn dda, a wedi troi allan yn ardderchog efo Michael. Llawn heddiannol o'r gwobr cyntaf yn y dosbarth hyn. Wel, yn gyntaf, wrth gwrs, oedd trefel Saffair yn yr ail safle John Kirk a Jackie Kirk o Lambert y Miallt gyda Donis Nelly's Last Wish, ac wrth gwrs Mary Richards a gellu fedw Matilda yn trydydd. A lovely class to win there, Michael. Yeah, very pleased. Philly's been in the field all summer, so it's only second time out. Second time out? Second time out. We took her to a medal show about 2 weeks ago where she was first and champion, and then this is the second show. We were already just saying in the commentary box there the great success you had with her father here at the Winter Fair over the years. Endeavour was champion here, about 10, 12 years ago now, and won the Royal Welsh a good few times for me, so it's just having offspring from him now, and he's doing well. So it can't be too bad if he's chucking him. No, doing well, so he's happy in retirement anyway. Well done, llongyfarchiadau. Thank you very much, thank you. Trefel Saffair yr eboles blwydd yn ennill yn adran y Merlod Cymreig Teip Cob. Llongyfarchiadau mawr i Michael Cobley yn Perchenog. Rwan ta, pwy fydd brenin y bystych? Y bystych coch, Frankie, wedi mynd â hi. A dyna hi, a'r garden goch yn mynd i Elvis. Bystach o Bontseni. Lyn cael graff o y well done, da iawn, da iawn. Wel, arbennig iawn. Di'r ddau ddim o'r un farn yma, ond mae wedi reid o'r dyn, di, chwarae teg. Bo dda wir, wel. Chwarae teg, ia. Y bridiau cyfandirol sy'n hawlio pencampwriaeth y bystych a gwaed y limbs yn rhan o'r bystach buddigol bob blwyddyn ers 2 flynedd ar 15. Fydd dylanwad y limbs yn parhau eleni. Arbennig iawn. Wel, o bencampwriaeth yr heffrod i bencampwriaeth y bystych, a Dion Hughes, T Cerrig Corwen gyda fi'n gwmni o hyd, sydd wedi profi'r wefr yma droion, Dion. Wyt ti'n gwybod sy'n deimlad yw i fod yn y gylch yma? Wel, do. Dim wedi bod yn digon ffodus i ennill i, ond dim dangos digon yma. A dim mae o'n beth nerfus iawn. Cai Edwards, wyt ti'n abo Cai ar teulu'n iawn? Wedi wneud i gyda'r heffrod. A nawr y bystych yr eidones i dani, Dion, a ma'na ddosbarth neu bencampwriaeth a hanner o'n blaenau ni fynd yn dysau. Oes. Mae gennym ni bwysau fan hyn o'r Welsh Black lawr i gwylod. Mi gen nhw waith pwyso mesur yma. Ni'n gweld y ddau eidon pedigree di Cymraeg hwnna o'n blaenau ni. Yr un cyntaf ni'n gweld gan y brodyr Owen o Gonwy, a Gwynys Cynnwch ac Elgan Evans wedyn Pant Coch, Ceredigion a Penantliw Aled. I ddau eidon smart yn cynrychioli'n bryd cynhenid ni'n dda iawn fan hyn yn y ffair.
Na, chwarae teg, diw gwneud fyny yn berffaith a ci gan nhw safonol iawn. Dim chwarae. Stewart Clatworthy a Greg Willis yn beirniadu. Mae Stewart Clatworthy wrth un 3-4 ar hyn o bryd, a dyna lun ohono fe fan hyn. Yr eidon yna wedi teithio o Gernyw i fod. Mae hwnna'n eidon pedigree Limousin hwn. A Stewart Clatworthy yn dod o Wlad yr Haf. Mae'n berchen ar siop gigydd ac wrth gwrs mae'n amaethwr o fri. Mae dan nhw ddiadell o ddefed pedigree, Texel a Beltex. Mae dan nhw ddefed masnachol hefyd. A maen nhw hefyd yn pesgu ac yn prynu lot o wartheg ar gyfer y siop. Maen nhw'n prynu'r brydiau cynhenid a'r brydiau cyfandirol. Felly mae'n gwybod yn union beth sydd angen, fel mae Greg Willis. Mae'n gwybod beth mae'n eisiau. Be mae'n eisiau ddangos i'w gwsmeriad, fydd o'n gwybod yn iawn. A beth sy'n ddiddorol yn aml iawn, mae'r beirniad yn prynu y pencampwr fan hyn yn y Ffair. Wel, mae gan Stewart siop gigydd, mae gan Greg, neu mae gan brawd Greg, 2 siop, a maen nhw yn berchen ar uned brosesu. Felly, fydd y ddau ohonyn nhw, dwi'n siŵr, yn trial cael ei dwylo ar y pencampwr. Gobeithio mi werthydd y pencampwr yn dda, achos mae'n ddau bwtcher yma yn gobeithio i gael nhw yn ei siop. Yn union. Felly, dwi'n gwybod lle mae'n mynd i landio. Falle fydd un yn prynu'r rheffrod o'r llall yn mynd ar bwystych. Pwy a hwyr. Lot o ddŵr i fynd o dan y bont. Dwi eisiau sôn hefyd am Sean Eilir. Wedi dod nôl i gystadlu eleni ar ôl saib o ryw 6-7 mlynedd o ddangos yma yn y Ffair. Yr arwerthwr ifanc, wrth gwrs, arwerthwr ifanc y flwyddyn. Oedd y da fi fan hyn yn y pwynt sylwebu ddo. Mae reit yn y canol fyna, yr un di yn y canol. Ac mae'r eidon yma wedi cael llwyddiant yn barod eleni. Yndi. Diw brynu yn cael ail o ddo. Na, mae'n gwstach da iawn. Dyna lun da o hwnnw fe fan hyn. Dwi ddim y tryman y dosbarth, sy'n neud i ti feddwl. Mi allu fod yna, fel oedd Stewart i dweud, fod eisiau'r cig, fod y sun is shining, a dyn ni'n gweld o fan ewan. Byddai'n dipyn o stori yn byddai petai Sean Eilir a Cai. O 2 o Sir Clwyd. Yn union. Sir y Noddi. Ie. A dy Sir Di hefyd. Ie, Sir I. Sir Nawr chi a chi wedi gwneud gwaith da. Hir oedd aros am y sioe yn dyfe. Fi'n disgwyl yn hir am y sioe a'r ffair yma. Mae'n bleser mawr, dwi'n meddwl, cael supportio. Felly, byddai'n dipyn o stori petai hynny'n digwydd, ond fel wedys i, lot o ffordd i fynd. Ni'n gweld Ifan Phillips ar eidon coch tywyll. Ar eidon coch fyna, ni'n gweld tu ôl i Greg Willis, yr un sy'n jyst allan o'i linell. Mae hwnna'n drwm yn dweud. Mae 700 kilo. Ac wedi'w brynu am o dan £1,400. Anhygoel. A eidon Ifan Phillips sy'n ni'n gweld fan hyn nawr, Ifan sydd yn tywys te dylen i weid. Mae hwn yn eidon smart dros ben, o'r y teg. Falle ddim cweit gymaint o led tu cefn ag ambell un arall yn y dosbarth, ond eto yn eidon da. Mae'n dop ond efo, mae'n gig ar y top yna, ynddo. Oes. Ond tipyn o ffordd i fynd. Lot o waith o flaen y beirniad, felly diolch am y tro. Diolch yn fawr i ti. Ymunwch yn hwyl y Ffair Aeaf ar yn cyfryngau cymdeithasol ni, ond os nad ydych chi'n hapus i ni ddarlledu'ch sylwadau, plis nodwch hynny yn eich neges. Wel, dwi yma yng nghanol y peirianna mawr yma ar stondin Michael efo Dai Thomas. Dwi wedi bod efo Michael am, dipyn o flynyddoedd wan, dwi'n meddwl. 20 mlynedd dod ma'n awr, A mae gennych chi gymysgedd y gwahanol peirianna yma, sydd? Wes, fod wedi bach o popeth yma heddi, o mowers i straw shredders, rappers, bach o popeth. A wedyn o ran yr, ffermwyr sydd o draw i sbio, maen nhw, straw choppers dyn nhw'n edrych ar y mwyaf? Wel, straw choppers silage benders, so mae'r rhaid yn gallu rhoi bale silage mas hefyd, feed nhw a officer gwell mas. Handi iawn. A wedyn mae gennych chi mowers hefyd. Wes, sefyll tu ôl i mowr yn hyn, ond mae da ni ar ffrant mower ar ffrant fyna, a un ar cewn. Mae nhw'n torri 3.1 metres, so Waw, iawn, oce. Ond just y job i
pobl Bill Wells. Reit, oce, ie. Wel, o'n i am gofyn, cos mae gen i tractor bach 135, so dwi'n meddwl sy'n nhw cweit yn tynnu hein? Sa'n meddwl ni. Falle ni ben ar stros me sender, ond Ti'n meddwl? Ti'n gallu rhoi hwnna ar cyfer y 135? Just a bod. Iawn, oce. A wedyn, so hwn di'r peth newydd blwyddyn yma, chi? Ie, so tro cynta i'r Fusion 4 fod yn Cymru, ne? Iawn, iawn, oce. Ie, mae hwn yn fel yn newi mas yn ei blwyddyn yma. Ie. Mae lot o bobl yn gweld contractors a ffermwyr wedi prynu rhain dros y wlad i gyd. Peth newydd sydd wedi newid, da ni ar y peiriant ma nawr, mae'r pick-up reel wedi newid. Mae'n camless pick-up reel, so ni'n lle rhoi mwy o stwff mewn i'n ffronti, so ni'n lle gweithio ben yn gloiach. So really, di hwn yn helpu wneud y job yn gyflymach i bawb? So mae pigo fyny yn gyflymach ac yn... Os llwch chi'n trefeinu mwy, it's all down to faint llwch chi'n neud yr awr. Ie, digon teg, ie. So, y mwy arian gall y contractor neud mewn awr, gobeithio mwy gallu cael yn blwyddyn nesaf. So o ran pwy sy'n isio prynu hein, y contractwyr sydd y sbio nhw'r mwyaf? We sam y ffermwyr yn prynu nhw hefyd. Ond ie, contractor machine yw efeini, ie. Ie, na fo. Ond allai coelio bod ti dal yn cael criw o'r ffermwyr ifanc yn sbio ac yn... O, nhw. Maen nhw'n troi lan bob blwyddyn. Maen nhw eisiau capydd a chrybanta. A wedyn maen nhw eisiau gwybod beth yw'r gwaniaeth rhwng yr un newi a beth yw'r gallu nefn. Ie, iawn, oce, ag ymharu. So, mae dda mae'n mynd. A wedyn ymlaen i... Ie, mae haid ti egluro hwn i fi, iawn. Be di hwn? Ie. Mae braich ni'n dechrau brifo wan. Iawn, be di hwn ti? So hwn yw'r belan mwy o cyffredin ni'n gwerthu yn Cymru, ne? Mae Cael 5500, mae popeth arno fe, mae chopper arno fe, mae'n auto-greasing, auto-oiling, a cobydd yr rhan fwy ar pobl yn prynu fel e. Iawn, oce. O, wel. Diolch yn fawr, cos dwi'n dal i trio dall, be'n union di hein i gyd, felly. Na, diolch yn fawr i ti da, gobeithio bod ti'n cael sioe llwyddiant. O, diolch yn fawr o chi. Wel, mae'n tynnu at 2 o'r gloch erbyn hyn, a mae'r tywydd wedi behafio'n berffaith yn Ffair Aeaf 2022. Dim glaw, dim yn rhyhoer chwaith, mae wedi bod just neis yn y gwir. Diolch chi weld sy'n bydd i rwan am y 2 awr nesaf yng Nghymru Branwen Gwyn. Elona, pnawn da iawn i chi. Ydy mae'n parhau yn sych yma'n Llanelwedd fymryn yn niwlog hefyd. A pnawn yma mi fydd hi'n parhau yn sych ledled Cymru chydig yn fwy cymylog yn y dwyrain. Y tymheredd ar uchan rhyw 9 gradd Celsius, rhyw 5 neu 6 ydy hi yn Llanelwedd ar hyn o bryd. Y gwyntoedd yn chwythu yn ysgafn ledled Cymru. Heno wedyn cymyla, niwl a tharth i'w cael yn y dwyrain. Gweddill Cymru yn sych ac yn glir mae'n debygol y bydd y tymheredd na'n gostwng i'r rhewbwynt dros nos. Fori wedyn, wel, mi fydd y cymylan am parhau yn y dwyrain. Gweddill Cymru'n debyg iawn i heddiw yn sych ac yn glir. Y tymheredd fori ychydig yn uwch na heddiw rhyw 11 gradd Celsius. A golwg sydyn ymlaen wedyn at ddydd Iau cyn cloi. Dydd Iau yn sych unwaith yn rhagor a'r tymheredd ar ei ucha. Bryd hynny yn rhyw 10 gradd Celsius. A dyna y cyfan gen i o'r Ffair Aeaf, dyna'r tywydd am y tro. Wel, Branwen, diolch i ti am yr tywydd wedi bod yn arferchog. Rwan, dyma dy flas cynta di o'r Ffair Aeaf, felly cyn ffarwelio, be ydy'r argraffiadau cyffredinol? O, dwi wedi cael amser wrth y modd, dwi wedi gweld gymaint o wahanol bethau creffta, lot o bethau nadoligedd, mae nadolig yn sicr wedi cyrraedd yn ymhenni, beth bynnag. Cymaint o bethau i gweld, dwi wedi gwneud chydig bach o siop nadolig. Dwi'n wedi mynd â gormod efo fi, ella ai arlein wedi ni drio archebu ar gyfer... Mae hynny'n sicr efo'r holl stondina yma sydd fan hyn, oherwydd y cyfnod clo, mae pawb wedi addasu i ffordd o werthu, a mae sicr mi fedri di fynd ar-lein. Ia, mae yna sgwennu'r Sion Corn wedi bod yn trych chi'n barod, mae'n siŵr oes? O, gewn ni weld braidd yn gynnar eto. Dyna ni, na, di ddim yn dolyg eto, mae'r dolyg ar y ffordd, cofiwch, mae'r Ffair Aeaf yn arwydd o hynny. Y newyddion nesaf ar Ysbrydec, da ni nôl ar ôl y newyddion. Keith Moore! Mae'r cawr 'di gwneud 'i
Rhawn da, cynyddu mae'r cyffron Qatar wrth i Gymru baratoi herio Lloegr yng ngêm ola grŵp B yng Nghwpan y Byd. Ar ôl mond sicrhau pwynt o'i 2 gêm gyntaf, mae buddigoliaeth i Gymru yn hanfodol i gael unrhyw o beth o barhau yn y gystadleuaeth. Mi fydd hefyd rhaid i garfan Robert Page obeithio y bydd y gêm rhwng y 2 dîm arall yn ei grŵp, Iran a'r Unol Daleithiau, yn gorffen yn gyfartal. Ond mae'r cefnogwyr na pob ffydd. Mae yna bob tro gobaith yn does, felly mae rhaid ni jyst mynd i'r stadiwm a gweiddi hynny gellan ni a cefnogi'r tîm to the hilt, fel maen nhw'n dweud ynddo. Nerfus yn adwy, fod yn onest. Yn wedi gael curiad ar hyd fan hyn o'n a gweld pob o Lloegr yn gofyn pa bryd yn mynd adra. Fatha fel lot o cefnogwyr yn dweud, da ni wedi bod yn chwarae well pryd oes am llawer o disgwyl ni wneud rhywbeth, felly pam ddim mynd amdanyn nhw a gobeithio. Eich bod 1-0 yn dod o ddigon efo canlyniad am i ffordd Cymru, felly gobeithio. Beildrod, ti wedi gweld y result sy'n mynd mlaen yn y tournament so far. So ti'n gwybod, ond os maen nhw'n mynd mas yn rhoi perfformiad mewn, fi'n credu mae pawb yn hapus a gobeithio gewn ni 1-0 win fach. Wel, yn y cyfamser, mae gweinidog Economi Cymru wedi dweud bod yna gyfleon pwysig wedi bod i gryfhau cysylltiadau economaidd Cymru gyda Qatar. Mae Fawn Gething yn Doha ac yn dweud iddo gael trafodaethau am hawliau dynol gydag uwch swyddogion y wlad. Mae Llywodraeth Cymru wedi cael ei beirniadu bod swyddogion wedi ymweld â Qatar. Mae heddlu'r de'n parhau ôl i 3 o bobl ar ôl i gyrff 2 fabi gael ei darganfod mewn tŷ ym Mhenabont dros y penwythnos. Cafodd swyddogion i galw i dŷ yn ardal y Felin Wyllt nos Sadwrn. Mae 2 ddyn, 37 a 47 oed, a menyw 9 ar 20 oed, yn cael ei holi ar amheuaeth o guddio genedigaeth plentyn. Ac am y tro cyntaf, mae llai na hanner poblogaeth Cymru a Lloegr wedi disgrifio eu hunain fel Cristnogion. Fe nath canlyniad cyfrifiad 2021 nodi hefyd bod na gynnydd o 12% yn nifer y rhai sy'n dweud bod dim crefydd ganddyn nhw. Fe nath nifer y Mwslemiad gynyddu i 1.2 miliwn. Wel, dyna'r cyfan wrthai am y tro. Mi fyddwn ni nôl ar ôl y pêl-drod heno am hanner awr wedi 9. Tan hynny felly, diolch am eich cwmni a pnawn da i chi.
Croeso cynnes iawn yn ôl I Lanelwedd ato ni ar faes y Ffair Aeaf a'r prynhawn rwan sy'n cloi gweithgaredda Ffair Aeaf 2022. Sawl uchafbwynt I ddod yn ystod y prynhawn yma. Fel da chi'n gwybod ag yn eiddgar iawn edrych ymlaen dwi'n siŵr at yr arwerthiana. Dyma fydd yn digwydd fodd bynnag yn ystod y 2 awr nesaf. Prif bencampwriaeth y gwartheg, yr heffrod yn herio'r bystych. Pa geffyl fydd yn cipio pencampwriaeth Cymru? A chyn diwedd y dydd, gwerthu'r goreion. A sut brisia gawn ni ysgwni y prynhawn yma? Mae yna hen drafod yma ar faes y Ffair Aeaf. Da ni wedi gofyn I chitha hefyd oedd yn rhan o'r drafodaeth ar y gwefannau cymdeithasol ar Facebook a Twitter dim ry hwyr os da chi isio rhoi'ch pleidlais dipyn o hwyl I weld sut da chi'n gweld ma pethau. Ond rwan ta da chi'n o ran y pencampwr y gwartheg, da chi dal lle roeddech chi bore yma, y mwyafrif yn credu bydd o'n mynd rhwng y 7 ar 10,000. Da chi'n hyderus hefyd am brisia'r defaid yn ogystal. Ac wedyn o ran y ceffyla, oedden ni'n holi pa adran fydd yn cipio prif bencampwriaeth y ceffyla a ddiwedd y pnawn. A mae'r bleidlais ar hyn o bryd yn ffafrio merlod Cymreig adran ec. Ond wrth gwrs mi alla'r cyfan, a fyddwch chi'n iawn, dyna gwestiwn arall ynde, ond mi fedrwch chi barhau I gysylltu efo ni. O rwan, cyn y newyddion oedd hi'n gyffroes iawn yn doedd ynghylch y gwartheg, a da ni'n ail ymuno rwan efo pencampwriaeth y bystych. Croeso mawr iawn I chi ato ni yma I gylch y gwartheg ar gyfer penllanw pencampwriaeth yr eidonau y bystych. Dyna'r beirniad yn y dei felen, Greg Willis yn y tei biws, Stewart Clatworthy. Nhw sydd wedi cael y gwaith o feirniadu'r heffrod a'r bystych eleni yn y Ffair Aeaf. A mae'r brif bencampwriaeth gyda llaw I ddod yn y man. Dion Hughes sydd gyda fi o hyd yn gwmni a Dion, I ni lawr I 6 a nawr sy'n ni'n tybio bod nhw'n agosau at fynd ati I anerch y gynulleidfa'r dorf sydd yma. Ynddo, maen nhw wedi bod drwy hwnna gyd a jyst eisiau rhoi peth ola ni lle cyn pigo. Lwy ti'n meddwl mae hon yn mynd? Wel, I clwyd gyna I, Sean Eilir. Dwi'n meddwl bod o'n matcho yr heffer. Yn dda iawn. Ddau eidon ni'n gweld fyna. Un o swydd Aberdeen, y llall o Rhydychen. 174. Teulu'r Dyfton, Ble Dyfton a Robo 169. Ifan Phillips sy'n tywys. Ond eidon David Plested o swydd Rhydychen. Mae 167 yn ni fyna. Wedyn Cheeky Charlie. Hwn yn dod o Wlad yr Haf. Dwi hwn yn reidon tryma yn y dosbarth I weld, ond mai dyma felly falle fydd yr un fydd yn agos at y brig, ti'n bod, os ydyn nhw'n chwilio am rhywbeth ar gyfer y siop y cigydd, rhywbeth sydd yn rhy drwm. Greg Willis sy'n ni'n gweld fyna nawr a'i ddwylo ar yr eidon yma. Fydd hwn yn agos ati, dwi'n meddwl. Os ti'n mynd yn ôl beth ddigwyddodd gyda'r heffrod? Mae yna I mynd I fynd efo unrhyw un o'r ddau canol, Sean Eilir neu 167. Fi yn lwco I Sean Eilir, mae rai fi wedi. Mae hwnna werth I weld. Weles i'r pnawn Di Sul fyna yn y llunellau yma yn sied y gwartheg ac oedd e'n sefyll allan yn fyny 147. Bruce achan yw I enw e. Bruce Almighty. Sean just yn nege mas i'w gael e nôl i'w linell, nôl I drefen. Mae yn anodd cadw trefn arnyn nhw mor hir achos mae'n cymryd amser I feirniadu a'r gwartheg maen nhw'n gallu dechrau chwarae lan tyma bach. Ni'n agosau wan swn i'n dweud. Mae'n deg I weid nath Greg Willis nath gymryd I amser ddo gyda'r beirniadu'r heffrod a mae nawr yn gweld y bystych ma am y tro cyntaf le mae Stewart Clatworthy wedi gweld nhw I gyd ddoi felly mae yn mynd I gymryd chydig amser fan hyn to, mae rhywun yn tybio fel gynath ddo o bosib. Mwy na tebyg mae Stewart wedi gweld I wenillu ddoe a mae'n jyst eisiau yn dros peth eto ond chwarae teg dydy Greg Willis ddim wedi gweld nhw o blaen. Efo gael yr amser I fesur beth sy'n
Dyna Eidon, Sean Eilir. Trws nesa i'r Eidon golau 1-4-3. Flash Harry o Swydd Henffordd. Ac ar yn pwys ni fan hyn wedyn. Mae'r Eidon o Gernyw. Felly dim ond un Eidon o Gymru sydd yn y bencampwriaeth yma ar hyn o bryd. Mi oedd na fwy wrth gwrs cyn i nhw dynnu nhw lawr i 6, ond dim ond un sydd ar ôl, a dyma'r beirniad Stewart Clatworthy yn barod i anerch y dorf. Ysgolyn coch ar y gwasgwch hwnna mewn. Wel, mi oedd e'n barod i anerch y dorf, ond fi'n credu bod batris y meicroffon wedi prennu. A di digwydd i'r gorau, boys. Felly aroswn ni i nhw gael meicroffon arall, a dyna ni yw'r cebl ddigon hir. Na, cebl rhifyr nawr. Na, mae e'n ddigon hir. A dyna ni. Dewch i ni gled beth sydd gan Stewart Clatworthy i weid. Firstly, can I thank the committee for asking me to judge the Welsh Winter Fair. I'd like to congratulate all exhibitors. You've done a grand job, and everybody should show their appreciation, please. It was an honour and a privilege to come here 14 years ago and judge, and it's still an honour and a privilege to come to the best show in the country by a long, long way. "14 years ago brings back a lot of good memories and a lot of bad memories. But the class of cattle, we have still got quality. And that is what we've got in front of us today, is quality. And we must stick to quality all the time. And as long as we've got shows like this, the quality will always shine through. Thank you very much, ladies and gentlemen. O, war y teg i Stewart Clatworthy. Wedi siarad o'r galon, a fel oedd e Dion. Safon, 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 a cynnal y safon sy'n mor bwysig. A le mae'n mynd? Wedi mynd i 1-6-7 i Wlad yr Haf, Cheeky Charlie. Wedi mynd â hi, Dion, beth am hwn? Da iawn, mae o'n mynd efo'r heffer, yn dydi? Ydy, ma fe. Dim yn rhy drwm. Na, cytuno dy ti. Llongyfarchiadau mowr iawn felly i'r teulu. Teulu stamp o Wlad yr Haf wedi mynd â hi. A fydd yr Eidon yma nawr yn mynd ymlaen i'r brif bencampwriaeth yn erbyn heffer y teulu Edwards. A dyma nhw'r teulu yn wen o glist i glist. Congratulations. Thank you very much. What's the name? Steve Stamp. Steve and? Harry Stamp. Well, Harry, I can see you're very emotional. Yeah. What does it mean to win here in the Welsh Winter Fair? Pleasure and really happy. It's our dream, isn't it? Yeah. And was it a shock? Yeah. You didn't see it coming? No. What's so special about it, mate? Just the biggest show in the country. And what about him? What's so special about him? He's a real good butchered bullock, and he's got the character in his face. Yeah. Farmer of the future here, Dad? Definitely farmer of the future, yeah. You know what I mean? He does all the grooming with his brother at home, Archie. And I do the feeding, and Paul does the trimming. Paul's done a cracking job, as he always does. You know what I mean? And it's such a special feeling to win here. It is, yeah. And now the championship to come. Yeah, yeah. So these guys done all the work, all the brushing these two have done the last 2 or 3 days that made him come out and do this. And you do realise now you're in the final, in the main championship. You're up against a Welsh heifer, up against an English bullock. Yeah. It's like the big match tonight, Wales against England in the World Cup. That's right. I don't know what that prediction's going to be, but we hope it's the right way. We'll let you win this one if we can win the football tonight, baby. Oh, okay. Hey, best of luck. Thank you very much. And congratulations. Llongyfarchiadau. Well done. Thank Good luck you. in the final. Thank you.
Well done. Ma' 'na sylwebaeth Saesneg. English commentaries available on this programme depending on your device. Either press the red button or use the audio selection option. Any problems, contact the S4C Viewers hotline and the details are on the screen. Ffair Aeaf yn dod ar Ffair Aeaf I bawb. Uchafbwynt yr adran ec ym Mhabell y Ceffylau, pencampwriaeth yr adran, a dyn ni'n awyddus iawn I cael gweld lawr I pwy fydd yn cael ei goroni fel pencampwr yr adran yma. Ydyn, unrhyw un o'r rhai sydd wedi ennill yn llawn heddiannol, dosbarthu da iawn wedi bod yma, so edrych ymlaen nawr I weld pa un bydd Dafydd yn tynnu allan fel y prif pencampwriaeth. Wel, dyma ni yr un gyntaf I rhedeg allan, Ormond Ruby's Pride, ac yn cael ei arddangos gen Dorian Lloyd ar rhan Richard a Joanne Morgan a Lambed. Enillydd y dosbarthu'r ebolesi'r swclod wrth gwrs. Yr ebol blwydd, Bryn Jones yn dangos Glebdale Deja Vu. Ar rhan Kitty Bodley, Brydfa Glebdale lawr yn Abergyfenni wrth gwrs. Ac yr ebol gwryw oedd yn air yn y dosbarth wrth gwrs yn cael ei dyneiddo Martin Ciol sydd o'r Isildiroedd. Ie, dyna chi. So mae wedi dod draw yn special wedi wneud y trip draw I arddangos yr ebol sydd yn braf iawn efo a cael rhosgrwn ail fan hyn mae'n wneud yn werth chweil. Wel, Julian Williams ar ebol enillodd Glynwyn Gucci. Tape lyflu o ebol I fod yn deg, ond wedi cael ei anodd I setlo heddiw. Dwi heb dangos ei hunan ar ei gorau heddiw, ond mae fe'n mynd nawr o'ch camau bach neis hwnna, so digon I Dafydd os bod e'n credu na fe bydd y pencampwr. A tryfel Sapphire. Michael Cobley, wrth gwrs, enillydd y dosbarth blaenorol, sef yr ebolion yr adferch blwydd. Pen ar y bloc, pwy sy'n gael ei? Gosh, mae'n job yn cael ei jam. Mae'n cadw mynd nôl I edrych at yr ebol yma, so dwi'n siŵr falle bod yn yr un. Mae'n anodd, maen nhw gyd yn llawn heddiannol o'r pencampwriaeth yma. I fi'n hunan falle dwi'n meddwl byddwn ni'n mynd efo'r enillydd y bolesu'r swclod, efo Richard a Joanna Morgan efo Ormond, ond dwi'n siŵr bod mae Dafydd yn edrych i'r dyfodol falle am march a mae'n gweld potensial mawr efo Glynwyn Gucci hefyd, felly job yn anodd iawn I Dafydd yn un ar diwedd y dydd. O, gyda I weld. Mae yna rhyw drafodaeth gyda'r Stewart. Dwi'n meddwl bod Dafydd yn pendroni bod yr ebol gwryw ddim yn setlo, ddim yn sefyll. Na, dwi'n helpu un o gwbl, nag yw. Na. Ond dyna fe sy'n mynd â hi ar bolis yn dysyn. Wel, a dyna oedd yn poeni Dafydd, dwi'n meddwl, eisiau i'r ebol gwryw setlo. Wel, llongyfarchiadau I Julian Williams a Glynwyn Gucci. A dwi'n siŵr bod ti'n iawn o'r yn debyg iawn i'r march neu y parc Gucci. A ddari Dafydd colli yn ddiweddar. Ydyn, ar chi gweld y tebygol yna yn sych o pam wnaethon ni sôn pam nath ennill y dosbarth cyntaf. Llawn heddiannol o'r pan gyfer fe'n hyfryd iawn yn aros ac fel ydych chi'n gwybod, siŵr bod Dafydd yn gweld. Y Gio Ober yn mynd i'r ebolis. Dorian Lloyd yn dangos Ormond Ruby's Pride ar ran Richard a Joanne Morgan a Lambed. Wel, mae'r rhosglymau a'r gwobrau'n cael ei gyflwyno I Julian Williams a Glynwyn Gucci, llongyfarchiadau I Julian a Hayley a'r teulu oll. I don't think I've ever seen you sweat so much, Julian. It's hot in here today. It's very hot. And yeah, there's a lot of good competition here today, so absolutely over the moon. Oh, it was a lovely championship to win. Yeah, no, over the moon. To be fair, it's his first time out. We bought him as a young foal. We're absolutely delighted. Can't be more happier. We could see that David was obviously very, very taken, and you were having a bit of a job to... Yeah, he's not like he's totally different outside. In here, he's quite excitable. Yeah. So, what are the plans now? Is it a quiet winter? It's a quiet winter. Hopefully, we'll have him back out again next year, and then obviously, as a 2-year-old, then it'll probably be 1 or 2 mares. So yeah, we're. Well, he'll obviously be a dangerous bit of competition for everybody next year. Well done. I hope so. Thank you very much. Well done. Lovely. Thank you.
Glynwyn Gucci, pencampwr yr adrannau cymero'r Cymreig, teip cob, ac llongyfarchiadau i'r berchnogion Julian a Hayley Williams o Talabont ar wisg lawr ochr Aberhonddu. Da iawn. A neuadd Clwyd Morgannwg, mae cystadlaethau Merched y Wawr, mae Leri Williams fan hyn o Garno, di bod yn brysur a deud y lleia. Sawl cystadleuaeth ydych chi wedi cystadlu ydi, Leri? Dwi wedi gwneud tua 7. Ar gyd? Fawr, lle ydych chi'n cael yr amser? Dwi wedi ymddeol erbyn hyn. A mae'r gŵr yn dweud mae obsesiwn ydi o, ddim hobi ragor. Wel, di'r dilom di bod yn segur, yn sicr na ddo. A chi bia'r ser yma. Felly, y cystadleuaeth yma, seren unrhyw gyfrwng, unrhyw faint. Felly, sut ydych chi wedi creu'r ser bach yma? Wel, darnau wedi at ei gilydd, ac wedi wneud 3 seren, ac wedi ymuno nhw at ei gilydd. Dipyn o waith llaw. Oes, y stwffiad i'r gwaith caled i gydio gael y fewn i'r gorneli gyd. Llai feddwl. Achos faint o fwlch, a wedyn sut ydych chi'n cau'r bwlch? Wel, ydych chi'n gadael cyn lleiad y gallwch chi, a stwffio fo mewn,
a wedyn cael fo a llaw. Ie. Mae hwnna gyd wedi wneud ar machine, ar beiriant gwnïo. Ydy. A felly ydych chi'n licio gweithio yn benna efo peiriant? Dwi'n hapusach, ynddo. Ydych chi? Ynddo, hapusach ar beiriant gwnïo, ond dwi yn gallu neud gwnaeth llaw. O, da ni'n gwybod hynny, mae'ch gwaith llaw chi, da chi'n dipyn o seren a dweud y lle, ond yr categori yma ydi sgyfarnog neu gwningen. A mae'ch ysgyfarnog chi fan hyn, felly beth oedd y broses yn fyma te? Wel, y plice ydi hwn. Da chi'n gwnïo'r gwaith ar darn ac yn creu rhywbeth fel yna. Torri darnau o wahanol lliwiau ac gwnïo nhw ar y darn. Ac wedyn roes i ser ac wrth gwrs y lleiad ydy. A dwi'n gael y ffelt dio? Naci. Melfed? Naci, just darn gwyrdd o defnydd. A wedyn trio cael deiar ynddi ar ser ar nos. O, hyfryd iawn. A faint ar rhywbeth fel yn gymryd i chi wneud? Gymerodd hwnna tua 3 awr. O, dim ond 3 awr. Ond beth sy'n hyfryd ydi, mae yna ysgyfernogod, so dyna beth i wyn ag un, a chwningod. Oes. O bob math yma yn does. A mi mae hwnna'n. Waw, ydi gwaith Betty Wyn Davies yma. Ie. Anna Arch yn fyma. Yn drydydd Margaret Williams hefyd yn fyma. A wedyn... Wedi gweld, ia. Lle mae'ch chwningan chi? Na ni, un bach y fanna. Aha. A wedyn croesbwyth di hwnna? Ie, croesbwyth di hwnna. Nes i hwnna dros Covid. A mae lot o bobl wedi gafel yn efo'r crefft yma dros y cyfnod clo, do? Yndyn. Dwi wedi gallu gwneud croesbwyth ers amser maith, ond ddim yn eistedd lawr yn neud o'n ond oedd rhaid i'n dweud, dim byd arall i'n neud. Oedd. A faint o waith canolbwyntio sy'n yna efo rhywbeth fel yna? Mae hwnna'n cymryd dipyn, achos di llygad ddim cystal o goedden nhw. Na. A beth, dwi'n gwybod, achos da chi'n dechrau efo canfas. Ydych. Da chi'n dechrau efo canfas clir a creu y llun o batrwm, ynddi? Ie. A beth sy'n digwydd pan da chi wedi gwneud rhyw gam gwag bach? Dwi'n gofod tato da. Gorfod tato da. Ie, i gael yn berffaith. Wel, os ti wedi mynd yn anghywir, da chi'n gallu gweld o. Mi bigwch chi fo fan hyn syth. Ie. A da chi'n misio gallu gweld y pwythau mewn ffordd? Da chi eisiau ddim yn edrych yn lun. Yn llyfn fel yna, dydych. Wel, mae'n gystadleuaeth ddifyr dros ben. Dwi'n siŵr bod y beirniad i gael dipyn o... Os ni feddwl. O drafferth. Mae'n anodd. Beirniadu. Trio beirniadu hein i gyd. Ydy. Mae'n gymaint o amrywiaeth o gyfryngau ma'n does. Byddwch chi'n cystadlu eto yn y sioe? Gai weld. Faint o rithwr sydd wedi bod yn yr wythnosau dwytha yma rwan? Lot fawr. A'r bythefnos dwytha mae wedi bod yn ofnadwy. Betlam yn ti chi, yndi? Oed. Ac os gennych chi stafell arbennig yn y syth? Oes. Mae gen i stafell nio. Fyny stairs. Dwi wedi cymryd drosodd un o'r llofftydd. A fanna dwi'n nio. Cai drws a gadwch fi'n fod. A cael llonydd oddi wrth y byd a'i bethau hefyd. Mae'n ffordd i chi gael y switch off, mae'n siŵr dydi? Bod chi'n radio arno. Ia. Machine yn mynd. A we. Lyfli. A mes rhyfedda. Iawn de. Ond eich mes chi, dio? Mes fi, dio. O, llonddrywchiadau mawr i chi. Diolch yn fawr iawn. Gwych, mae'r gwaith mae'n fendigedig i gyd. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Mae'n amser gwerthu ynghylch y defaid. 520 punt. 2,000 o fynne. 520, dyna hi. Maen nhw wedi gwerthu am 1200 yr un. 800 punt. O, da iawn, bore teg. Mae'r pris yn amrywio o flwyddyn i flwyddyn yn arwerthiant pencampwyr y defaid. Y record ydy 3,400 y pen am bar o ŵyn Beltex yn 2008. Fantastic! 3,400 o fynne. Pa bris eith dan y mwrthol lenni. Mae Cylch y Defaid yn bwnsio erbyn hyn. Pawb wedi ymgasglu i weld pa mor ddwfn yw pocedu'r prynwyr yn yr aucsiwn fawr. A dwi'n ffordd i gael cwmni Llyr Thomas o'r Fforest Pontarddulais nawr. Ti wedi dechrau gwerthu mewn martiau lleol Llyr? Ydw. Ti yn delfa nawr, ydw i ti? Ie, fi ar al. Fi'n comfortable man hyn. A mae'r dorf sydd wedi ymgasglu yma yn neilltuol yn dweud. Mae Dani Sang yma. Odi. Mae'r prif bencampwyr ar fi'n camu mewn i'r Cylch Cystadlu nawr. Faint ti'n credu bydden nhw'n mynd am heddi? Wel, yr un aprisiau heddi nawr, a fyd aprisiau y martau lleol a'r slaughterhouses. Byddwn ni'n meddwl
a champions hefyd, byddwn ni'n meddwl bod hi o 13 a 1400 fel la. Mae'n o doi par bendedig iawn. Ni wedi bod yn cynnal Paul Pinion a mae'r gynulleidfa wedi bod yn pleidleisio a mae 41.5% ohonyn nhw a meddwl bod nhw'n mynd i fod rhwng 900 o bunnoedd a 2,000 o bunnoedd. Fe gewn ni weld. Gewn ni weld, dau. Ond yn gyffredinol, mae'r pris yn dda hyd yma. Odi, fi wedi cael gweld cwpl o pars yn mynd dros y 3 pint y kilo yn mynd o 250 lan i 3 pound. Welis un par yn mynd bod i 380 fel la just nawr, o'n nhw yn 47 kilo. So o'n nhw doi o'n bert iawn. A mae hwnna'n cymaru'n dda, achos yn ein martiau lleol ni'n ddiweddar, rhyw 2.50 maen nhw wedi bod yn gwneud yn dyfer gyfartaledd. Odyn. Nawr te, mae da ni y cwpl o beiri ddod nawr cyn y rai pwysig. Pobl yn dachrau cyffroen ar i weld, yn dyfer? Odyn. A mae'n llanw mae ring mynd yn llanw lan. Achos dyna beth mae'r cegyddion eisiau gwneud yw prynu o'r Ffair Aeaf mwyn dangos i cefnogaeth i'r diwydiant yn dyfer sy'n hanfodol bwysig. Yn y siopau dros y Nadolig, maen nhw'n gobeithio cael, y cegyddion maen gobeithio cael falle cosoen o'r pencampwr neu ryw enillydd mwyn diolch hefyd yw cwsmeriad ffyddlon o dros y flwyddyn. Definite. Ond mae wedi bod yn flwyddyn heriol yn gyffredinol o ran prisiau oen yn dwi. Fe ddechreuodd hi'n dda wedyn... Ie, gwmpodd edrych mach yn y haf, o dim lot o borfa, dim byd wedi lle, ond mae'n dechrau codi nawr, ond dod glosau yn Nadolig mynd hyn nawr, mae'r efion influenza yn mynd draw i ffwls nawr, efion influenza mae'n lladd miloedd o ffwls, dod lan i Nadolig mynd hyn, a fi'n credu am y barni, bydda pris wyn a pris da tew, trwy to yn codi mwy yn oes oseg i Nadolig. Wel, gobeithio bydd hwnny'n wir, achos mae pawb yn hoff iawn o weld prisiau oen a prisiau'r beef yn codi yn dyn nhw. Wel, hyd yma, dros y blynyddoedd, yn 2009 welon ni'r pris lleia, a'r pris hynny oedd 380 pint y pen am y pencampwyr. A'r fwyaf ni erioed wedi gweld yw yn 2008 gyda'r pencampwyr yn gwerthu am 2,400. Gewn ni weld os mae'n mynd i dorri hwnna nawr. Wel, fe gewn ni weld y goglau, achos nhw sy'n nesaf mewn i'r cylch. Dyma nhw'n dod, wel, drych arnyn nhw. Y ddoi pas smart o ffornol am y bryd. Mae nhw'n picture yn dyn nhw. Odyn. Ond nhw'n picture adeg y sioia a maen nhw dal yn. A maen nhw hoeddi'r champion. Un o bob un o'n un o'n gwrw. Odyn. Yn anffodus i'r o'n gwrw, un ffordd mae'n gallu mynd yn dyfer. Definite. Mae tymach o potensial o'r o'n fe nhw'n ei magu. Ond bwriad y Ffair yma yw gwerthu nhw i cael rhoi ar ein platiau ni yn dyfer. Definite. Ond chwarae teg i'r teulu'r hol o Gaer Lywelydd, nhw sy'n berchen ar pencamwyr, a nhw'n enillodd y gil wobr hefyd. Mae nhw wedi gwneud 3 gwaith yn y Ffair yma, ennill y pencampwyr a'r gil wobr, a mae hwnna'n torri record. Dyma'r tro cyntaf rwy'n wneud hynny. Am glod, yfe? Odi, mae yn. Nawr te, mae nhw ar fi'n dechrau. 200. Mae'n dechrau off yn isel ma. Ie, mae hwnna yn isel, yn dwi? Odi. Reit, mae'r rhai yn dechrau mynd nawr. Mae nhw'n codi nawr. Ond ar y bach i wend, o fe? Odi, mae yn weddol isel. 250. Ie. Mae'n ddoi pars smart iawn o dylen nhw'n mwy na ni. Bydden ni yn disgwyl mwy na hynny, bydden ni, ie. Ac oedd mae byd arall yn nhw. 270. Mae'n 300. Nawr te, mae'n dechrau codi nawr. Ond sticky yw un, dwi? Ar y bach yw un, fe? Mae bobl yn o'r, cadw dwylo yn y boced nhw. Wel, cadw'r ddwylo lawr, no. Farmers Fresh yn prynu'r pencampwyr 300 am 300 o bunnoedd. Chwarae teg iddyn nhw am gefnogi. A chwarae teg, nhw brynodd llynedd hefyd. Maen nhw wedi prynu'r pencampwyr y 2 flynedd ddiwethaf. A hwnna yn dda, dangos cefnogaeth i'r diwydiant yn dweud. A dyma nhw nawr. A gil wobr yn camu mewn i'r cylch. A 2 pars mar, a 2 o'n fenw yn fyd. A 2 o'n fenw rhain, fe alle rhywun brynu'r rhain i fagu petai nhw angen. Chwarae teg, dod yr holl ffordd lawr o Gaer Lywelydd i gefnogi sioe Frenhinol Cymru. 2 par ifan iawn. Mae'r arddangoswyr yma mynd o Ffair i Ffair, ond Ffair Cymru sy'n bwysig. Odi, mae yn.
pawb am ennill hon. Nawr te. A mae pwysau dan o fyd. Pwysau da, 46.5 kilo. Yr un yn ochr fi'n Shelfyd, 200. Os want, dwi o'n fenw'n o ti am Nadolig? Wel, falle nawr. Cer ti, bydio di. Ti wedi dod ar y checkbook da ti? Na, wel, ysfe. Mae saffach yn y cwpwrdd adre. Odi. Rhain eto, mi'n am 300. 300. Mae'r un yn fwy, 320. 20. O, hwnna'n edrych ar hwn i fyna, gobeithio mae... Dim meddwl bod ni'n bydio. 320 nawr, ac ol. Rhaid arall yn ôl. Owen, Cainant Melyn, Watkins sydd yn bydio ar hyn o byd. Mae'r un o bosib yn mynd i fagu. Definitely, ie. A 350 fan hyn nawr. Ie, fe sy'n ennill, dwi'n meddwl. A mae Mawrth Olan. 300 a hanner i Owen, Watkins, Cainant Melyn am reina. Mynd i fagu fydda nhw'n neud, dwi'n siŵr. Definite. Wel, llawn gyfarchiadau mowr iawn. Arbennig o gystadleuaeth a trwy gydol y ddau ddyrnod, ond yr opsiwn fawr wrth gwrs yn cyfri dy fe. Bach yn siomedig oedd y pris? On. O'n i'n meddwl bydden nhw'n mynd lot mwy na ni, achos oedd y ddoi bar smart, ond oedd y ddoi o'n fynd nhw, falle bydden nhw'n mynd o mwy. Ond nhw wedyn, oedden nhw. Ond oedd yna i bwrpas gwahanol. Ond chwarae teg i deulu'r hol, maen nhw wedi cael ffair i'w chofio. Odyn. Llawn gwachiadau ti fyd. Iawn, diolch i chi. A phob blwc yn derfa fel yr werthwr. Diolch i chi. Diolch.
Wel, dwi yma rwan wrth stondin Gwili Jones, a yma efo fi di Phil Davies neu Phil Gog, ie? Phil Gog. That'll do. Iawn, mae hi ti gliro i mi heddiw, so beth sgynny ni yma a pa fath o dyddiad ti wedi bod yn cael? Right. Heddiw ddim cystal o ddoi so far. Iawn, oce. Ond who knows. Lot o boes ifanc, lot o contractors, lot o ffermwyr, lot o bobl o dre. Mae'n mixture. Ie, iawn. Rhei jyst yn dod i cael sprwt a rhei eisiau brynu, lle? Ie, rhai. Some and some. A wedyn beth sgynny ni fan mawr, lle? Right. 7 metre dribble bar. 7 metre, iawn, oce. Tanker mounted, so fitted hon ar unrhyw danker, unrhyw mec, unrhyw size. Dod mwy poblogaidd wan a mynd i fod mwy poblogaidd ar ôl flwyddyn nesaf. A mae hynny oherwydd y rheola llygredd sydd yn dod mewn, felly jyst egluro, felly pan bo hwn yn well na peiriannau eraill o ran lleihau llygredd? Wel, mae hwn yn chopper slurry, a wedyn allan drwy beipen, a straight lawr twtch y llawr, direct. Iawn, so diom yn chwistrellu allan dydyn ni? Ddim byd i mynd i'r awyr. Iawn. Felly mae hwn yn, buddsoddiad, dipyn o fuddsoddiad i'r ffarmwr neu contractwyr, ond mynd eithaf lleihau llygredd, felly. Nice. Dyna di'r plan. That's the plan. A wedyn be arall sgynny ni fan lle? Mae gennym ni bale slicer yn mynd. Iawn. Mae'n torri bales, dal y plastic a dal y net yn y jaw yn y top. So egluro wan, so sut mae hwn yn gweithio? Mae hwn yn dipyn mwy snazzy na'r cyllell sgynnau ym Mhocad, ie? I agor bale. Ydy gobeithio. So, cydio yn y bale, blade yn dyfynu trwy'r bale, plastic yn cael ei ddal yn yr jaw fanna. Oh, wow. A wedyn hanner bale yn cwmp off, a wedyn ti'n agor y jaw lawr, a hanner y bale arall yn cwmp off. Oh, wow. Easy. So hwnna yn luxury, hai fi ddweud. Diolch yn fawr, Phil, a gobeithio gei di diwrnod well ni heddiw. Iawn, diolch ti. Diolch yn fawr. Dyma ni uchafbwynt cystadlu'r gwartheg. Prif bencampwriaeth y gwartheg beef, yr heffer yn erbyn yr eidon. A pwy sy'n mynd i fyna hi? Wel, yr heffer! A mae'r ddau'n gytun ag y fynd am yr heffer! Luke Wilkinson, y crwt ifanc, yn ei dangos i. Yes! Fantastic! Gwych! Yr heffer. O ben y bryniau, Betws Gwerfil Goch sydd wedi mynd â hi. Ym Mhencampwriaeth y Gwartheg, mae'r heffrod wedi curo'r bystych 9 gwaith yn y 10 mlynedd dwytha. Ond weithiau, mae'r bystych yn codi i'r brig. Mae yna gyffrofa. Yr bystach sy'n mynd â hi. Y bystach Lynoddan. Wel, mae yna ddrama a mae yna densiwn mowr fan hyn ynghylch y gwartheg. A hynny ym mhrif bencampwriaeth y gwartheg beef mae'r adran beef. Y brydiau cyfandirol sydd wedi dod i'r brig eleni eto. A'r bystach yn erbyn yr heffer yw i. Yr heffer o glwyd Cai Edwards a'r teulu stamp o wlad yr haf. Ben, a dyna'r beirniad. Stewart Clatworthy a Greg Wallace a Dion Hughes o Gorwen sydd yma gyda fi ac a Dion wy'n credu bod nhw'n yn cydweld ar hyn o bryd pwy dyle fyna hi. Dwi'n meddwl bod Stewart eisiau gwneud yn siŵr bod meddwl ddau yn nhw'n iawn. Dwi'n meddwl bod Greg yn hapus ac yn ddigon bodlon mae'r heffer dyle fyna hi. Jyst wrth trial darllen rhwng y llunellau fan hyn a Stewart fel sef ei weld eisiau mynd am y bystach. Am o'n i, pwy sy'n mynd i roi fewn yn dyma? Mae rhaid un ohonyn nhw. Tywod? O, bydd. Achos mae rhaid cofio mae Stewart Clatworthy yn y tei biws, fe oedd yn beirniadu'r bystych yn dyma. A Greg oedd yn beirniadu'r heffrod. A mae fel sy'n nhw'n driw yw... Den, maen nhw eisiau be maen nhw wedi fynd ati. Yw dosbarthiadau fel petai, ti'n bod? Wrach bod mor agos a just
Fel wedys ti, does na'm byd rhwng, does na'm wendidau mewn anifeiliaid o'r safon yma. Pan i ni'n dod i'r pwynt yma, tyfod, hollti blew yw, ynddo fe? Y Cai yn neud i orau glas. Mae'n y drafod gofarw wan i... Dyma pam dwi eisiau hwn. Gweithio i ddim yn ffeit, dyna? Ie. Ie. Dwi'n meddwl bod nhw wedi gwneud i meddwl fyny wan. Ni'n gweld Gwyn fyna, tad Cai. A brawd Cai ar ei bwysau. A dwi'n meddwl bod cariad Cai hefyd yn ngwaelod y llun. Mi fydde'n dipyn o stori sy'n bystach yn mynd â hi, achos dyw hynny ddim wedi digwydd yma yn y Ffair ers blynyddoedd. Yr heffer yn draddodiadol sydd wedi mynd â hi. Ond, pwy a oer, beth sy'n mynd i ddigwydd nawr? Ie, dwi'n meddwl... Dwi'n meddwl bod nhw'n gallu gwneud penderfyniad ar hyn o bryd, ti'n bo? Dwi'n meddwl i bod nhw. Dwi eisiau'r heffer iddi aros yn Gymru a dod nôl fyny glwyd y sir yn noddi. Yn union. Ie. Fe geid i fod yn ddidiedd, ti'n bod? A Malcolm Allen yn neud efo'r pêl droed, felly geid i neud efo'n un efo'r gwartheg. Mae Greg yn dal i dir, swn i ddweud o be mae o eisiau. Ydy, dyna'r teimlad dwi'n ei gael yw bod Greg yn gweud o'ch a hon i fi. Hon dwi'n meddwl siore, hon dwi'n meddwl heti sy'n ond dwi'n meddwl bod Stewart yn trial i bersodio fe fel drycha. Dwi'n meddwl bod hwn yn well ar hwn, a mae... Wel. O'n i ddim yn disgwyl hyn. Ond maen nhw i weld yn gytun o'r diwedd. Achos oedd Dolig yn agosau yma. Oedd. Mae Gwyn a'i ddwylo ar ei ben. Dyw Gwyn ddim yn gwybod le mae'n mynd. Sneb yn gwybod le mae'n mynd. Ydy wedi perswadio digon i fynd am yr heffer, neu? Maen nhw'n ôl efo'i gilydd. A'r heffer sy'n na hi. Da iawn. I glwyd. Cai Edwards. A dyna'r teulu'n dathlu. Da iawn. Am ffair, am foment i'r teulu. Ac i Cai. Cai a'i mwstash. Dyn ni wedi cadw i Gymru ac yn glwyd, so dwi'n hapus. Ti ddim yn rodio. So be, cael a chael oedd hi. Ie, oedd hi yn agos, oedd. Wel. Am eiliad gofiadwy i'r teulu. Fy ni weld llywydd y sir nawdd, Harry Featherstone-Ho yn ilon gyfarche. Ac mae hon yn foment special i'r teulu. I ni'n gweld oedd taid, mae taid yma, mae treb yma. Ne, mae taid a nain yma. Ydy, mae'r ddau yma yn gwylio yn yr ysteddle. Ac wel, am stori. Am ddiweddgloi'r cystadlu fan hyn yn y Ffair Aeaf eleni. A dyna ni, nain a taid. Y ddau frawd gyda'i gilydd, cariad, Cai yn dy fewn. Buddig, dwi'n meddwl yma? Buddig, ie. Mae'n gwneud tîm da. Dim whare, o di'n wir, a llong gyfarchiadau mowr iawn iddyn nhw, a dyna ni, Gwyn y tad. Yn dangos faint o beth yw ennill fan hyn yn y Ffair Aeaf. Mae'r emosiwn yn amlwg. A chwarae teg, ond mae di magu adre hefyd. Mae'n dipyn o glod. Mae'n stori a hanner, a diolch o galon i ti am dy gwmni. Mae di bod bleser. Diolch i ti. A llong gyfarchiadau i Cai Edwards a'i heffer special, Baby Guinness. Wel, bach i stori, Cai. Llong gyfarchiadau enfawr i ti a'r tîm i gyd, achos mae'n deg i weid, mae tîm i chi. Ie, bendant. Pawb yn neud i rhan. Pwy sydd yma i gyd? Buddig, dad, Dion. O mam a ddo hefyd yma adre yn chyrol. Pob beth adre. Ware teg. Buddig, sio deimlad yw dod i'r brig, wyt ti'n gariad i Cai? Anhygoel. Amazing. A Gwyn, 2019 a'i Candy, chi di wneud i to? Do. Ddim yn ni. Fama mae'r gwaith. Hein sy'n cael y crod, nhw sy'n gwneud yr
paratoi a ffidio a dreifer lyru dwi wan. Mae'n siŵr bod ti'n brod ofnadw o'r bechgyn, achos Dion, dwi'n gwybod wyt tithau hefyd yn... Wel, wyt ti'n rhan o'r tîm, wyt ti'n neud lot o waith ar gwartheg yma fyd. Ia, dim mwy na neb arall, jyst trio'n gorau a... Ia, jyst mor hapus o beth sy'n digwydd heddiw, ynde. Beth sy'n mor special am hon? Un di magu adre a... Ia, neis ennill o blaen efo Ffair arall, am di magu adre yn jyst neud o extra. Beth yw'r gyfrinach, boys? Does e ddim. Waith caled. Look, ie. Mae e'n fwy na look. A beth sy'n arbennig hefyd i fi i weld yw bod nain a taid, mam a dad yma, Gwyn. Mam a dad yma, dy iechyd dad wedi bod yn gorau, ond mae'n mor braf cael nhw yn fama. Gret, maen nhw fama wan yn wrth i boddau. Llongyfarchiadau gwresog i chi fel teulu. Wedi bod mor gefnogol a mor gystadleuol a'r llwyddiant wedi parhau. Llongyfarchiadau i chi gyd. Diolch yn fawr. Da iawn. Mae pethau'n dechrau poethi ym mhabell y cyffylau gyda'r adran y cobiau Cymreig ac a dosbarth i'r ebolion gwryw sydd yn y cylch ac yn cadw cwmni i fi fan hyn. Mae David Jones, Brydfaf Rongoi. David, rhyw 15 yn cystadlu a mae'n dipyn o her wedi cael rhain yn barod. Dyn ni'n deud bod glamp o swclod fawr yma. Oes, mae'n swclod mawr i gael yma. A wedi yr amser y blwyddyn fyd, mae'n anodd i gael o. Gyda mae'n mynd yn oerach. Pryd mae'r paratoiadau ar gyfer dangos y swclod yma yn dechrau? Wel, mae ti dechrau wefel gynnar i tynnu nhw o'r mamau, a wedyn gyda'r rugs ar nhw, carw blew yn neis, lot o waith yn mewn yma. Mae bob un wedi cael mynd allan ac casgob y dau John Jones sydd ar y brig ar hyn y bryd ac tybed, ti'n cytuno'r beirniad? Ydw, mae fe'n ebol cryf neis, digon o gorff tege. Edrych yn dda iawn heddi o'r y teg. Mae ebol mawr cryf yn yr ail wedyn. Wrth gwrs, am berchnogaeth Brian Jones o Lambi Hangel, ger Llan Fyllyn, ac Bryn Jones sydd yn arddangos ar ei ranno. Yn yr ail safle ar hyn y bryd mae'r ebol gyda Non Williams, Trehenlli Siarl. Ac yn drydydd, yn fan i dyn ni'n gweld Ashley Pearce Dawson gyda casgob elwm. Wel, dyna'r llinell, dyna dyn ni'n gweld o'r blwch Sylwebaeth fan hyn ac mae'r beirniad Richard Francis wrthi jyst yn pendroni yn cael cipolwg bach arall dros yr ebolion yma. Dipyn o waith David wedi paratoi rhain ar gyfer y Ffair Aeaf. Mae wedi dod yn rhan hanfodol o'r calendar i'r rhai sy'n brydio'r ac yn dangos y cofiau Cymreig. Ydy, mae fe nawr, mae wedi dod yn sioe bwysig. Mae lot yn dod yma. Wel, mae'r het wedi diosg ac llongyfarchiadau mawr i Bryn ac i Brian Jones ar wraig. Ac Bryn yn gynharach yn deithio ni bod o wedi bod yn dangos yn adran ac yn ennill am y tro cyntaf yma yn y Ffair Aeaf, felly llongyfarchiadau mawr iddyn nhw. Yn yr ail safle, Trehenlli Siarl ac yn drydydd wedi Ashley Pearce a casgob elwm. Well, Bryn, that's a second win for you. You only told me earlier you've never won here at the Winter Fair. Just, well, starting to be a bit of a dream today, but I'm just lucky showing the horses. Brian, you know, I seen this colt in the field at Cascob and just blew me away. And I was like, Brian, I think this could be special, in my opinion. And just again, just lucky to be showing him. Amy's getting him ready there. You know, I'm just the man on the rope, so... Just the man on the rope, yeah. But you're doing a pretty good job at being just the man on the rope anyway. Well, congratulations, Bryn, and of course to Brian as well, who's just behind us there in the commentary box. I could hear him jumping up and down. Yeah. Well done. Thanks very much. Casgob 2 John Jones. Yr ebol sydd yn ennill y dosbarth cyntaf yn adran y cofiau Cymreig ym mhabell y cyffylau. Cael ei arddangos gen Bryn Jones, wrth gwrs, ac dan berchnogaeth, Mr Brian Jones o Lambi Hangel yn Wynfa, ger Llanfyllyn.
Wel, dyn ni yma yn auction y moch, a mae'n mynd yn gyflym iawn. Ac yma efo fi heddiw ydy Tom Hughes o Sir Fôn, sydd yn... Ti di arfer efo prynu'r pen campwr yn dod? Dwi wedi prynu'n osbel ar y weithiau. Felly mae Tom yma i brynu efo gobaith. O, gobeithio, de? Ie, a mae gennym ni pen campwyr, felly oink oink, Ela, Hyw, o... Dych chi'n nabod heina dda? Do, dwi wedi prynu pen campwr fan nhw tua o 4-5-6 o weithiau, mae'n siŵr. Do. Dych chi'n gwsmer da iawn yn Do. A sut mae'r pwysau heddiw, Tom? O, dyn nhw'n gwerthu mor dda, o mae'r pen campwr saff o werthu, dydy. Ie, er yna chi sy'n prynu. De, ond tydi'n moch, rhain, dydy hein, mae'n gwerthu nhw gret iawn, ati. Sydd yn anhygoel i feddwl faint o cig sydd ar hein. Ynddi. Mae'r cigyddion yn cael dipyn o... So dyma ni pen campwyr yn dod mewn o'n. Sydd i Anest yn dod mewn. Ie, maen nhw'n live iawn, a tri iawn. 60 and 63 kilos respectively. Barod i fideo o'n. Messrs Roberts, there we are. Mae corpus di hein the Royal Welsh Show 2022. 60, 63 Mae hein di bod yn pen campwyr am basi waith fel ar. Two cracking show pigs. There we are. So da chi'n cadw llygad ar y prisio o'n. 250, 250, 220, 200, 200, 1 bid, 110, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190, 200, 255, 257, yn trio bidio. 230, 300, 300 bid, at 3, and Tenser, 310, 310, 320, no problem, 330, 340, 340, 360, 367, pen campwyr yn y siop. 90, barod am le tuag astolyg. A mae Tom dal wrthi yn sbio ar yr opsiwniau i ti cael y pris gorau. Waw, da ni'n mynd fyny wan. Mae hwn yn 480, 490. Mae hwn yn dipyn o wahaniaeth i gymharu efo bod gennym ni yn gynharach. Yn gynharach o'n i mwy ar tua 100, 150. A da ni dal i mynd fyny. O, chwarae te. Ble pound spins da ni fyny ar rwan. A mae Tom yn dal. Ti'n dal i fynd. Ti'n dal i fynd. 660, 660, and 660, 660 there, 660, coming over to 700. O, dwi'n siŵr pwy fydd yn fyny'n Sir Fôn heddiw ma. 680, 90. Os dwi'n fel fe gennych chi ledd ar gyfer y Nadolig. Mae Anest yn edrych yn hapus am y pris yma. O, yes, da ni'n dal i mynd fyny. Mae Hyw yn gwenu. Mae rhaid yn sbio'n gas yn mynd. 720 at 720 pounds. I'm selling on the Mae'n serious, Tom. 730, 740, 750, 760, Pwy ti yn erbyn, Tom? 780, 790, 800 pounds bid, and 800 pounds bid. Dwi'n trwbl efo'r waith. Yn serious wan, Tom. And 800 pounds bid. The Royal Welsh Champions for 2022. O, mae rhaid yn dal yn sbio'n gas yn mynd. And 800 pounds is 7 right, 7 away, sold and done, and 800 pounds to bid. 850, Tom. Da iawn wir, Tom. Da iawn wir. O, teulu ffrid wedi gwneud dda iawn y fanna. O, llongyfarchiadau. O, hwnna'n wych. O'n i'n fawr. Mae rhaid yn ôl ffon nhw'n cyfeitio fi dysio. Da chi mewn trwbl go iawn, man. O, llongyfarchiadau. Ie, da iawn eich cwsmeriad chi hefyd. Ie, ci gorau dyn. Yn union. Ci gorau. Da iawn. 24 right now. Cofiwch am yn cystadleuaeth neu cyfle i chi ennill taleb gwerth campynt o gig yn eich siop cigydd lleol. Gwyliwch y fideo ac yna atebwch y cwestiwn yma gan adael eich manylion cyswllt. Am faint gwerthwyd Read All About It! Prif bencampwr gwartheg Ffair Aeaf llynedd. 5,200, 6,400 ta 8,000 o bunna. Mae'r rheola ar y wefan ac fe ddewisir un enillydd ar hap wedi'r dyddiad cau am 4 o'r gloch nos Mawrth yma. Yn adrodd y cobiau Cymreig, mae'r dosbarthu'r swclod yr ebolesi dan sylw ni ar Bened wrth gwrs Richard Francis ac yn gwylio'r dosbarthiadau yma gyda fi. Mae David Jones a Brydfer Fronarth. Ni wedi cael wledd o gystadlu yma'n barod, ond chydig bach yn llai yn gystadlu yn y dosbarth yma, David? Oes, mae hwn yn llai y glas, ond mae safon da iawn yn ni. Wrth gwrs, mae'r
tair y boles neu'r pedwar sydd ni'n gweld yn fan hyn ar y brig. Y cyntaf Heig Modelydd ar hyn o bryd. Yn yr ail safle mae parciau Jubilee ac yn drydydd casgob Spring Song. Felly Richard Francis y Beirden jyst yn cael cipolwg i lawr y llinell i sicrhau i fod yn hapus gyda'r gosodiadau o'r cyntaf un nes y diwedd. Wrth gwrs, mae'r dosbarthiadau yma yn yr adrannau Cymreig, wrth gwrs, yn ogystal ar adrannau eraill yn boblogydd iawn yma na Ffair Aeaf, ac mae dipyn o gynulleidfa fel o welwch chi wedi troi allan i wylio'r cystadlaethau. Ac mae yna rhyw newidiadau i lawr yn y gwylod. Ydy, mae'n symud rai lawr fyna. Ac yn ôl i dop y llinell pwy fydd yn mynd â hi, ac mae'r het wedi diosg. Ydy, ac Heig Modelydd sydd yn mynd ar wobr gyntaf, Ceri Bennett yn dangos ar rhan Julie Evans. Sarah Williams, wrth gwrs, ysgwyd llaw ar enillydd ar yr ail safle gyda parciau Jubilee. Ac llongyfarchiadau mawr i Julie Evans, ac wrth gwrs Ceri Bennett sydd yn arddangos Heig Modelydd. Ceri, a massive congratulations. She looks fabulous. Well done. You obviously worked hard. Thank you very much. Yeah, she's not mine. She's Julie Evans' so I've just had her now to get ready for the Winter Fair, but she's a beautiful girl, so... Well, I actually saw this foal in the field when it was born, and it's been a firm favourite of mine up at Julie's. And but she's been out once before as well. Yeah, she went out to Glenavon Foal and Young Stock Show back 5 weeks ago now, and she won the Filly Foal Championship and the overall Welsh Cobs out of the Young Stock, so yeah. Oh, well done. A nice win at the Winter Fair. Thanks very much. Diolch, David. Heig Modelydd yn ennill y dosbarthu'r ebolesu yn adran y cobiau Cymreig. Julie Evans yn berchen y hi, ac wrth gwrs Ceri Bennett yn ei arddangos. Llongyfarchiadau mawr i chi gyd. Mae'n braf iawn ar brynhawn ola'r Ffair Aeaf. Mae'r prynhawn ola'n dod yn llawer rhy gynnar. Mara Dran Jones ydi hon. Pennaeth gweithrediadau i Cymdeithas Amaethyddol Frenhinol Cymru. So mae'r ffair wedi bod sa i chi? Mae wedi bod yn ffair arbennig tu hwnt. O'r cychwyn cyntaf i fod yn onest, fi'n credu oedd pawb yn falch iawn i cael Ffair Aeaf normal. A mae pawb wedi dod i gefnogi, dyn ni wedi cael gefnogaeth tu hwnt. Mae'n ymddangos fod yna lot fawn, ydy'ch ddoi. Felly wedi symud yma ddoi. Gyda ni record ddoi, a ni wedi cymharu ar rhifers 2019, a mae fe'n edrych yn dda iawn, felly ni diolchgar iawn bod pawb wedi dod i gefnogi. Fi'n credu bod pawb jyst yn falch i ddod mas o'r tŷ. Mae newyddion eitha diflas dros efo popeth yn gwynebu ni dyddiau yma. Mae jyst felch i pawb dod at ei gilydd i gymdeithasu ac i rannu gofidi ac i joio, ynddo fe? A lle ydych chi'n gweld y Ffair Aeaf yn y calendar o safbwynt y gymdeithas? Mae fe'n pinnacle i fi yn bersonol, achos dwi'n arwen ar y Ffair Aeaf. Felly, dwi wedi mwynhau mas draw. Dwi'n gweithio gyda pwyllgor brwdfrydig iawn y Ffair Aeaf. Maen nhw'n keen iawn, maen nhw'n awyddus i ddatblygu bob blwyddyn. A mae jyst yn dangos heddi a ddoi. Mae'r stondinau masnach, mae hynny ar ei fyny, mae'r niferoedd y stoc ar ei fyny, ni wedi torri'r record ar y defed, a'r moch. Felly mae popeth wedi bod yn dda iawn. Oes na le i ddatblygu mewn cyfeiriadau gwahanol, sgwni? Mae wastad lle i ddatblygu, a fi'n credu fyddwn ni'n cwrdd nawr yn Ionawr i edrych nawr beth oedd yn llwyddiannus, a hefyd siwt gallwn ni edrych mlaen ac i arwyddo'r diwydiant, achos mae dyn ni ffines siop arbennig fan hyn, a mae dyn ni cyfrifoldeb i gwerthu'r gorau stani ac i rwyddo beth stani. Sôn am fis Ionawr, falle na fyddwch chi'n rhan o'r drafodaeth honno, dwi'n gwybod chwaith Mared, ond mae yna swydd newydd yn does ar y gorwel efo'r ffermwyr ifanc. Oes, dwi wedi cael fy mynodi fod yn brif weithredwr ffermwyr ifanc Cymru. Dwi'n edrych mlaen i'r sialens yn fawr iawn, ond hefyd yn mynd i hiraethu gweithio i'r gymdeithas. Dwi wedi cael 5 mlynedd arbennig tu hwnt yn gweithio i'r gymdeithas, wedi gwneud ffrindiau am oes, a mae fe'n lle sbesial iawn, mae fe'n golygu tipyn i bawb. Ond felly gweithio gyda ffermwyr ifanc a'r gymdeithas
yr un bobl I ni. A fi'n siŵr byddwn ni'n Mae'r swyddfa'n symud o fanna I fanna? Ie, sa'n mynd yn bell o gwbl, sa'n mynd yn bell. Gallwn ni byth yn mynd yn bell, felly gobeithio gallwn ni gydweithio yn fwy. Dyn ni'n neud lot yn barod, a y ffermwyr ifanc yw'r dyfodol y gymdeithas, felly, edrych mlaen. A maen nhw mewn dwylo diogel cyffroes iawn, so ni'n deud o fis Fionor ymlaen. Pob hwyl ar y swydd newydd, a diolch am yr holl drefniadau. Diolch Mared. Diolch chi. Ac ar ganiad y gloch yr arwydd mawr fod yr ocsiwn ar fi'n dechrau. A mae'r lle dan I sang. Pawb yn aros I weld faint eith y pencampwr am faint neith yr heffer ddi. A faint neith yr is-bencampwr hefyd. Mae'n gwestiwn sydd ar wefusau pawb yma ynghylch y gwartheg heddi. A dwi'n mewn cwmni da. Mae Dafydd Lewis pentwy nôl Dani. Dafydd, croeso nôl atai. Diolch o'r Ifan. I ni'n edrych ymlaen yn fawr at hon, yr ocsiwn yma. Wel, odi, hwn yw'r pinnacle nawr o fe. Ni wedi gwybod pwy yw'r pencampwr, is-pencampwr, a nawr ni'n mynd I ffind y fas.
rhyw gwerth nhw. Yn union. Ar arwerthwr Derfel Harris yn ymuno. Da ni Derfel, prynawn da. Fi'n clywed bod ti wedi cael ffair dda. Prynawn da, ffair i'r feddi. Mae'n braf o'n ôl, mae popeth nôl i ti fod i fel oedd i ma nawr ar ôl y Covid ydy fe. Wedi gweld ti o bell yn crwydro, mae'n gyfle i ti felly fel arwerthwr i fwynhau ac i gwrdd â cwsmeriad ag ati mynd yn y ffair. Eb yw so gomod Saesneg, ond good lle i network o. Wrth gwrs. Siw ma peth yn y mart na dych chi ar hyn o bryd? Yn da iawn, odi, mae'r tred da, mae'r wyn ar fyny ychydig nawr, mae'r gwartheg wedi gwerthu da ar hyd y flwyddyn yn gyffredinol. Ni'n dod i'r adeg sydd wedi troi wynlings, mae'r hyd wedi gwerthu'n da, a nawr mae bychan y rhoi yn dechrau'r mas, yma reini eto. Mae'n da wedi, dim bod fi'n bragiau am popeth, mae bethau yn gwerthu'n gyffredinol yn dda iawn ar hyd y lle. A mae'r costau wedi cynnyddu wrth gwrs, felly mae gofyn bod y tred yn aros ar ei fyny fyd, Derfel? Odi, mae rhaid i bethau wedyn, ond mae'n unbe bod rhaid i ni dalu am bopeth fel ni hefyd. Mae rhaid i rhywun i treol erbyn i mas o'r lef ni. Wyt ti'n nabod Derfel eitha da ty Dafydd? Nabod Derfel yn iawn. Welsh Winter Fair, the sale of the Yw yn arwerthwr golew? followed by the baby beef. Diolch Daf. Now, before we start, Cadw ddwylo boced pan mae fe o gwmpas i clywed. Ond i ni'n edrych ymlaen nawr fel wedes i weld faint neith y pencampwr ar is pencampwr yma yn y Ffair Aeaf. Mae'n anodd gweud yn yw, mae'n anodd darogan. Ond os syniad golew ydych chi boes faint neith yr pencampwraig? Y job i ti adrono fe'n heddi, mae'r beirniad ewn ni falle. Ni'n gobeithio pan mae'r beirniad cael ei bigo, bod ewn ni stico ati. Ond hefyd mae'n ti pan mae heffer yn ennill. Mae ambell un yn prynu sy'n meddwl, falle cadw nhw mlaen i fagu. Mae'r pris yn gallu mynd bach yn uwch hefyd. Wel, mae'r pencampwr ar is pencampwr ar y ffordd, ond cyn hynny, mae yna gyflwyniad go arbennig yn ei ddigwydd yma yn y cylch. Felly fe dawela i am eiliad i glywed yr hyn sy'n digwydd yn cylch y gwartheg. And we have indeed two individuals who have served their counties for over 31 years on the Welsh Winter Fair Committee. Those two individuals indeed are Mr Denley Jenkins from Ceredigion and Mr Gwyn Edwards representing Clwyd. I appreciate neither of you know nothing about this, so can I ask you both gentlemen to come forward if you will please. And on behalf of the Winter Fair Committee and indeed the whole society, we wish to recognise your dedication and your commitment to the effort for over 30 years, which has seen the seeds blossom to what it is today. So, our President, Mr Harry Featherington Hall, at the specific time at the end of the county representing Clwyd, will present you with a token of our appreciation in the company of the Welsh Winter Fair Show Director, Mr William Hanks. Rowch gymrydwiaeth iddyn nhw. Give them a warm welcome. Dyna i chi foment go arbennig fan hyn ynghylch y gwartheg. Cyfle i wobrwyo dau sydd wedi bod mor weithgar ar bwyllgor y Ffair Aeaf ers dros 10 mlynedd ar hugen. Gwyn Edwards o Fetws Gwerfyl Goch sydd yn cael Ffair i'w chofio yn y cylch arddangos ac hefyd nawr yn cael ei wobrwyo am ei wasanaeth. A Denley Jenkins, fe fydd llywydd Shire Cardis yn 2024 ac yn hefyd yn cael y clod mae yn heiddi am gyfraniad oes. Y ddau ohonyn nhw wedi bod ar y pwyllgor ers y dechrau'n deg. Felly, tipyn o sioc i'r ddau, ond nhw'n gwybod dim, Dafydd. Na, dim yn dechrau fe, ond chod y fai yn llawn hofiannol fe. Chod Denley a Gwyn, chod y fai roi amser mewn i'r fai ar y fe dros y blynyddoedd mawr ac yn chwod yr fai yn chwod yn llawn hofiannol fe. Yn weithgar ar y pwyllgor, ond hefyd mor gefnogol yn dangos gwartheg mewn flynyddol, Derfel. Wel, wedi arddangos ers y gychwyn cyntaf hefyd, yn hedfan y fflag dros Gymru yn arddangos gwartheg bif yma. A Gwyn yn weld yn emosiynol iawn, oedd sioc neis. Sioc neis, yn union. A gobeithio geithau sioc neis pan ddaw i at yn gwerthu gyda'r prisiau hefyd, dyfe. Achos y pris nôl yn 2017
7, dyna'r record. Jones i werthodd am 12,000 a hanner. Y cigydd o Lanelwedd Arwyn Morgans, fe oedd yn beirniadu'r flwyddyn honno, a fe brynodd y bustach. A'r pris llynedd 8,000, ond faint fydd i eleni. Aros i ni felly i weld faint fydd y pris yn y cylch, a mi fydd y pencampwr yma yn y man. Yn habell y cyffyle mae'r cobiau Cymreig, yr ebolion blwydd yn cael ei feirniadu ac yn gwylio'r cyfan gyda fi fan hyn, mae David Jones o Brydfer Fronarth ac Shea Price sydd ar y brig ar hyn o bryd, David, efo ebol Penlan Grig Demonstrator. Ie, ebol sy'n sefyll lan, edrych yn dda. Mae o mewn cyflwr dda chwarae teg, wedi cael ei troi allan. Ydy, special chwarae teg. A dyna'r dyn sydd yn beirniadu Richard Francis o Gorseinon. Abertawe, cyn chwaraewr rygbi proffesiynol. Yn gof, wedi bod yn lwysio fel gof ers dros 20 o flynyddau. Dyn ni'n gweld, mae dipyn o maint yn yr ebolion yma. A jyst like offer i David, os na, be ydy maint cobion Cymreig? Be yw'r rheolau o ran? Wel, yn dibynnu mae'r sizes i gyd yn. Mae lot wedi mynd yn fwy nawr, lot fwy na bio nhw. Rhawn 14, 2, 3, yn size teulu de. Mae lot wedi mynd 15 hands a fwy de, ond mae rhai mawr mae fi. Wrth gwrs, does na ddim gyfyngiadau ar uchder yr cobi Cymreig, ond tra bod ni'n trafod fan hyn, mae Het wedi diolch gan mae Richard Francis wedi penderfynu, mae Shea Price a Lauren Bullock sydd yn mynd ar wobr gyntaf i ebolion blwydd yma yn y Ffair Aeaf. Penlan Grig The Demonstrator. Gri magu gen teulu Aberley, ddim yn bell o fan hyn o llafar y Miall, ac y march Osborne Picasso ac allan o'r gaseg Penlan Grig Dela. Wrth gwrs, yn ail, hendwr Royal Flush, dyfrchnogaeth Mikey Dolan ac yn drydydd, dyfrchnogaeth John Gray, Thorny Newside Stud, Thorny Side, The Chosen One. Well, Shay, you look like you're sweating. Hot in here, Dave. Yeah, hard work, you know. We earning cold for hard work, and he's a hard work, but to come out on top today is... Yeah, well, we've aimed for this all year, to be fair. To be fair, he does look tremendous with you, and there's probably somebody in the background as well who's very... He's over there, really, you know. Just behind Lauren, of course. Really, he wouldn't be here today, like... So. Well done, Shay. Congratulations, buddy. Shea Price, Lauren Bullock yn ennill y dosbarth i ebolion blwydd yn adran y cobiau Cymreig. Penlan Grig The Demonstrator.
John Humphrey a Jacob Anthony ydi llywydd a llysgenna dy Sir Nawdd y flwyddyn nesaf, sef Morgannwg. So, it's your turn to grab that baton now, Jacob. How does it feel? It's quite exciting. It's been a long time coming, but I think myself and the rest of the Glamorgan team, we're really looking forward now to just running with it now and just getting stuck into 2023. Excellent, yes. Ready for it, John? I think so, yes. We started on August 2019, I think, ready for 2021. And we sort of fizzled along, really. But actually, we've raised a lot of money. It sort of accidentally and incidentally. Yeah, we're okay. Yeah. We've had some serious fun doing it as well. We have. It's great. We made a lot of friends, and it's going to be okay. But it's pretty scary because this Royal Welsh is a funny mixture of friendliness, informality, and jollity. But there's a very serious, formal, bowler-hatted side to it too, which you have to get used to. Haven't yet done so. Is that proving to be quite difficult for you, John? Yeah. Yeah? How are you coping then? Very similar to Johnny, really. We're smiling and getting along with wearing a bowler hats, but it wouldn't be my normal attire anyway, that's for certain. So where do you farm, Jacob? Just north of Bridgend, so yeah, in between Bridgend and Maesteg. So yeah, beef and sheep hill farmer I am. So and yourself, John, you're in the Cowbridge We're down at Cowbridge in the Vale of Glamorgan, and we've been there a long time. We've become more arable, but luckily we've got the A48 going through the farm. So we're really farming people now. Yes, you have a new farm shop. We do, and I hope you go there. I do every now and then, yes, exactly. Indeed. Yes, excellent. But it's always very, very busy. It's very busy, and that's good, isn't it? Because the more queuing you have, the more people want it. Yes, well, and what about the people who've turned out for this event? It's amazing, isn't it fantastic? And this is a great show, the Winter Fair, and it's even though it's baffling to me that all this live and dead business, it is absolutely amazing how enthusiastic. But that's what it's all about. It's the story, isn't it? It is. Exactly. It's the agricultural story, but at the same time, there's a real buzz about the show because I always feel that when the Winter Fair comes, Christmas is just around the corner, and it probably gets you in the spirit because you see friends you haven't seen since the summer show. Probably you see them at Christmas time. You're able to have a few glasses of mulled wine with them, and you just. Able to interact during the quieter months then, aren't you? So it's just great, really. I can tell you're raring to go, aren't you, Jacob? We'll be okay. We really have. But we're starting to get things together. But the demoralising thing has been all the things we've organised that we've never done. We even organised a dinner in a hotel, and it was stop, start, stop, in Porthcawl this was, and it was stop, start so often that finally the hotel got sold. So we just got our deposit back. It hasn't been easy for you. Well, it's hopeless, isn't it? No. So now So what kind of events, fundraising events, have you got planned? We've got your classic quizzes, bingo nights, those sort of things. We've got several luncheons planned as well, all over the county, from the west of the county down in the Gower Peninsula, right up to the north towards Mawrth and Tydfil. So we've got quite a diverse county. So we've got. Indeed, you really have, haven't you? Yeah, we have. So we've got luncheons in different places, so that different people are able to attend, and then we've got other events then as well. We've got a big day. You're supposed to have a sort of headline event. Yeah. The most of Wales, as you know, is grassland and upland, so they tend to have things that relate to grass. But we're doing a mixed day down at Jacob's uncle's place, Wick. Do you know where Wick is? Yes. Yeah. On the coast. Never assume. And apparently the highest... A weeg in Welsh. Weeg. A wig, yes. A little wig, is it? A wig. No, it's not a wig. That's a different thing. Don't mention wigs now, John. No wig. I know. I'd love one if you've got one going. But there is... it's the highest point of the Vale of Glamorgan, apparently. Very attractive, just above the nudist beach, which you'll enjoy. Is it? Yes. No. And yes. Yeah. And, is there a nudist beach? There's a nudist beach there, yeah. It's chilly. This guinea geese, Mama. Yeah, chilly, but very exciting. Johnny's got a season membership. Oh, sorry. The nudist camp on the farm. He did say he doesn't like the bowler hat, didn't he? Yes. Never assume anything. I think we're going to have to leave it there now before we go. All the best. No. I do wish you all the best. Thank you very much. So who's leading who, though, in this partnership? Johnny will be leading me. I'll be Robin and you'll be Batman. I think that's what the plan is. Or the Chuckle Brothers. Yes. I think I'll be more suitable for me and Johnny. You're always told, you say, well, what the hell am I supposed to do? And they always say, oh, you do it your way. But really, you have no idea at all, because nobody's actually quite told you. But there is a bloke here called John Owen who apparently toes you about. There we are. Well, I'm sure you will do it your way. Fingers crossed. Thank you. Wish you all the best. Diolch yn fawr iawn. Ie, a ti'n dysgu Cymraeg yn dwyt? Dysgu Cymraeg, yeah. So, hopefully by the summer, be a little bit better, be able to do this in Welsh. And Gymraeg i. Ie, fydd hynny'n braf. Diolch i ti. Diolch yn fawr iawn. Diolch.
Ffwrdd â ni ta, gwerthu'r gwartheg, ond am faint. I sell, sold at 7,500 to Howell Maybury. Thank you very much. At 4,000. All done on the way then at 5,100. Done this time at 6,650. Ar werthiant pencampwr y gwartheg ydy uchafbwynt y Ffair Aeaf ers y cychwyn cyntaf yn 1990. 7,500 gafwyd bryd hynny, a record o 12,500 yn 2008. Ond mae'r prisiau wedi amrywio dipyn. Croeso nôl i'r ocsiwn fawr yma ynghylch y gwartheg. Dafydd Lewis, Pentrwyn a Derfel Harris sy gyda fi yn edrych ymlaen ac yn aros yn eiddgar am Baby Guinness, pencampwraig y Ffair Aeaf. Ond mae'r gwerthu wedi dechrau eisoes. Dafydd, ar ryw syniad unio o sut mae'r tred ar hyn o bryd? Ie, mae'n anodd gweud ar y funud fe. Maen nhw'n wel yn gwerthu'n iawn fe. Cwpl o gwerthugion Cymreig sydd wedi bod trwyfo fe. Fi gedi hon yw'r un cyfandirol croes cyntaf fe. Ond yn chod ar y pris hyn, mae'n swnio'n iawn fe. Ond ddim wedi gwerthu ar hyn o bryd, ond oedd hi yn bwrw, oedd hi dros y 4 pint y kilo yn fyna, Derfel? Oedd hi dod lan yna 2,000 anner, ond mae gwerth, fel oedd y gweud, fel wedodd yr arwerthwr, mae value wedi mi gatse i fynd i fagu, dyna fe wedodd nhw'n mynd i wneud ei. Oes, ti'n bod, a mae'r heffro, dyn nhw'n wedi gwertheg pedigree sydd yna. Mae yna ddyfodol mowr i nhw fel uwchod magu yn does? Wel, mae'r opsiwn na gyda'r heffrod yma, mae'r boes yma sy'n magu'r teip yma, wedi mynd i trial brynu'r heffrod gorau maen nhw'n gallu at y job, at y gwaith, so felly mae'n rhoi bach o bris ar y heffrod yma. Yn draddodiadol, Derfel, mae'r beirniad fel arfer yn prynu y pencampwr, neu'r is-pencampwr. Wyt ti wedi cael cyfle i sgwrsio gyda'r beirniad oedd dan i eleni yn y ffair? Mae'n nabod un o'n nhw, ac ys i air bach wedi mae Greg Willis fyna wedys oedd bod y jobi'n cael eta wedi wneud y jobi rwyddodd ar ôl. Fe ges i getting smile ag e. Sut i chi'n gweld e mynd? Ydych chi'n meddwl mai fe brynydd y pryd pencampwr? Dwi'n meddwl neu fe roi good shot i fi fe. Mae'n wedi cael y fraint o ferniadu ynddo fe. A chwod na fe fan hyn, mae'n prynu da i'r siop. So felly dwi'n meddwl bod e'n mynd i roi good shot i fi fan hyn meddwl. Bydd i'n ddifur i weld nawr sut fydd y prisiau yma. Llynedd, read all about it. Enillodd ac fe werthwyd honno am 8,000 o bunne. 10,800 wedyn o riso nôl yn 2019 ac yn 2018 a'i Candy wrth gwrs pan gath y teulu Edwards lwyddiant y flwyddyn honno yn gwerthu am 6,600. Felly mae'n anodd darogan, ond un peth sy'n sicr. Mae'n mynd i fod off ma. Mae cof dad yn ti fa. O, fi'n gwybod, fel eliffant Derfel. Ond mae yna rhyw awyrgylch Trydanol, pan mae'n dod i werthu, wel yn deryn nhw ti'n profi mewn wythnosol. Mae rhywbeth special am werthu a sel yn dos ar wefr a'r buzz na. So dwi'n meddwl, pam ti'n cael gynulleidfa fel un nawr yn fod am y pobol mae'n rhoi rhywbeth bach wahanol, mae buzz. Mae amser un o blwyddyn yn ymyselu le mae gwertheg o safon un, mae'n rhywbeth special. Ac wyt ti, Dafydd, wyt ti'n gwerthu hyrdod yn flynyddol, wyt ti'n cael prisiau da, wyt ti hefyd yn gwerthu gwartheg ar beef ifanc ag ati. Sut wefr yw i pan wyt ti yn y cylch na'n gwerthu a ti'n gweld y cynnydd sydd da ti'n gwerthu'n da. Sut deimlad yw hwnnw pan wyt ti'n da fel y perchenog? Wel, mae'n teimlad fy cael ei ddisgrifio i gweud y gweithfod ifan fe. Ond un beth sy'n ei licio neud yw bod fi'n gallu cael y teimlad na roi yn pot bach. Dwi'n meddwl gyda ti fe, mae'n mynd yn iawn, mae'n mynd yn mas. Dwi'n meddwl, neud y job lot mwy hwylog, mae'n mynd i ddiwrnod tywyll na fe. Mae'n rhyw deimlad yna, dwi'n ti'n arwain o fe rown neu hala hwr rown ring fe, a mae'n neud rhyw gristeb cael y blaen. A ti'n clywed yn hedfan lan. Ti'n bod sa'n gwybod mae'n anhygol. Yr adrenalin a'r bwmpo, a just y teimlad nawr fod wedi cynhyrchu rhywbeth o safon mae pobl arall eisiau brynu, dim teimlad tebyg, ti'n? Na, anwedig fi wedi fagu fe di unan, dwi'n bod, fwy special beth. Boes, fi'n edrych tu ôl i chi, a wy'n gweld Kai Edwards ar y ffordd. Mae'n prysur agosau at y cylch gwerthu yma. Ni'n gweld nawr Elgan Evans a'i heffer.
mewn yn y cylch werthu. Ond mae Baby Guinness ar y ffordd. A fi'n credu bod i ond yn addas i ni weid, mae yna lot o sôn am faint fydd hyn nhw'n wneud ac a faint o'r bris fydd hi, ond mae yna lot o sôn hefyd am faint neith y Rhys Bencampwr, yr heffer oedd yn ail i Baby Guinness da fi. Mae lot o siarad am hwnna fyd, wy'n clywed. Oes, fi'n credu bod tipyn siarad cyn i fe, achos mae'n effer bedigri. A dwi'n credu bod am beth i person yn gweld y faliw chod o fagu wrth i fe, a os mae'n bedigri, mae'n lle bosib i mae gitarwr wrth i'r fornod i fe. A fel yn dywel fach dwi'n clywed bod gallu gwneud tipyn o arian fi'n credu. Falle mwy na Baby Guinness, pwy oer? Wel, pwy oer, dyn ni'n gwybod i fe, ddim eisiau hir i aros. Na, maen nhw ar y ffordd. Maen nhw ar y ffordd, a drychwch ar y shed yma, drychwch ar y lle. Mae'n orlawn ma, boes. I ni'n clywed yn aml derfel am pobl falle y siarad ffarmo lawr ac yn y blaen, a falle'n gweud bod y diddordeb ddim yna yn y diwydiant, ond edrych o gwmpas hyn, mae'r diwydiant yn ffynnu, yn mynd o nerth i nerth, mae'r diddordeb yma, mae'r cyhoedd dal yn cefnogi am eithyddiaeth. Mae'n amlwg mae heddi. Odi, mae'r ddau ddod o'r wrtha, mae'n hynod wedi'n gweld y dyrfa mae heddi, ond mae ddod i bod hefyd, ond drach ar nhw, maen nhw'n eistedd am yna yn eisteddle a rown, a dim ond bach i chi'n gweld wedyn ar y sgrin, mae'n reit rown y top yma. Mae bob un yn maen nhw'n sefyll a tre gwthio gael lle weld, a mae yma heddi, mae rhyw fwrlwm, a fel mynd yma, a Bencampwr. Mae wedi cyrraedd, boes. Mae yn y cylch. Cai Edwards a'i frawd Dion. A'r heffer Baby Guinness ar fin mynd o dan y morthwyl. Dafydd, jyst atgoffa ni, pan bod hon mor sbesial? Wel, beth sy'n ffodus iawn, nes i beirniadu hon ôl mis Mai yn Darlington, o'n i'n neud yn y beef event, o'n i'n beirniadu'r adran yr lloiech, oedd y baby beef yn un ôl mis Mai, a hon oedd yn Bencampwr i dod hynny. A chod, o fi'n handlo, chod chi sefyll tu ôl i, mae'r lled sy'n di, mae'n galed, chod fe, mae'n smart, chod fe, a mae'n heffer, unwaith chi'n mynd ffenni ar y dwylo, mae'n heffer sy'n mynd yn well o hyd o hyd. A chod na, wel, weles i rhywbeth yn ei dod o'n i fe, yna'n Bencampwr i dod hynny. O rai bod fi'n deall rhywbeth, achos mae di ennill hefyd eto, fe, so... O'n i just yn ei weid, mae rai bod ti'n deall rhywbeth, achos oedd y potensial yna oedran ifanc. Oedd. Reit te, mae'r gwerthu wedi dechrau. Felly, fe dawyla i am eiliad te, boes, i ni gael clywed yr arwerthwr wrthi. 4,000 bid, and 40 bid, and 4,000 bid. Just help yourself. Mae di dechrau derfel yn 4,000. Odi. 4,2 and a bit, 4,5. Edrych chi symud nawr, ei fi'n slo fach nawr lan. 5,000 bid. 5,000. 5,000, 5,2, 5,5. 5,5 and a bit, 5,5, 5,8 bid. And 5,8 Mae pawb wedi distewi chydig nawr i wrdo. Greg Wallace yw e fewn. 5,8 bid. And 5,008. Ac os dau at y 6,000. At 5,8 bid. 5,008 bid, and 5,8 bid. 5,8 bid, 5,6,000. You'll have to shout him. At 6,000 bid, James, you're out. At 6,000 bid, you're out on the ringside. At 6,000, I'll take two. At 6,000 bid. At 6 and a bid, that is 6,000 bid. The bid's with you, you're right. At 6,000 bid, James, you're out. At 6,000 bid, I'll take two now. Beiriad yn rhoi byd There's nhw nawr. £500 luck on it. It's 6,000 bid. £500 o luck. Ar beiriad newydd rhoi pris nhw nawr. 6-2, come on, 6-2, 6-2 in a bit, 3 in a bit, that is Beiriad dan derfel. A dwi'n meddwl, os dwi'n gallu gweld iawn os yn gorau yn ligad, dwi'n meddwl taw Castell Howell sy'n mynd. Mae'r arwerthwr yn goffo gweithio no, mae'n dyn lawr i gant. I bids o gant. Bydd ni'n croesi 7,000. Ie, dyna Greg Willis fyna. Mae'n o'n dal mewn. 7-2 in a bit, that is 7-2 bid. At 7-2 in a bit, that is 7-2. 7-2, 3, any good, sir? 3. 4, if you like, 7-4. 7-4 in a bit, that is 7,400 bid. 5, at 7-5. Greg Wallace yn iawn, mae'n 7,500. At 7-6 in a bit, that is 7-6 in a bit. Lliw yn eich no, mae'n arian. Mae'n dipyn arian nawr, ni'n Milan nawr. 7-8 bid, there's only one place to go. At 7-8 bid, all the way now. Ie, siwr yn eid. 7-8 bid, all the way, 8,000 now. At 8,000, surely 8,000 bid, 8-2 now, 8-2. 8-2 in a bit, Dros yr 8,000. now 4.
at 8-2 bid. 8,002 would have been done at 8-2 would have been done at 8-2 at 8-2 bid. At 8-2 would have been. Don't shake your head, it looks so disappointed. At 8-2 bid. At 8,002 would have been done at 8-2 bid. At 8-2 bid. At 8-2 bid. 8-2, 8-4 if you like. At 8-2 bid, your bid. At 8-2 bid. Anybody else want to join in? At 8-2 bid. 8-2, 8-4, 8-6, 8-6, 8-6 would have been done at 8-6 bid. At 8-6 would have been done at 8-6 bid. Dwi'n ddim cael ei ffordd eto. Na, diw, mae'n gwybod i ffordd galed. Oedd y byd dwetha na, dy gero i'r ydych bwrpas. Odi. A mae'r byd nesa'n dilyn yn gofio. Odi. At 8,600 selling across the ring. 8-8 if you want to come back. At 8,600 across the ring and away. All done then at 8,600 and a great credit to Edward Brothers. Thank you, 8,006. 8,600. Catherine Jones, Castle Howell Foods and to Brian Jones. Thank you very much and to Brian. A Castell Hywel. Brian Castell Hywel. O ddim yn mynd i stopi David. Na, da iawn e, gweud y gwir. Da iawn. Am ddyn, boes, sy'n gefnogol i bob dim sy'n ymwneud â chefn gwlad ac am dyddiau. Catherine, mae'n ddod nawr. Dyma hi'n dod. Ie, Catherine. Llongyfarchiadau mawr iawn i'r teulu. Mae'n y teg i nhw. 8,600 yn bris teg. Bris da. Ole, bris da, gweud y gwir. Beth am y bris na, Derfel? War y teg, oedd e'n anol, mae'n affer a hanner. A hapno fod, gallai fe'n digwydd i teulu fel ni wedi gweud gynnau, mae Gwyn wedi cael i rewardio am y gwaith mae'n ei wneud, mae'n 31 o blynyddoedd, mae wedi ennill ydi a mae wedi cael pris da. Pris teg. Da, llongyfarchiadau. Sir Clwyd wrth gwrs, y Sir Nawdd eleni. Clwyd ar y brig yn y Ffair Aeaf. A pris teg a theilwng iawn am ei gwaith. 8,600 am Baby Guinness, pencampwr y Ffair Aeaf. Arbennig iawn, ac i ni'n aros yn Eidgar nawr, boes. Am yr is pencampwr. Tybed faint neith honno. Honno'n hefer bedigri. Bydd hi yma yn y man. Wrth i Cai arwen yr hefer allan am y trola. Am Ffair Aeaf i'w cofio iddyn nhw. Llongyfarchiadau gresog i'r teulu. Arbennig. Bydd y champagne yn cael ei agor glacs, boes. Reit te, goni off te. Dyma ni. Hon gath y gilwobr yn y Ffair Aeaf. Yr hefer goch. David, mae yna lot o straeon cefn llwyfan fel petai am hon. Achos bod ni'n bedigri ar gallu na i fy mlaen i fridio. Fagi, ie, fi credu bod, ie, os mae'n saff ganddo i siarad o fe, ond ie, mae'r dipyn siarad am hon, am wneud bris da fe, fe'n gweud achos mae'n bedigri o fe, fi credu bod hwnna'n yn rhoi agor sawl gati heffer yn mynd mlaen o fe, chwrdd gallu gwneud sawl peth o fe. A'r ffordd mae'n symud, y ffordd mae'n cerdded Daryl, mae gan hon, mae steil dain o se. O, mae y ring presence dain o se, mae yn bach o show-off. Nawr te, mae'n wneud hon. Mae'n anodd gweud pan mae'r ochr fagi'n dod mewn i bethau, mae hwnna'n ychwanegu beth ochr wahanol. A hon wedi bod yn llwyddiannus yn ennill pencampwr Jamaican ôl yn Agri Expo Carlisle o fe. So dwi'n dim fel bod i ddod mas am y tro gyntaf fe, mae wedi bod rownd o fe, chw mae'n gwybod beth fe'n neud o fe. O, dim chwarae. Ond mae'n cael ei arwain y dda hefyd. 25. Thank you. I may come back to you. Mae'r opsiwn ers wedi gwrndo hefyd ar y... 15,000 or say. 15,000. 15,000 bid. Mae wedi dechrau yn 15,000. 15, 16,000. Well. 17. 18 if you like at 17,000. Your man's out at 17,000 bid. At 17, at 17, 18 bid. Mae'r record y ffair wedi mynd yn barod. 19,000 bid to 20,000. 20,000 boys. At 21, 22, 22. Let's get on the road. 23, 24. Boes Penny, boes Sartli, lan o Welsh Schools sydd yn mynd tu ôl ni fan hyn. 25 in a bit there at 25 bid. At 25 bid, let's take a single at 25. You're all out right. 25 bid, bids on the phone. 25 bid. 25, 26, 26 bid. At 26 bid, you're out on the right now. A gyda bod ni'n effer pedigri, mae'r pedigri
Mae cwbl o deirw hynod yn y pedigree. 8,000 ar hugain. A boi o Chalw Dychef yna nawr, boi o Werfon. Mae di croesi 30,000. Mae di croesi 30,000, boys. Record newydd yn y Ffair Aeaf. 31,000. Dwi'n meddwl bydd hi'n mynd i'n gig am nawer i bryd. Gewn ni'n blasu hon ar mynyddodd. 32,000 o bunne. David, beth sy'n blam? Ie, wel, ni wedi hanner teimlo felly neu bach arian i wedi gwir, ond ie. Fi'n credu bod hi'n bryd i ni dyweli i weld ble mae hon yn mynd i stopi, boys. 33 bid, at 33 and a bit now to 33, 33 bid, 33 and a bit now to 33 and a bit now to 33 bid out on the phone, 33 bid, at 33, am I missing anyone? At 33 bid, you can all join in, at 33 bid, 34, 34 bid, 34 and a bit now to 34,000, sir, at 34 bid, 34 and a bit now to 34,000, you're all out in the front, at 34,000, 5 if it's any help, sir. At 34,000, well, thanks for your help. At 34,000, selling on the left, all done and away. At 34,000 and away at 35. 35 in. 35,000 o bunne, boys. 35 in. At 35's on the market as well. Mae'n foment yn ystod. Chi bol yn sefyll. Dwi'n eisiau gwylltio sydd yn... 35 in, I'll take another single, sir. Mae yna rhywun ar y ffôn yn mynd i to. Oes, rhywun ar y ffôn. Pwy sy'n bydol ar y ffôn? Dau ochan o Iwerddon, 36,000 and a bit down at 36 bid. Just have a wee think tomorrow morning when you're having breakfast and you thought I should have had another one. It's too late. 37. Go on, kick on. At 36 bid. 36 and a bit down at 36 bid. You're out in front. You're out on the right at 36,000 and we're done at 36. Mr James Amplet on the phone. 36,000. 36,000 o bunne am yr hyffer. Sassy Girl oedd yn gilwafel yn rhif bencampwriaeth y Ffair. Record newydd i'r gymdeithas ac i'r Ffair Aeaf. Pwy brynodd i David, oedd i chi wedi clywed? Wel, na, dwi'n yn siŵr. Dwi'n ar y ffôn oedd? Na, dwi'n ddim yn siŵr o fe, ond yr auctioneer ar y ffôn oedd fe, so nhw'n i ffind o mas mewn amser ddim dawt o fe, ond ie, dwi'n siŵr ar y fyned. Dwi'n meddwl mae enw'r cynta'r gwrdd bod hynny'n James, nes i'n dal y cyfen, o'n rhywun o'r enw James rhywbeth oedd e derfel? James Amplet oedd e'r auctioneer oedd ar y ffôn. Dwi'n gweld, sorry, A mae James wedi bod yn gweithio fe sy'n redeg mat Worcester de, ond oedd e ar y ffôn. Na, maen nhw moyn cadw yn gydd yn bach, ond bydd ddim yn gydd yn hir. Pan mae'n rhaid i siarad arian fel na. 36,000 o bunne, boes. Mae'n arian, wel, arian mawr. Ond mae rhaid ni atgoffa pobl. Mae'n mynd i fagu fydd honna nawr. Fydd honna ddim yn mynd i gael ei mwynhau ar blatiau neb. Mae honna mynd ar bwspas wahanol, David. Wel... Fel os na, bydd i, os bydd i, wel bydd... Mae eisiau chi garat i gyd i godi, dwi'n meddwl. Ac na, mae garantid o fynd i fagu. Boes, am wefer o gael bod ma. O, wir. Moment anesyddol. O, wir. Diolch am cael ringside view. Diolch i chi am o'n gwmni. Derfel a David, mae wedi bod yn bleser. Diolch o galon. Diolch i fan.
pencampwriaeth adran y cobiau Cymreig. Mae'r beirniad yn trafod gyda'r stiwardiad. A oes penderfyniad wedi wneud? Oes, dwi'n meddwl. David Jones o Bryd Fawronydd sydd yn cadw cwmni i fi fan hyn a'r ebolus blwy sydd yn mynd â hi. Parciau Anna Mai. A'r Gil Wobr yn mynd i Heigmo Deli. Wel, am diwrnod llwyddiannus iawn i Parciau Anna Mai. Mi fysa Richard Francis David yn edrych yn rhywbeth a deip, real tape o gobyn, a mae hwn yn un bach tape ni dydy. O, ydy. Mae yn real tape ar y teg, so te'n neis iawn. Wel, llongyfeiriad mawr i Sarah Miriam Williams. Wel, mae Sarah yn y cylch. Hi oedd yn ail gyda'r ebolus y swclen. So, a diwrnod dda iddi hi. Wel, dyn ni yma gyda pencampwr y cobiau Cymreig a Gethin, ti sgil y fraint o ddangos, ond Sara, ti sy'n berchen ar y bolus yma. Ia, dwi'n hapus iawn oedd i'r reserve champion yma llynedd, so mae cael y championship flwyddyn yma'n meddwl lot, yndi. Os ydych ti'n brysur efo'r swclen? Ond, mae'n hanner chwaer ydi, so gafodd ei ail yn ei ffas, so ia, hapus iawn efo'r ddwy. Gethin geth y dewis gorau, felly? Ia, heddiw mae ia. O, wyllon gyfi, eisiau bod yn ar ddangos yma ers blynydde, a neis bod sy'n cael gyda lwyddiant. Yndi, mae'n gret, yndi. Diwrnod da iawn, ia. Llongyfechiadau, da iawn. Da iawn, boys. Well done. Pencampwr adran y cobiau Cymreig. Parciau Anna Mai. Y berchnogaeth Sarah Miriam Williams. Wel, mi gawn ni ganlyniad pencampwriaeth Cymru a'r brif bencampwriaeth hefyd yn nes ymlaen yn rhaglen ni o uchafbwyntiau ddaw yng Nghymru Ifan fan hyn a Mari. Hynny i ddod, ond mae yna straeon mawrion fan hyn. Mae yna bobl wedi bod yn dal i gwynt. Naw ma? Sioc, dwi'n meddwl, yn air hefyd, Nia, o ran yr hyn sydd wedi digwydd. Yn gyntaf, mae rhaid i fi sôn am Baby Guinness, pencampwr y Ffair Aeaf, di gwerthu am arian teg dros ben, arian da 8,600. Ond wrth gwrs, y stori fawr, yr is-bencampwraig yn dod i fewn, ac am resymau gwahanol, eith hwnna mlaen i fagu nawr, yn gwerthu am 36,000 o bunne, sydd yn record newydd i ni yma yn y Ffair Aeaf. Ydy, anhygoel. Felly pam fydda'r is-bencampwr yn cael gymaint mwy na'r pencampwr? Wel, mi eith y pencampwr yn anffodus, bydd hwnna ar blatiau lot ohono ni, falle dros y Nadolig, ond yn sicr yn y flwyddyn newydd. Ond mi oedd yr un oedd yn is-bencampwr, mi oedd hi'n heffer Bedigri Limousin. Felly eith hwnna ymlaen i fagu, oedd gan ddi rinweddau arbennig i fynd ymlaen i fod yn fywch pen i gamp i gynhyrchu stoc y gwelwn ni'n ôl fan hyn yn y Ffair Aeaf yn y dyfodol. Felly dyna pam yn dyfe. Ond oedd neb yn disgwyl 36,000. Oedd lot o bobl yn gweud 20,000 o bosib. Ond oedd neb wedi gweld hynna'n dod. Chwalu'r record o'r blaen. Sassy girl, 36,000 o bunne, a 12,000 a hanner oedd y record blaenorol. Ond, Cai Edwards, y Cymro oedd y pencampwr. Nawte, a mae'n bwysig cofio hynna. Castell Hywel, cwmni o Gymru wedi prynu'r pencampwr i ni yma yng Nghymru gael mwynhau cig o'r safon gorau. Yn union. A da ni'n dymuno'n dda iawn i Gymru yn y lle arall. O ie, beth sy'n mlaen hynno? Ie, come on Cymru. Rhan nhw'n ôl efo'r uchafbwyntiau ar ôl y pêl-droed. Come on Cymru! Para!
ffair awr fawr. Dyma sydd ar y ffordd i ni gyd heddiw. Mae Fluff yn dod o hyd i sgarff i capten gael gwisgo. Mae Pero cath yr harb o'r feistr a'r goll wedyn yn twt. Gewn ni lon lle o halibalw ar ôl hynna. Mae Bleron cael tro ar hedfan awyren Mair Oci. A gewn ni stori am Ceridwen a'i brawd Gerallt o oes Victoria gyda Tyd Hi. O, awr lawn dop ar y ffordd. Well ni ddechrau. Ie. Dyma siwrs y swyn. Mesur swn a symud sydyn, troi a throi a theithio cyflym. Da ni'n rhythro, da ni'n gwibio, yn mynd ebyn i'w oedi. Oes na fodd i ni gael cyfle i arafu mewn rhywle. Pwy sydd am ein helpu, sydd ma modd tawelu. Mewn pwff o wynt, gall Fluff newid ei siapel hyn. A dyma'n capten ni sy'n hoff o ymlacio, trwy rando ar y gloch sy'n mynd ding ding dong. Dyma syren sy'n disgleirio wrth i'r hyd a lledrith swyno. A mae'r brysur, brysur, brysur yn mynd rhy brysur, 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 brysur yn mynd rhy brysur. Dewch i siwsia swyn, dewch i siwsia swyn i ni gael saib. Dillad. Bobl bach mae'n brysur yma heddiw. Mae pawb ar y traeth yn rhithro un lle i llall dydyn. O, welwch chi hwnna wan? A da chi'n clywed y ceir? A mae'r gegin yn brysur hefyd. Llawn lliw a sŵn a gogla da. O, da chi'n clywed yr holl blant sy'n chwarae yn y parc. Mae'n swnio'n hwyl. Ond weithiau, mae'r bwrlwm yn gwneud i'm hen i droi. Dwi angen arafu a chael amser i sylwi ar un peth ar y tro fo'n ffrindiau. A heddiw, maen nhw yn y gegin. Be am weld pwy sy'n yma i'n helpu ni gael dipyn o siwrs a swyn. Haia Fluff, fama ti'n cuddio rhag y tywydd oer tu allan, ia? Ti di ffeindio rhywbeth diddorol i sylwi arno fo'n y gegin? O ia, y siwrs a swyn gynta. Ffwrdd â ni ta. Teimlo'r aer yn mynd i mewn, a teimlo'r aer yn mynd allan. I mewn, 1, 2, 3, ac allan, 1, 2, 3. I mewn, ac allan. A rwan ti... Diolch Fluff, mi fydd hi'n haws i ni sylwi ar bethau rwan. Iawn ta, beth sydd gennym ni heddiw? Sgarff, sgarff gynnes ar ddiwrnod oer. A mae'n chwifio'n braf yn yr awel yn tydi. Wyt ti eisiau creu siapia difyr hefyd? A dawnsio yn y gwynt fel sgarff. Braf. Ond Fluff, does am gwynt i fod mewn tŷ. O lle mae'r awel yn dod? A rwy'n sydd wedi gadael y ffenast ar agor. O, be ti'n neud? Na, dim syniad. O, isio gwisgo'r sgarff wyt ti. Ydy hi'n gynnes neis Fluff? O na, mae'n llithroddi ar dysgwydda di. Ia, dos di drio'r het ymlaen, awn ni weld lle glaniodd y sgarff. Ahoi, capten! Ar y soffa ddisgynodd y sgarff, ia? Mae'n gwneud blanced flufflyd braf. Dallt? Flufflyd. Na? O, wel. Ia, mae'n gwneud siap ton, dydi? Yndi, mae'r blanced yn atgoffa fi o'r môr mawr glas hefyd. Na, dos na'm sŵn tonna, ond dwi'n gwybod am gan sy'n atgoffa ni o'r tonna. Be am I chanu hi?
Hwylio ar y siwsia swyn, tylwi ar y byd a'i swyn, llonydd ddaw a theimlo'n fwyn, hwylio ar y siwsia swyn. Yndw, dwi'n teimlo'n bod ni allan ar y môr go iawn rwan hefyd. Braf dydi. Be nawn ni nesa? Teimlo'r glân, i weld pa mor feddal di'r sgarff, a pa mor esmwydd, a chysurus. O, diar, mae mor gysurus nes bod y capten wedi mynd i gysgu'n sownd. Be am i ni adael o a gweld beth sy'n gen Seren i ni heddiw? Oes, Seren, mae rai ni chwarae'n ddistawr rhag deffro'r capten. A mi fydd menig yn berffaith, na nhw gadw'n dwylo ni'n gynnes, a... O na, Seren di diflannu. Pipo, Seren, pipo. Ydy'r menig yn chwifio arna i? O, wel ia, helo i chi thafyd, menig. Braf i gwrdd â chi. Be arall maen nhw'n gallu neud, Seren? Cyfri? Dwi'n gallu cyfri 10, da chi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! O'n i'n siŵr os o'n i'n cofio'r rhifau gyd, di Seren. Mae hynna di mlino i'n lan. Ftitha hefyd. Da ni di cael hwyl efo'r sgarff. Wel, pawb nath gadw'n effro, de. Ac efo'r menig. Ond mae amser wedi hedfan yn do. A rwan, mae'n bryd i ni ffarwelio. Hwyl fawr, Fluff. Dros y tai ar siwrne faith, heibio'r drydwy ar ei taith. Dros y goeden dderwen fawr, i ben y bryn, i orffwys nawr. Hwyl fawr, Seren. Rownd y blwch postio llachar, heibio'r siopa a'r holl dai lliwgar, ac i fyny at y tic-tic-toc, y cartref clyd, tu ôl i'r cloc. Hwyl fawr, capten, i lawr yr afon 10, o dan y bont garreg. Allan ar y môr mawr glas, i gysur y goleudy saff. Pan mae'r brysur, brysur, brysur yn mynd rhy brysur, dewch i siwsia swyn i ni gael sain. O, syner nadolig achos dim ond 2 ddiwrnod sydd i fynd tan ein sioe nadolig ni cyw ar gerddorfa. Ie, mae rhai ohonych chi'n dod i'n gweld ni yn Llandudno yn y theatr wrth gwrs, ond os nad oes ganddoch chi docyn, peidiwch chi a phoeni. Na, pidwch a becso